Komið sæl, það er komið að Vodafone-deildinni, en ein umferðin að hefjast og Tommi breiður af venju. Ég verð bara að segja. Já, við vitum að sumar nálgast þegar skyrtan verður aðeins þrengri. Er það málið? Er það þannig sem þetta virkar? Er ekki oftast jólinn nálgast, þá er skyrtan að þrengjast? Ekki við stróngmann. Nei, ég kaupi það. Ég hef aldrei verið það, mun aldrei verið það. Hvorki á líkamanni sál. Ok, fair game. Það eru 3 leikir í kvöld og byrjum við á leik Þór og XI. Slagur sem að fyrirfram átti að vera hörkuslagur en núna bara svolítið Þórsarinn að krafli einhver stig en XI að halda áfram sinni siglingu. Það er nefnilega þannig. Þórsarar eru í bullandi vandræðum og þurfa einhvern veginn að reyna að krafsa fram úr stigum á svona leikjum sem að þeir töpuðu bara í svona fyrri kafla leiktíðar. Þannig að á blaði er þetta ansi brött brekka fyrir Þórsara því að XI eru búin að vera gríðalega solid það sem er að vera að tímabili, eru búin að sigra náttúrulega öll liðin fyrir neðan sig og bara gera það frekar samfærandi í þokkabót, þannig að... Já, ég meina, XI er náttúrulega tapa í síðustu umferð, stórt á móti Dusty, Þórsara eins og að vinna hafið, þannig að Þórsara kannski koma pepparinn í enn leik. Já, vissulega, XI reyndar, þú veist, þegar þið töpuðu á móti Dusty í fyrirpartinum í fyrsta leiknum að sjálfsögðu þá komaði bara tilbaka og vinna alla leiki fram að KR og eru bara að halda áfram í rauninni núna, þannig að XI eru núna í rauninni bara formsatriði fyrir að halda sér í þriðja sætinu á þess að leita kannski að næsta leik bara í rauninni á móti KR-ingum þá. Taldu KR-ingar leikur 2. Það eru 2 lið sem sigruðu bæði í síðustu umferð KR og Fylkir. KR-ingar sigruðu Tindastól og Fylkir sigruðu Aurora. Já, Aurora leikur er náttúrulega svona formsætri í rauninni fyrir þessi lið sem eru svona hátt og skemmtilegt náttúrulega. Fylkir er að koma svo svona hátt á töfluna. Ákveðið spútninglið, ef það má kalla Fylkisliðið spútninglið. Þeir eru náttúrulega búin að vera í deildinni alveg tölverðan tíma en já, KR-ingar svona að rétta af bátinn einhvern veginn áttu svona brösulega byrjun í seinustu umferð en ná að sjálfsögða að redda sigri hana í endan. Við endum svo kvöldið á við erum Dusty og Tindastóls. Og Tindastól er liðið sem tók flest ránd á Dusty í fyrirumferðinni. Það er rétt, ákaflega skrítið hvernig það gerðist en já, vissulega, Tindastól eru búin að ná 12 rándum á Dusty og það er þegar við erum að telja niður hversu hátt er hversu lítið er vinna og bara mjög einkennilegt. Já, byrjum að tala Þórsara gegn XI. Það er, kannski ekki leikur leikjana, en það er fyrsti leikurinn allavega. Við verðum að byrja á honum. En svona á pappír fyrirfram, það er það kannski sá leikur sem ég er spenntur fyrir að sjá kvöld. Já, vissulega. Þú veist, ef að leikmennirnir í Þórsurum eru að hitta sínum skotum, og ef við tölum bara kanónurnar þarna, þú veist, ef við tölum ADHD, við tölum Dom sem hefur verið að sýna aðeins örlítið meira eftir að hann svona aðeins... Við kölluðum hann aðeins út í það, við slum bara tölum mannamál. Við vildum meira frá honum og ég meina... Það sparkaði í hann og hann er byrjað að sína meira. Það er ekkert bara sparkaði hann, ég veist bara það hefði verið 4 liðsfélagar sem sparkaði hann, en hann mætti í síðustu umferð á móti hafinu og var geggjaður. Já, bara mjög góður og síðan alltaf, við erum ekki búin að sjá neitt af tætt sem að fyrirfram við vorum... Byrjaði samt vel. Já, við byrjuðum vel. Var svona honeymoon. Svo sá lítið að hann. Því að Bergur náttúrulega bara virkilega öflugur spilari sögulega. Já, vissulega. Ég meina, hann er búinn að vinna titla með Seven og uppalinn hjá bara yngum öðrum en Detonate og Spike og þú veist, þetta er bara þrjusu leikmaður sem að... Hljómar eins og ein ágætis vagga. CS vagga að liggja í. Já. Með Detonate og Spike svona sikkur með vögguna alað upp. Já. Það er... Þú ættir að vera ágættur í Counter-Strike. Já, vissulega, ég meina, ef mér skjálst ekki þá var líka, hann er búinn að vera í liði með Denos og þú veist, þetta er alveg þrjusu leikmenn sem eru búin að ala hann upp í sínu Counter-Strike ferli ef svo má orðið komast, þannig að hann er bara ekki búinn að sýna og eins góður leikmenn ekki á þessu tímabili. Bara alls ekki, en við getum bara tekið recency núna og hann er bara ekki búinn að vera nógu góður og hann þarf að koma örlítið sterkar inn hérna til að sýna
hvað hann getur í rauninni. Rétt að nefna líka úrslitin frá því í gær. Aurora 2, Hafið 16. Vintage hundsi í núk í annars, þetta var rosalega skrítinleikur, bæði liðin voru svona einhvern veginn off, eða þú veist, bara þau voru ekki að gera neitt, þetta var rosalega skrítið, en Hafið bara vinna alla einfæta, hundsi bara mjög góður og þarna bara baka Aurora, bara sáu ekki til sólar í þessum leik. Við vorum að fá mappið í viðureign Þór og Exi á útivelli banna Óepass, eins og það hafa verið að gera bara upp á síkastið. Þórsarar spila út Dust 2. Fíla. Já. Við erum að fara í Underdog map, Þórsarar velja það og við vorum náttúrulega að tala um það núna fyrirfram í hérna svona mid-season þættinum okkar og þá var Dust 2 mappi sem við vildum sjá meira frá. Þórsarar náttúrulega vinna líka Hafið í Dust 2 í síðustum fyrr. Já, þeim líður mjög vel í Dust 2 og meina sérstaklega ef að ADHD er að fara að hitta sínum skotum. Að mínu mati þá Spike góðu vappi, ADHD á góðum degi er að fara að átvappa allt Exi-liðið. Hann verður að vera on. Bæði lið hafa spilað eitt leik í Dust 2 á tímabilinu hingað til. Þórsarar unnu Hafið í Dust 2, Exi vann Aurora. Já, ekki samkeppnum sem að svona hægt að bera sér sama við, unnu þann leika sjálfsögðu og bara, já, þú veist, betra lið í rauninni í Hafið sem að Þórsarar leggja að velli í Dust 2 náttúrulega, eru svona að bæta Dust 2 greinlega inn í mappúli sitt, voru náttúrulega desperate í eitthvað nýtt mapp, voru með Train, voru með Núk, þeir eru ekki að fara að mæta þessu liði í Train eða Núk. Þetta hljómar bara eins og mjög áhugavert pick í raun og veru. Já, ég bara með, þú veist, Dom var frábær í Dust 2 á móti Hafinu, ADHD, ég kann að taka eina að tvær línur handa og þú veist, það er bara topp málum, sko. Já, og mér finnst að það ná líka aðeins meira úr Rín, sérstaklega í City-sætinu, þar sem hann fær að vera þetta akkeri hann á bíinu, fær bara að vera einn, bara getur treyst ADHD fyrir miðjunni og fær bara að lína upp. Já, það er spurning út í kíkjum ekki bara yfir liðin og byrjum á heimaliði Þórsara, fáum að sjá þessi fallegu andlit sem stilla sér upp fyrir liðið á Akureyri, Dom, Pandas, ADHD, Tætt og skuggamæðurinn Rín. Þeir maður fara að mynda Rín, það gengur ekki. Já, það væri gaman að fá mynda Rín, ég held að við höfum aldrei fengið mynda Rín. Já. Það er það? Já, það hefur gæst. Ok. Það var ímyndslegt gæst. Tommy, þinn topp maður úr þessum hóp? Maðurinn sem er að fara að vinna leikinn fyrir þá. Já, við erum bara þar. ADHD. Já. Þessi gaur er bestur í liðinu. Þú veist, það er bara þannig. Ratingi, KD sem hann getur stilt upp er svakalegt. Þegar svolítið mættust í Núk fyrir á tímabilinu, eini leikmaður sem mætti á Sörun, ADHD, var geggjar á vappanum, var með smá game time sem að skilaði þeim fullt af góðum hlutum. Hérna verður hann bara endurtaka leikinn og verða bara ennþá stærri, en það vantar samt einhverja menn með honum. Nú erum við búin að sjá meira Dom, við erum búin að sjá Rín vera í góðu hlutverki þarna á bíinu, Pandas þarf að fá að skína og Tætt verður að mæta Trix. Pandas fínn í endri á móti Hafinu. Já, hann var bara mjög solid og þannig sáum við loksins svona Pandas sem að Steppi Kókó var að tala um mest svona spennandi leikmaði fyrir framtíðina. Já, sem er alveg bara samt jafn gamall og hann eða árinu eldri. Ábyggilega. Það var eitthvað vandræðalegt að spyrja Gaur að fæta 2000. Hver er efnilegasti leikmaður í Íslandi í dag? Bara ég er ekki komið bílpróf. Nei, en ég minna við vorum spenntir sjálfur fyrir að sjá Pandas og sáum að það með byrjun, svo dala hann, en það er svolítið búin að saga með Þórslið. Já, þeir byrjuðu mjög vel, náttúrulega ná þessu uppsetti á móti Hafin í fyrstu umferð í Train og... Tryggðu svo að það ætti ekki að flokka sem uppsett í síðustu umferð. Já, nákvæmlega, en síðan einhvern veginn hefur liðið dalað og við erum ekki búin að sjá jafn mikið einn leikmæri sem er búin að mæta statt og stöðugt, er henni ADHD, stundum er hann ekki eins og mæta til leiks og Þórsliðið er bara algjörlega bitlust í þeim leikjum og við vonum bara að Þórsarif sé búin að leggja aðeins meira púður í það sem að þeir að fara að koma með í kvöld því að það er erfiður leikur í vændum núna. Þegar þessi tvö lið mættust þá var það í Núk, Exi 16, Þór 11. En þar var Þórsliðið raunur bara skjótnandi á einu manni. Já, það var bara hárrétt. Hann var á vappanum
og það er ADHD. Þú veist, hann var bara langbestur í þessum leik. Það opnaði svona örlítil glufa fyrir Þórsara að reyna að landa einhverju meiri í þessum leik, en því var bara lokað jafn skjótt og hún kom í rauninni af Exi-mönnum sem að bara reynslan toppaði algjörlega þarna í núk. Já. Kíkjum á Exi-liðið og þá leikmenn sem að stilla sér upp í kvöld. Við erum að sjálfsögða að tala um Narva, Góter, Spike, Denos og Stals. Hörku hóp sem að stikka bara saman, gerir hlutina vel, les hvern annan og er bara búið að klára sína leiki nema á þessum topp 2 lið. Já, bara hárrétt hjá þér. Það er bara rosa lítið annað hægt að segja um þá. Þú veist, þeir eru núna að svona sýna þá sanna af hverju þeir voru gjörsamlega að busta fyrstu deildina. Og þeir eru bara augljóslega á standard á deildarinnar og bara vantar þetta pingulitla skref til að eiga aðeins meiri sjens í Dusty og KR. Við sjáum það á móti KR aðeins seinna á tímabilinu en þeir eru allan ekki á pari við Dusty akkurat núna. Kannski þurfa þeir örlítið meiri tíma saman, en náttúrulega að sjálfsögðu fá Narva inn núna nýlega inn í liðið aftur eftir að vera að spila með nokkra lánera fyrir á þegar þeir voru í fyrstu deildinni. Þannig að skiptir kannski höfuðmáli, en klárlega eitt af bestu liðum í deildinni. Tommy, gruna þig hvað ég ætla að spyrja það næst? Narvi er toppmaðurinn minn. Ég verð að segja, Tommy, þú ert að fara auðveldur leiðina hérna í dag. Já. ADHD og Narvi. Já. Fórstu bara í draumadeildinu og fannst það svona efstir, eða? Þeir sem ég er með í liðinu. Nei, þú veist, það eru svona ekkert gaurinn sem að verði toppmaðurinn hjá Þór, ef að þeir eru að fara að vinna hana leik, er ADHD. Þeir eru ekki að fara að vinna á neinum öðru leikmanni. Mér hlakka til að þeir komir á óvart og Pandas 30-bombi og allt í góðu, en þú veist, Narvi, besti leikmærin á leiktíðinni. Ekki búin að sjá hann í síðustu 2 leikum. Á móti Dusty, það var enginn hana, einhvern veginn. Nei. Tölum að þessum Exi-lið út frá því. Hvernig gengur Exi að standa upp eftir það tap? Því það var svekkjandi. Þeir litu út, sko, þetta Exi-lið sem búið að vera að valta yfir leiki hægri vinstri, bara allt í númeru 2 númerum og litlir. Já, vissulega, og það gæti verið ýmsar ástæður og bakviða, þú veist, kannski of frí, menn lengi frá tölvunni, kom ekki nógu vel undirbúnir í leikinn, en ef við erum að fara að tala um það að leikmenn á borði við Spike, Denos og Góter, Stals, ef við erum að fara að tala um það að þeir komi ekki bara reiðubúnir að kick some ass and take some names eftir tapleik, það myndi komið stórlega óvart, því þetta eru reynsluboltar sem að stíga upp eftir töp. Þeir hata að tapa. Þetta eru sigurvegarar í blóðið og þeir eru ekki fara að sætta sig við að vera í einhverju dölli eitthvað, í töpum út í... Nei, líka að þú sætti þig við að tapa og ert ekki brjálari við þátt ekki heimisverð deild, punktur. Það er bara þannig. Þú veist, þú átt að reyður yfir að hafa að tapa og ég efast ekki um það. Hefðu við farið inn á Teamspeak að taka eitthvað viðtal við Exi-menn eftir leikinn, það hefur ekkert verið eitthvað við töpum út í Dusty, þá bara, já, við FN töpum, þetta var ömulegt, þú veist, við komum bara sterkt til leiks næst. Tom er einmitt að kynna nýjung sem verður í Vodafone-deildinu þessu tímabili. Við erum múin að missa viðtalsfítusun okkar, þannig að við ætlum að leika viðtölun eftir leiki og hér sáum við viðtal við hvern? Spike? Nei. Þetta er spennandi. Exi eru sem stendur í 3. sæti með 10 stig. Spennandi eigum bara stöðutöfluna, bara svona upp á gamnið, kíkja eins yfir hana. Dusty er á toppnum með 16 stig og Káringar þar eftir með 14. Exi er núna komin 2 sigurum frá KR. Dugir þeim ekki bara vinna Káringarna núna nema að Káringar tapi allavega sínilega á móti Dusty eitthvað áleika, þá er allir innbyrðisviðregnin 1-0 fyrir KR í augnablikinu. Þannig að þetta er kannski pínu flóknari staða. Fylkir í 4. sætinu með 8 stig á góðu rönni sem stendur. Þórsarar í 5. sætinu með 6 ásamt Hafinu og Tindastóll svo í því 7. með 4 og Rora á botninu með 2 stig ætlaði að segja, 8 töp og 1 sigur. Það sá sigur, hann kom á móti... Tindastóll í Dust 2, við Já. tókum klukkutíma hálfleiks þátt í að ræða eingöngu það, minni mig.
Já, og fyrir og eftir og Já, svona fórum djúpt í. við eigum hins vegar eftir að gera okkur ferð á krókinn til að ræða við þá. En það fyrir að koma að því. Við Við kannski erum í gerum frí á föstudaginn, það er Já. ekki Vodafone-deild á föstudaginn, það er sumafrí, þannig að við getum fengið okkur bíltúr og strákanir. Já, við græjum þetta. En það ekki. Okkur er alltaf bóðið, víst. Það er bara þannig. Er það? Ég talaði mjög mikið við á Já, en síðan þá ertu búin að segja mjög mikið um þá í útsendingum og það hefur nú lokað nokkrum dyrum fyrir okkur, sko. Já og nei. Þú veist, ef ég mæti þarna, þá er mér alveg bóðið í bakaríið, það ekki? Það fer eftir hver á bakaríð. Þeir töluðu mikið bakaríið. Það var enda mjög rétt. Já. Mér finnst þið líka rosalóft heyrum þetta bakarí. Þetta bakarí er best pluggaða bakarí í Íslandi, sko. Það er virðist alltaf verið vera. að tala með eitthvað þar, ég hef aldrei farið í það, sko. Það virðist vera. Ég er ánægð með þetta allavega. Já. Ég vona Ok. innilega að þeir takist ekki persónulega, bara ekki bygga upp á döðstöða. Tommy, væri það uppsett ef að Þórsar að vinna leik núna? Já. Það væri það. Það verið stórt, kannski En mér finnst þér ekkert ábyggilega ólíklegir. stæðst á þessa tímabili. Mér finnst þér ekkert ólíklegir. Ég er ekki að segja ég búist við því. En ég myndi, þú veist, ég myndi alveg halda því litla sem eftir er á hárinu mínu, hugsa ég, í gegnum það, sko. Sko, þetta verið 100% stæðst á uppsettið hinga til. Ef að Þórsarar... Já, við erum okkur búið að vanta uppsett í þessu deild. Já, það er vissulega búið að vera þannig og ef að Herru, við erum komin í eitthvað lið leikin. getur gert það í Dust 2, þá gæti alveg vel verið að Þórsarar getur gert það. Færiski taknimaðurinn okkar eitthvað lengi að henda okkur inn í leikin en við erum mættir. Alltaf hann í fyrsta rándi. Það er gott, við mistum ekki af því. Og það er ekkert búið að gerast nema Tæti búin að taka smá skada og tekum meiri. Hérna núna, 4 fyrir utan B-ið hjá Þórsurum, Þóri Ter, Exi, Shetje, Tommy. Og sjáum mann hérna vinstra megin. Góter, verður að nýta þetta betur. Verður hann á tveimana, þetta er one and done staða. Og hefði mögulega getið gert það aðeins betra. Bomban eins og að koma neyra á B-sætið hérna. Erfiðar að ríteka. Ega Smoke, ega Kit á Stals. Þurfa að nýta hann fullkomlega. Stalsinn er að gera þetta vel, nær Rín niður. Gerir þetta 3-4. En Denosna kemur tilbaka, Tæt 1 eftir. Kemur í bakið, er reitbósaður, kláraður. Fyrsta rándið fyrir til Exi. Og þarna er bara góð rotations frá Exi. Gera höfumurinn, koma þarna 2 úr lobby og ná að tefja þarna fyrir utan nægilega lengi og sjálfsögðu Kristján fætarnir bara falla með þeim. Já, og það er svolítið sem þetta snýst um. Ef þú hittir í haus, þá ertu í góðum málum. það er bara þannig. Við erum líka með svona headshot fyrir þetta Erum við að fara að fá hratt? Hratt B, það er kaup líka. Náttúrulega niður, þurfa að ná entryum en það. Engin fallin ennþá. Spike hérna með gott skot, Stalsnær Tæt niður einni. Bomban ætti að fara niður, þetta ætti að vera góð grensa. Nei, ha? Jæja, allt í lagi. Rín gerir hérna heiðalega fyrir raun, það er einum hins vegar, Stals er fallinn, 3-3 er Lár hins vegar. Það er að smóka hérna hurðina og hvað gerir hann út frá því? Þurfa að koma sér einhverja leið, koma allir fyrir utan. Þetta er ekki góð staða fyrir Exi akkurat núna en Spike nær einum, ATH eins og á skátinum. Hún finnst bara svo ógeðslega gaman að vera á skópinum. Eins og, já, flegur maður sagði svona virðist að fengið fyrsta skópið sinni í skýrnagjöf. Og lætur hann telja ATH hérna jafnar leikinn fyrir Þórsara. Og þarna er kaupið heldur betur að gera gott. Forsa þarna alveg niður á móti, Exi. Og hver var það sem sneri við? Hætti við. Góð spurning. Fór ekki inn á bæsónu aftur allavega. Þetta hlýtur að vera bara einfallega mid to B. Bombar hann að fara að flassa það út úr miðinni. Já. Erum við bara að fara að Deglur. lörka hérna út. Þetta geti kosta á hins vegar. Stansnæðan er Tæt, það er hins vegar frífragarna vel, Pandasnær, Den og svo B-setið er opið. Og þetta ætti bara að vera hald hjá Exi. Erum búin að sjá núna veikleika, Kristján, á B-sætinu. Þannig að
þeim finnst ekki leiðilegt að fara að bíða allavega. Ég spái því að mjög snemma í hálfleikinum þá er þá er Þórsarar að fara að henda vapp á ATHT, hann spottar miðjuna og síðan bara rössið B. Já. Takkar einn, já, tekur einn. Ég hitt hann og þeir þurfa að stoppa það með fullt af utility. Það er verið að taka vott í gryfjunni á longinu. Exi halda þessum vopnum Þórsarar konur í 2. Workout of the day. Já, þetta er eitthvað crossfit spjall, ég kann ekkert í þessu sko. Það er bara að reyna að vera töff svona eins og ungu krakkandir. Já, mér var boðið í vott þarna hjá X. Það er rétt og þú tókst því ekki. Ég tók því víst. Þú mættir ekki. Ég var ekki boðaður. Mér var boðið í vott og svo, þú veist, þá er auðvitað búið að bjóða þér. Já, hvað, ég bara mæta hann inn, hæ, ég er hérna... Hvað með þetta svipaði eins og með sjómann. Bjóða þér næsta og þú búið að segja þetta að mæta. En á meðan eru Þórsararnir að hreinsa upp Exi hérna. Stolt Akureyrar, það er bara þannig. Já, algjörlega. 3 ránd komin í höfn hins vegar. Við erum að fá hérna kaup, spike á vappan. Engin armor. Spurning hvort að henn sé að fara að kosta hann. Við erum eftir smóknum og hann kom skotið. Ef við hlustu mjög vel þá er ATHT komin á vappan hinum hinn. Spreyjandi gegn smók. Nær einum í gegn. Fantas ríkfrakkar eins og og Narvi heldur bara áfram. Já, haldur bara áfram Narvi. Þú ert að hitta. Það er bara þannig. Já, menn horfðu á einmitt Best of 5 seríun á milli Exi og Dusty. Þá var Narvi gjössamlega að fara hamförum í þeim leik í Dust 2. Hvaða móli er þetta? Þetta er skemmtileg móli. ATHT græfur. Komur hann út longið nær Denos á CT-spóninu. Það er enginn á sætinu til að taka. Góðu móli þarna fyrir shortið til að tryggja plantið. Þurfa að halda longinu núna. Og plantið kemur þarna niður. Ekki besta plantið fyrir longið en ætti að duga. Smókurinn kemur þarna niður en þurfa að taka einhverja ákvörðunina. Hvernig ætla að ríteka þetta? Eiga örlítið utility til að vinna með en Spike er ennþá á vappanum. Ennþá armorlaus að sjálfsögðu. Þetta verður ekkert rosalega betra. Nei, Exi líka gerir þetta hægt og ætla bara að bakka út af þessu og halda sínum vopnum. Það er VOD session nr. 2, Kristján. Við skrifum þetta hjá okkur. Það er rétt. Veit ekki með þetta kall? Þeir voru að leita pikkum allan frá shortið Var byggð lengi? Já, byggð lengi og líka þú ert með dýrt vopnanda á Spike, þú færð kaup í næsta Þeir eru búin að hleypa efnahagnum. Það hefur ekki verið önnur eins uppsveifla á Akureyri síðan að bara, já, fyrsti tógarinn mætti, sko. Því að þú veist, það er 1907. 10 skall á ATHT og Rino með 11. Þannig að meðan er gæti stend í kreppu í Garðabænum. Það er fyrst skiptið ekki? Nei. Aftur í kartöflugarðana. Afi var með kartöflugar í Garðabænum. Já. Það er hann OG Garðabæingur. Já. Ég og Afiðin hefur mörgulega getur verið góð vinni. Já, ég býst við því. Hann áhuga á Counter-Strike og kaffastri. Nei. Þetta er þetta. Rín hérna með gott entry, Stalsson búinn að taka tæta á miðinni samt sem maður, en Narvi er búinn að róta þetta hratt og þarna lítur ATHT undan akkurat, þetta var tímasetning. Já, elskum þess að CSGO tímasetningar en aftur plantið á B. Þetta er góð staða líka Domina, þurfum ekki að pæla núna í lokkinu. Næra þarna Narva, núna heitur þessu nótti, næra molla þarna og stefnir í VOD nr. 3. Og þegar ég segi VOD nr. 3 þarf að save nr. 3. Hérna út 5. rándið sitt lítur ansi vel fyrir Þórsara akkurat núna og eiga hins vegar ennþá vappan á Spike, hefur ekki náð að brúka hann mikið á CT halfinu, eru búin að ná að
fara einmitt á hitt sætið. Andi á vappanu núna spotta minn nærarna Spike í miðjun og þetta galopnar rándið. Einangrar sætin bæði hrikalega. Flassi kemur þetta fyrir shortið og það er spurning hvernig þeir bregðast við. Já, beitin á shortið. Þeir eru búin að einangra 2 leikmenn á longinu og þeir ná engum vörnum við hérna. Þurfum að gefa A-sætið, ætla að ná longinu í staðinn en leikmaður ennþá grensar þarna hins vegar, tætt. Bomba komið niður á A-inu. Kristján fyrir að leita sínu 7. rándi hérna. Narvi hins vegar nær. Takk niður, Rýnin Dóm svarar. Dóm mollar hérna niður, þarf að fara í píki og verður kláraður hérna Stalstrúgjöru, jú, mikið rétt. ADHD og Pandas, 2 eftir og ADHD á besta stað sem að gæti verið. Tekur út Stals, tekur út Góter. Það er verið að diffjúsa og Pandas er ekki að hitta hann. Jú, gerir þarna. Ói, bara þetta var síðasta kúlan eða eitthvað. Þetta var ungliðinn. Með viltspray. Með viltspray. Viltur og trilltur. Þannig sjáum við opnunina á rándinu. Og þetta er bara það sem mann elskar að gera. Þetta er sem mappið náttúrulega býður upp og er frægt fyrir. Þarf ekki Exi að koma Spike með inn í hann leik eitthvað? Jú, klálega. Þeir bara eru ekki búin að fá í rauninni sens á því. Fá kontaktin? Nei. Ekki alveg strax. Eru rauninni, eins og ég segi, ekki búin að fá neitt sens á því. Pandas hérna og lítur undan á versta tíma en Stals er alveg störblindur. Þannig að þetta sleppur. Gott svona flassaðna fyrir það, en eins og ég segi, þú veist, Spike ekki búin að fá sens á því, þeir eru búin að fara á sikkurt sæti, þeir eru búin að seifa vappa núna í 2 ránd, síðan tekin í gennum middors. Það er erfið stað að vera í rauninni sem vappi þegar að þeir eru í rauninni bara að fara á hitt sætið og þú kemur engum vörnum við í rauninni. Og meðan er ADHD að stjórna umferðina á miðjunni og fær free pick hér og þar. Flassi kemur hérna, nei, smókurinn kemur yfir miðjuna og út frá því ætti Rýn að fá gott pláss til að vinna með rotatin hérna. Þeir haldi klálega á AF Pandas hún að heldur betur snúaði með hringan á A-inu og frítt sæt fáður þetta því. Denos og Góter 1-2 eftir sem voru að halda B-inu en já, hinga til það var skemmtilegt setup hérna hjá Þórsurum. Ekkert flókið, Kristján, þessar. Bara svona, þú veist, pikk hér, pikk þar, förum saman, flassa fyrir hvern annan. Það þarf ekkert mikið meira. Ekki Dust 2. Nei, snýst þetta ekki bara með hitt í haus, eða? Nei, nöllíkan er slepptið. Það þarf ekki einmitt þessa flóknu endilega, já, þessi play til að vinna rátirina. Þetta snýst bara að ná þessum opnunum. Já. Knýja fram rótiri, teygja á vörninni. Spurning hvort að Góter ná að lifa hérna. Það gæti verið ansi gott fyrir hann. Já, nær því. Og Spike var ekki lengi að kaupa þennan vappa. Þetta verður frávælt ránd. Nei. Hvað ætlaði Denos að taka? Lengi að kaupa, ekki timeout eða neitt þannig. Hvernig kemur það? Það hann sé lengi að kaupa bendur til þess að Denos sé aðeins að fiffa í vörninni. Ekki breyti ykkur miklu, bara aðeins að fiffa. En sko 8 ránd, þú er búin að vinna 1. Var það ekki bara komin tíma á timeout eða? Já, í rauninni. Ég hefði viljað sjá timeout fyrir kannski 1 rándi síðan en samt sem áður, þú veist, þetta er reynslubolti. Kannski hann sé bara einfallega ekki vanur í að breyta tempóinu á leiknum svona rosalega. Því að, þegar við hugsaum Exi, þeir eru ekkert rosalega mikið að nýta timeoutin. Alltaf nýtilkomið fyrirbæri. Og já, Denos er eldri en risaelunar í Counter-Strike. Þannig fellur Narvi, ADHD er búinn að opna longið en þá er hópurinn á leiðinni á B. Það er maður Sjáðu rótitinn og allar grensundar sem var fleikt þarna. Þetta rándi bara unni fyrir Þórsara. Þeir eiga ekkert utility til að komast inn á B. Heyri ég þeim núna, er það ekki? Jú, það kemur mollegan í stigan, þannig að Góter veit þá. En nú fyrir bomban niður og ég myndi halda að þessum vappa og þessum 3 rifflum verið haldið nema ADHD fara að pikka það út hérna.
gerir þetta ennþá dýrara. Þarna fellur Góter. Hvar XI-lið sem við erum búin að fylgjast með? Eða eru bara Þórsararnir? Þeir eru bara að spila frábæran CS-leik, ekkert eitthvað rosalega flassi, bara þú veist, vissulega ADHD er að ná pikki hann á longinu, en allt rotatið samt. Fengu 3 leikmenn þarna yfir, Góti er náttúrulega búinn að klíra bílopið, hitta á góða tímasendingu, já vissulega, en þetta er bara góð manipulation á rotatinu sem að Þórsar eru að fara með og þetta er Dóm að klára rondið, peningurinn í, já, eigum við að segja þvælunni? Nei, Dóm er á ennþá pening. 10 frá Dóm, 10 frá ADHD, 9 frá Pandas, 4 Rín, 1 á Tide, búin að deyja 7 sinum. Já, þetta... Hann bjargaði sig frá allan að Hames Bond. Stalsanna á 8 fröggum að toppfragga fyrir XI og XI taka þetta leiklið sem við vorum að tala um, Narvi með 5 frögg þar á eftir, Denos 4, Spike 3 og Góter 2. Og við lítum hérna yfir fínasta ADR hérna á Stals, en restan af liðinu ekki með mikið, þannig svo ADHD, Dóm og Pandas í toppmálum. Bara ADHD mjög til dæmis hjá Þórsurum, en það er kannski allt í lagi þar. Já, svo sem. Þannig að tímasenda skotin frá það. Já. Bíða bara eftir. Tímasend að fá frá því hvenær smókinn droppar. Hérna á mæta þeim hálóðinu. Spreg. Er þetta alltaf tætsamt sem var að taka niður Pandas? Hvað, þú veist, hæ? Ekki þú vera fyrir mér, vinnur. Já. Færð þú þig? Hérna er Rín að fara að fá 2 frögg í leiknum. Þriðja síðan hérna á shortinu. Eitt snirtilegt frá Rín. Og þá eru síðustu 2 upp að 1 fellur hér. Þá er Denos 1 eftir 17 HP og Deglu. Spurning hvað finnur hann fyrst. Takk út ADHD, þetta er eitt riffill sem að fyrir ekki við næsta rátt. En Það er engin vöntur og pening. nei, það er ekki yfirdrátt hjá Þórsurum. Rín 3K hérna snirtir það örlítið trigger discipline. Við máum ekki gleyma því að þessi lið eru lið sem að geta verið mjög svona choppy leikir með miklu þessum að sko yfirhöndin Hvernig er þetta fragg að fara með Tide? Stals til varnar þetta, nær 5. og er að fá 2 í bakið núna. Stals kom með 3 hérna. Galopnum ránd ADHD 1 eftir. Stals með 4 kill, Góti með 1. Stals risastór hérna til að vinna þetta ránd. Þurfti stórt play hérna til að koma XI aftur í leikinn. En já, ef mér skjáttlast ekki þá var það á seinast eða þar seinast tímbil þegar XI komið tilbaka í sturgluðum Dust 2 leik. Man hreinlega ekki hvernig sá leikur fór en Það var reynda gamla XI-lið já, á móti Fylki. já. Eða sérst, núverandi Fylki. Nei, á móti gamla Fylki. Það var á móti Vírus og Lilils og félögum. Já. Þeim er á mjög gamla en þú minnið á þann leik, veit ég. Já, það er ákvæmlega gott. Biðja um það. Það verður myndir á reglulega. Já, ég meina, bara halda þeim á nei, ég veit ekki einu hvert ég er að fara með þetta. Ég veið að halda þeim í deildinni. Skemmtilega leikmann. Já, vissulega. Bara mjög skemmtilegir. Fyrir 10 liða deild. Svo er líka með frábæra hugmynd. Stofna hjá ofurdeild. Já. Ræðum þetta eftir. Kenni skipta hana ESL. Já. Það er vist búið að hætta við það. Ég veit það ekki. Við erum ekki að tala um þetta. Nei, ég er að tala um ESL-ið, sko. Það er enda í fullu fyrir. Já. ESL-ið sem við fylgjumst með alla. Já. En rándið, Kristján, hæ? Haldið áfram. Það er ekkert búið að gerast í svo rándi, þannig að við vorum búin að fylla. En hérna gerist það að Spike tekur út Rín, Dóm hins vegar að svara á nær Stals niður. Spike veit af Dóm þá á bakvið sig. Býður, Denos með Rín og ADHD á Narva, Tide og Dóm hérna síðan. Það hreinsið upp og nú Góter 1 og 3, Dóm er lár.
Kom með 2 frökk og vappa, ætlar að fara með 2 vappa inn í terliðin á. Með þetta hugmynd. Þetta er með smá bobbi hérna, en Góti leysir vel úr því. Dom er í gryfjunni. Hann tekur hann út hérna. Dom með 3K-ið, Þór 10, Exit 2 og... Þeir eru bara að baka, það vantar Narva algjörlega inn í þetta. Spike er ekki búinn að vera að hitta á vappanum og ætlar að færa annars eins núna. Já. Þrýra í nærlobby, ná þarna boostinu upp, engin framal á shortinu, þarna kemur opnunin, Spike nær ATHD en Pandas nær Narva beint tilbaka. Skilja eitt leikmann eftir á longinu og róti þetta yfir á miðjuna en þá ætlaði bara beinustu leiðina í mid-to-b, að veikja það, flassaði hérna út, smúka fyrir. Ég veit það er ekki svo auðveldir, í þessari stöðu þá á hann alltaf að vera terranum í vil í Dust 2 með svona löngur rotate og svona teginlega vörn. Þú ert líka bara að loka á rotate. Þeir þurfa bara að koma á B-setið. Dom og Pandas með mannkór stalsna og að taka Dom með... Oj! Þarna! Hættu! Þetta var viðbjóður. Erum með Spike á vapparum í retake, að segja að veri ekki kannski optimal vopni en ég hætti bara við. Pandas hérna tekur út 2 og fyrir skellilnæði næsta ránd með 5 HP-in sín. Hvað tók hann þetta í gegn? Tætt. Gat verið. Ekki búinn að eiga, já, besta leik sinn í Þórs treyjunni en 11-2. Þetta væri já, ágætis kraftaverk ef að Exi komið tilbaka þótt að terrhálfleikurinn í Dust hafi verið að spilast nokkuð vel á síkastið. fóru 4 yfir því flössuðu, rótið því síðan tilbaka, Sækja. fengu allt rótið því frá Exi yfir á miðjuna og Það er geta svo- núna það er bara svo valsa inn á AF. Það er svo Exi viti bara ekkert hvað er að gera einhvern veginn í ögnumlíkinu. Sjáum það, það er einn maður, Narvi, byrjar að keyra upp á longið. Mollin kemur hérna inn á shorti, hann breytir ekki öllu. Hann mála bílinn, fullt af stöffi, það er búið að henda öllu. En eru 2 að keyra upp miðuna, koma þá shorti væntanlega. Það er ekki að fara að skila miklu. Vantar mann í bak hérna. Rino Pandas með sikkvort fraggið, Spike og Góter, 2 eftir báðum short. Góter tekur út Spike á 16 HP, ætlar að halda þessari deglu og þessu smóki eða eitthvað. Nei, ætlar að reyna að finna eitt með haus. Sem hann finnur ekki. Pandas tekur hann út, 2K á Pandas, 2K á Rín, Þór 12, XE2. Dom að toppfragga. Gótir aggressífur, tekur Dom út, endrið allan að falla með Exi. Spurning hvað Þórsar að gera út frá þessu, 4 á móti 5. Eiga töluvert að stöffi eftir. Spurning hvort það er farið upp á shortið og reyna að challenge eitthvað þar. Já, bara lappi beins og leið á miðuna. Nei, Deno segir nei, Rín nær hins vegar rífrækjunu. En er Denos lár. ekki búinn að vera nógu tröstur á miðunni. Nei, Eða í þessu hóldi í raun og veru. Það er ATHD og Rín. 4 eftir, Rín lág. það er mjög aggressífur þarna. Stalsina tekur út 2 til að ná í 3. rándi fyrir Exi. XE3, Þór 12. Og það eru 2 hlutir sem ég lýsi eftir, Tommy. Það er nummer 1, myndarín. Það er, ég er þreyttur á skuggamannurín, Já, myndarín. ég sá. Hashtag Vodafone-deildin á Twitter, bara get it to us. Já, Hitt, hvar er XI-liðið sem við erum búin að sjá, svo drillað í öllum sinnum rotatum, svo skipulægt. Átti XI aldrei vona á þessu leikufæriðustu? það er bara spurning sko, út af því að þeir, já, vissulega, þeir spiluðu Dust 2 1 leik, en ég meina, þú ert alltaf séns á að vera að pikka Dust 2 á móti þér og ert ekki að banna það er bara þannig. Út er þess að með gott rífræk hérna á Pandas. Já, Pandas búin að vera bara jafnvel heitasti maðurinn núna í síðustu rándu komin í 15 kill. Þannig að
þetta saman bíð, 2 að halda því og Tide með 2 snirtilega. Spike hins vegar nærðan 2 á móti, 2 á móti 2 með ADHD, gerir þetta Narvi á móti 2 og Dom klára það, 13. rándið í höfnina og það er bara ekki að lægja storminum þarna á Þórsurum. Exi í bullandi vandræðum, Kristján. Þessi leikur er búin að vera í gangi í rúmar 20 mínútur. Já, það er eitthvað. Já, bara að gæti fara að klárast. Þannig að sjáum við þarna Pandas og Stals störblindir að taka hvern annan út. Stals að bæta svo við Tide en Dom nær að svara. Denos og Spike, 2 eftir. ADHD hérna búin að róta þetta upp á longið í hjálpina. Og svo aftur niður hérna nær Spike, Pikkin og Dom og þetta er vel gerlegt fyrir Exi. Spike með skátinn er að fara á A-sætið hérna, gegnum shortið, leikmaður komin upp á. Bomban líka á shortinu núna. Lörka það, ætla greinilega að gambla á B-ið. Rín líka með vopnið í að halda því í raun og veru. Vissulega ADHD væntanlega að fara að heyra þessa bombu fara niður núna og þetta ekki að bregðast eitthvað við því. Nær hins vegar góðu skoti á Denos, spurning hvort að Spike challenge hann. Gerir það en takkaður. Þetta er ákvæmlega gott, einnig að Rín er að koma. Skokkandi saman hérna upp sétispónið. Spike hérna! Það er að taka út Rín og það eru skátar út allt. Ég hefði haldið að hann myndi hitta þessu. Spike klárar ADHD. X4, Þór 13. Sturlu staðarindum ADHD, það verður 3 ofvirkir í deildinu næsta ári ef að ég hafa verið eitthvað liðsbreytingar. Engar liðsbreytingar og Þórsarar endi ekki á því að falla. Þeir eru ennþá séns á því, er það ekki, tölfræðilega? Jú, ég held að einu bara flest lið séns á því tölfræðilega nema top 3. En já, svona eins og deildin er að spilast. Já. Jú, ég meina Þór er bara með 6 stig. Já, þeir eru í þokkalegu málum. Svo sem, og ég meina þeir eru að spila mjög vel hérna móti Exi, þannig að þeir ætti ekki að vera inn miklu vandræðum. Pandas mjög aggressífur hérna, nær einum. Þóttir eins og hann er að grensa út og er treytað hana. Ætlaði að vera aðeins svo mikil hetja hana. Já, hvað er ég með þetta? Nei. Það er þannig tekin yfir 40 með Taggi. Nærisar er með AK til að vinna með Smoke. Spurning hvort það er grunin að hann veri náð að komast yfir á B-ið eða hvort hann ná að fela sig. Hann ætlar að playa sjálfan sig þannig. Hann að róta þetta yfir á B-ið. Já. Var með rétta hugmynd framan af. Það geta brugðist mögulega við. Er með armorinn. Spurning hvort að skátinn hans, nei, AK-inn hans Spike eða Góður sjá hann. Nei, hann er í góðri stöðu, er ekki spottaður. Bomban að fara niður þegar 30 sekundur er á klukkunni. Þeir bara róta þetta núna yfir á AF. Yfir með plantið á von á píkinu frá sjálft. Þessu síðast af Tide á miðunni. Kontaktinn fyrir að koma hérna. Spike kíkir yfir settluna. Og Tide liggur í valnum. Exi 5, Þór 13. Tom, er þetta comeback? Já, það getur bara vel verið. Exi kannski bara alls ekki drillaðir í CT Dustöðu sem að kemur eiginlega óvart. Því að þeir hafa alveg spilað Dustöðu áður competitive á móti mjög góðu liði. En Mér finnst geggjað að við kóla comeback í stöðunni 5. En ég tek því. Ég er fátt sem vill meira heldur en gott comeback og æsispennandi endalok þetta. Já, ég meina Narvi að Og náttúrulega spara á Þórsarnu núna. Floss út miðuna hérna.
Rín nær hins vegar einu með uspu og tryggir sér tekku til að vinna með. Ekki mikið meira á smók líka. En út shortið koma þær Tætna með 1 skot og hittir Deino sem örldi niður en Stöffi kemur á móti, ætti að ná bara planti þetta og tryggja rándið. Deino sem með nokkuð skot á leikmannin á longinu. Leikmannin sem þar restin að koma sér inn á shortið sem að Exi að halda. Rísbóki kemur hérna og þeir vilja væntanlega ekkert koma í gegnum hennar smók en ég veist að Exi sé að fara að hlaupa í gegnum hann strax. Stansina með fyrsta. ATHT droppa niður og að fara að spila Whack-A-Mole-ina. Rín ekki til í þetta. Og lætur sig hverfa með tekkuna sinna. Þessi að bara neita í miðunni. Exi 6, Þór 13. Hann lifna yfir Exi. Stals komin í 19 fröggin, hinum með Pandasi 18. Og hér á að hlaupa miðuna með Deiglur og Grinu. Nei ekki, nei, enga Grinu. Það er laus. Held að ná ekki að taka neitt. Þarna, það voru ekki vopn uppi á terrornum. Nei, þú voru ekki búist við þessu. En þetta get ég sagt þér, þetta er bara ATHT að kalla. Þetta er ekki dóm. Þetta er bara eitt klassískt ATHT-plan sem að hann er bara oft að kalla í pugum. Hann er augljóslega búinn að taka stjórnartaumina í þessu liði aftur. Og það er greinilega búið að fría. Eitt ránd. Það er Þessi búið að fría dóm. Það er búið að fría hann með að við hvernig hann er búið að spila. Það er Já, með 17 frögg í þessum leik er að hitta ATHT. Finnst gaman að kalla í kringum sig allavega. Hann finnst það ekki leiðilegt. ATHT er með 1 tagg hérna og segja ATHT er rosalega oft. Tæta mæta á miðjuna með ATHT. Vilja væntanlega bara ná einhverjum rifflum en það er sjensir á því. Tæt ATHT hann komin í neðrálöpu að leita af pikkinu á nákvæmlega þennan gæja. Tæt er náttúrulega með armor þannig að þú veist hann getur seifað það inn í næsta round. ATHT hann er að taka út gótir. Snirfilega gert. Spike, hann réði ekki við sig þetta, hann varð ekki píkið í það. Stalsatana fallinn, það er vappi. Nei, það er AK fyrirgjöðu sem að hann getur Tæta reyna ákveður að Já, nær AK-num. Skemmtilegt. Tæt þarna nær að, já fyrir ránsferð. Inn á B, nei inn á A ætla ég að segja. Og Ég var líka þessu í Tyrkjaránið. nei. Við erum bara ekkert gera það. Ok. Það var meira svona eins og einhver á góðu, já, laugardagskvöldi eftir 11 niður í 10-11 í Lámúla. En þú veist. Ég fór aðeins Fram úr þér. aðeins fram úr sko. Ekki sem við Tyrkjaráni, já, ok. Spólaði fram úr hana. Spólar yfir þið held ég. Exi 7, Þór 13. Flassi hittir hann vel. Tæt komin inn 49. En hvernig óskilur? Sko Tómi, þetta er eitt af það sem ég horfi á í CS. Og velti ég fyrir mig hvort það gerist einhvern tímann hjá mér. Að ég bara svona randomly skjóti á okkur á hurð eða vegg og hitti einhvern í gegn. Það kemur fyrir að ég drepa einn og einn sko. Já. En svona sem maður sem horfi ekki á einn demo til að hlífa mér við því, þá dáist ég þessu. Já, þetta er skemmtilegt Þetta sko. sjötta skilningavitt. Fyrir mig og þig, nei. Þetta gerist ekki. Er það ekki? Maður látt sér dreyma. Já. Ég hitt hann pottið, hann er lit. Denos alveg hvítur en Tæt virðist vera það líka.
Stefansson hefur betur en þetta er mættur inn á klárar Narva. Þórsarar að koma sér aftur á sigurbraut. Bitlu sóknana hjá Exi og þeir ákvað að kaupa sig niður hérna. Já, þarf að dropp, gótið það dropp. Fær það, eða ekki? Jú. Og Spæka opna þetta á stóran leikmann hjá þeim, vappan í hinni liðinu, ADHD. gríðarlega mikilvægt fyrir Exi að stoppa það strax eftir að Rond fellur með Þórsurum. Enginn í rauninni sem að vill taka vappan af ADHD hana, áttur en hann liggi í valnum. Dom var að brúka hana aðeins fyrr í leiknum, en spurning að það veri bara eitthvað tilfallandi. Vill freka nota M4 í þetta. Stilaði þá. Lappa þau þessa línu, jújú, gerði það bara. Gerði það bara. aftur. Spike liggur í valnum eftir Tide. Og svo Góter. Gerði þetta einu svona enn, það er einnig viðbútt, ég mana þig. Narvi hérna að lörka út longið, Dom til varnar. Narvi. Þetta er bara fyrsta kúlan. Fyrsta kúlan, hún er delli á AK-num. Denos komið smókir þetta niður, lögsmókin, allar að pússa meðfram honum. Með bombuna, einn maður til varnar. Og það er Pandas. Hann nær þó að taka út Denos. Hann voru Stals Narvi tveir eftir gegn Tide og Rín. Narvi, lætur heyri sig hana. Narvi tekur Tide, en Rín er að svara. Narvi gegn Stals gegn Rín. Og Stals tekinn lítilega niður að það. Rín á 64, Stals á 79. Stals að sér í hann. Hvor hefur betur Stals gerir það. Rín alltaf að bíða eftir að myndi svinga í áttina á sjortinu. En aldrei kom það og Stals hana sníki bíki og klára þetta ránd fyrir XI. Þannig að sjáum við opnununa, stór opnun á stóran mann. Þetta líka, svona eitt skot. Kristján, þessu hitti ég sjaldan. Ég veit, ég er búinn að mæta þér nú oft hlauta. Jæja, gamli. Það fara að fýra upp í þér, gengur ekki. Tökum Hérna. braut næst. Já, ég má velja tvær, greinar. Nei. Ég má velja tvær, þú mátt velja mappi. Það er backpressa, deadlift og CS. Þessi kemur inn en Dom og Pandas með þetta allt á hreinu þarna og klára þetta. Sóknin er ekki búinn. Já, mætir hann með, Dom er búinn að bakka niður. Þannig að sko, endriðin og sæti er opið því að Tide sig hann bara á mökkuna þannig niður í grifju. Bókvann er á sjortinu og lokar hann þessi Molli frábæri að hægja á vörninni. Mollar í miðjuna, sjáum að hérna. Narvi þarf að krossa, hann er að taka út ADHD og kemst síðan lifandi frá því. En ákveður að kíkja aftur í Dom og er refsa fyrir það. Tide, Dom og Rín gegn Stals til að koma þessu í matchpoint. Stort verkefni hérna fyrir Stals. Ná að klötsa í senasta rándi. Sér það fyrsta leikmannin veit af hinum tveim í miðjunni og þetta skot! Nær þarna einum, nær hinum, einn á móti einum, leikmaður á lógin og klötsar rándið. Þvílíkt klöts frá Stals. Stals hérna ískaldur að loka þessu og Tommy Eva Exi fara hérðan með sigur, þá er þetta rándið. Þetta er klárlega rándið og þetta á að kveiki í þeim. Það er beint í björusið, brössið, 4 leikmenn til varnar og það fellur hérna þvílíkt skot. Og hérna Stals, hann er einn í þessu. Þetta er það besti leikmaður hingað til og ég meina þarf hann að gera þetta 3 ránd í röð. ADHD í bak, Uspan, Stals, allt í öllu Kristján. 2 frekar á Stals til að vinna þetta ránd. Sterkt spar samt sem aður hjá Þórsurum. Já, vissulega, sem betur fer fyrir Exi, menn þá er peningurinn það til staða til að kaupa inn í næsta rándi og Þórsarar
skella beinustu leið í taktikal. Stals á 27 fröggum að toppa fyrir Exi, næsti maður með 14, hinum minn að Pandas á 22 og Dom á 20. Það er ekkert utility damage á Spike. Þetta er Lexfilm, hún er farin að malla, hún er farin að reikna, hún segir kannski ekkert. Það er ekki neitt utility damage, en hann er eins og búinn að stíga þessu upp á vappanum undan farið allavega. Það er búinn að spila heilan CT-áleik, sko. Já. Það er ekki í lagi, sko. Hann átti erfitt uppdráttar, hann spilaði eitthvað middina og eitthvað. Reyna að eiga peningur í vappa líka. Já. Keipti ekki grensur á molla. Bara smoke og floss. Sjá þetta movement. Tætt hérna búinn að pússa ansi framlega. Það er verið að býja eftir, nei. Góður var ekki með vopni uppi. Tætt hérna býst við börnum í neðra lobby. Denos nær að taka hann út. Labba samt sem að frá því bara með 13 HP. 87 niður fyrir þá sem eru heima. En já, vissulega, treytið kemur þetta inn en það er dýrt og hann er búinn að taka niður í 13 og þeir eru búinn að taka ákvörðun til að fara beinustu leið á B-ið. Eru með vappa hana fyrir utan á ATHD en Rín er í góðri stöðu til að taka allavega einn, mögulega 2 miða við að Denos er lár, Kristján. Þetta getur verið þeim að falli að þeir sé að fara að kíkja hérna og býð Spike líka sendur fyrstur hérna með vappan og þvílík tímasetning á þessum smoke og þarna er býð fallið, Kristján. Þetta var eitthvað annað. Bara leið og smokerinn, leið og pillin er tekin þá bara go og þeir ná fragginu og út frá því rándið komið, Pandas og ATHD 1-2 lífandi eftir, verða að halda þessu, mikill peningur á ATHD og Pandas og já, þeir þurfa að forsa með þessu. Getur ekki verið að þessi að fara að skella í spar, þeir eru með full loss bonus, Dust 2, CT half, komið með 2 ránd í hálfleiknum og það er þessi maður. Allt á bakinn og þessu manni comebackið hinga til 28 frögg eftir 26 round. Stals Addi Stals sjóðandi heiturinn í dag. Já, kíkjum aðeins yfir skorið. Svo líka flössin hjá Narva 27 óinni flassaðir. Þá bara ekki skorið. Býtnum við. Það er fast boost. Það var ekkert rosalega. Það var ekkert sérstaklega hratt. ATHD ætlar að fara aggressíft á shorti með vappan en það er engin ekki að svo stöddu. Gæti maður eins og að koma inn í nærlobby hérna núna. En ATHD er búinn að gefa þá línu. Búinn að gefa línuna, búinn að yfirgefa hana fyrir longið og bakkar upp á A-ið með línu niður. Með við hvað þeir eru að gera þá vil ég bara koma Spike líklega stinna onni grifjuna sem er kominn og vil ég fara yfir á shortið, ná því, það eru 2 að halda því eða hvað. Virðist vera að Denos alltaf út líka feikat á B-inu og mögulega bara mallar vélina það meðfram longinu í kjölfara á því. Molli lendir er að valda örlíttu rotate hjá Þórsunum í kjölfarið er Narvi hérna að mjaka sér áfram longið. Smokin er komið niður en Execute verður að hratt. Narvi, oddurinn á sókninni. Það er að valda usla hérna en ATHD lætur fyrir sig fara. Pandas mollar hérna út, Góter. Stalsins vegar, býtur frá sér, tekur Pandas út. Dom felur sig inn á með degluna. Lætur ekki fyrir sig fara hérna. En ATHD búinn að taka einnana leikmenn út. Stals og Denos, 2 eftir, 2 og 2 hérna, Tætt og Rín. Rín er með fyrrfrakka á Denos hérna. Og hver er eftir? Stals. Ekki afskrifan, dömunur og herrar. Ekki afskrifan, með smókin í hendinni í þokkabót. Hendur honum út. Vel kunnugur smókplayunum. Og það er spurning, nær hann að manúvera hérna. Ég komin í þægilega stöðu, báðir að labba inn í að nær einum. Nær hann öðrum. Fyrir niður Rín. Hún er sárt. Rín ætlar að stikka þetta eða hvað? Nei, Stals að klötsa einu sinni en Þór keiðina til að koma Exi í 12 round. Þetta er allt á bakinn og Stals, Kristján. Þetta er
ótrúlegt. Og þetta er í annað skipti sem að Rín tapar fyrir 1v1. Maðurinn sem er vanalega svona að landa þeim fyrir Þórslið lítur í lægra haldi þegar það kemur á Stals í þessum leik allavega. Já, frábæran leik. En fá hins vegar erfitt kaupirna á móti sér, ADHD á vappanum, en þetta er að brjóta bankan hjá Þórsurum ef að þið tapa þessu rándi. Erum við með full loss bonus og eins og við vitum, money system í CS er broti núna. Væntanlega að kaupa þetta út leikinn, vilja klára þetta. Ég sé hins vegar bullandi hítir sem koma hérna, þeir eru að bjóða upp á þetta. Stalsson lár, 28 HP, Flassi kemur út, þurfa að hreyfa sig hratt hérna og gera það, komur upp á shorti með 2 leikmenn, Spike með vappan, droppa bombu, þarf að ná einhverju opnun hérna, Flassi kemur eins og gott hérna yfir, Gótt er að læðu púkast hérna út en það sé við honum, Pandas með línuna, tekur hann út og þetta er ljótt fyrir Exi akkurat núna, þurfa að finna einhverja opnun, einhverja glufu í vörnina á Þórsunum núna, Smoking kemur þetta fyrir Mynd2B. Og Narvi með opnun á Rín. B-ið algjörlega opið. Fritt B-side fyrir Exi. Og þetta hefði ekki getað spilast betur fyrir þá í þessu rándi. Jæja, plantiði bara bombunni. Tíminn er naumur. Spike þetta með góða línu hérna. Leikmann sem kemur í bakinn. Tristan við öðrum. Já, hann gerir það. Pandas fellur í kjölfarið og já, þetta er bara safe. ADHD fellur og, nei, ADHD lifir. Denos sem fellur hann en þeir ætla að sækja ADHD. Bæði Denos og Narvi að leita. ADHD hann nær einum en svo er hann tekin út. Og þetta var stórt fragg. Heldur betur engin vappi í næsta rándi fyrir Þórsara. Og ég er ekki Þór að fara að spara hér til að reyna að taka næstu 2. Jú. Timeout leiklega frá XI. Já, það er spurning hvað er. Þeir eru örugglega að reyna að lesa í peningin. Hversu viltir eru Þórsarar? Vil taka fram, Stalsson á 32 fröggum akkurat núna. Já. Megasormur og Ofvirkur, 36 frögg, mest í deildinni hingað til. Já. Þetta er erfið á Stals. 122, það í þú veist leik sem þeir eru að tapa, Kristján. Og eru búin að vera að tapa síðan í fyrsta rándi í fyrri hálfleik. Já, manstu þegar ég kollaði í stöðunni 5-13, þetta getur verið comeback. Nei, það var ég sem gerði það. Þú baðst mig að gera það. Man Það fannst kallt að ég sé að... Man ekki eftir því. Mér minni að ég hef sagt það. Spike tekur út tætina, Tómi er upptekinn að lýsa, við getum ekki tala um þetta núna. Já, við þurfum að finna að klippa þessu. Klippu. Og Spike ekki hættur. Fær hann einnig viðbútt, þetta er svo skjóta leirdúr. Næsti Þórsari. Ætti að vera einungis formsatrið að klára hérna í 14-14. Og þetta var skot. Stals er sko sjóðandi heitur. Denos tekur út panda sinna, ADHD einn eftir á deiglunni, Exi er að jafna þennan leik eftir að hafa verið 13-3 undir, Tommy. Þetta er a comeback and a half, eins og maður segir á góðri ensku. Og þeir eru svo, það er svo mikið meðbyr með Exi akkurat núna, það er spurning hvað ætla Þórsarar að elda upp hérna til að reyna að slökkva í þessu bálheita Exi-liði núna. Hvernig er mórallinn á TS-unu hjá Þórsurum í augnablikinu? Það er nefnilega spurning sko, það er nefnilega spurningin. Því ég held að Exi hafi ekkert verið rosalega lágstemdir. Já, vissulega, þú veist, þeir voru að tapa og allt það, en þeir eru rosalega stóískir gauðra svona náttúrulega einhvern veginn.
Spike, þetta Þvílík opnun. Og þarna er hluturinn sem þau voru að leita að. Þarna gerir Spike lífið auðveldara fyrir þá. Er hann að fá annan hérna? Ég trúi því ekki. Jú. Rín gefur honum þetta bara. Búinn að taka út bæði Dom og Rín. Nú þurfum við bara að leika sem er rótitin. Ati komir þarna fyrir utan B-ið og já, það er spurning hvort það er lesi inn í þetta að Þórsara sé að fara að rótita manni yfir á B-ið. Þannig kemur flassið inn, þeir vita að þeir eru búin með 3 leikmenn. Eru líka búin að bakka að B-inu en takt eftir að Þórsara er að færa vörnina aftur tilbaka. Þarna nær Pandas að finna Denos. Mikilvægt að ná einu fraggi hérna, jafna aðeins í liðunum. ATHD tekur svo út Spike. 3 á 3, Tommy, og allt í hennu er þetta að fara að líta alltaf út fyrir Þór. Þetta round, bomban að koma í löngu rótiti. Hafa ekki tíma til að rótita aftur yfir á B. Þurfa að executa longi hérna og inn á A-ið. Allir 3 á long. Narvi hérna á bíl. Tætt. Svímasendingur hérna. Tætt að svína núna. Pandas hérna nær að taka út Góter. Pandas tekur út Narva. Stals, 1 eftir. Gegn 2. Maður á bak. Og Tætt tekur hann út. Það gat ekki verið einu sinni enn. Það var einu sinni of mikið þarna en maður hélt þetta væri geralegt fyrir Stals. En það er bara 5. round. Nægur peningur hins vegar á X-i núna og það er bara beint keypt inn í þetta seinasta roundið. Það eru bara 2 hluti sem komum til greina núna. Þórsara, sigur eða framlenging. Dust 2 getur verið rosalega skemmtilegt mapp í áhorfi. Dust 2 er svikul skeppna. Heldur betur. Já. Heldur betur. Þú heldur sér að vinna og síðan svitsar hálfleikurinn og þú ert ekki með stjórn á neinu. Og hérna erum við að fara í 30. rándið og já, ég get ekki svona kallað þetta. Stals núna drífa sína leikmenn áfram. Erfitt að hafa tapað með þessi 2 pikk en vel leyst. Þannig að hjá Þórsurum að róta þetta beint yfir á A-ið. Þetta var alltaf lesið eftir að Denos og feldur þarna í næralóbíinu en sjáu því rönnin sem terrarnir eru búin að taka í þessum hálfleik. Heldur betur. Þvílíkt. Ég taka það fram að það pekast allir að byrja í City. Alltaf, einhvern veginn. Já, það er. Sem voru alltaf að nýta vestu á þessu tímabili. Þetta er eiginlega bara orðið svona pikk bara City. Þú veist, þó maður viti að terrarhálfleikunni sé alveg sterkur sko. Flassi kemur hérna út, Denos hoppar, gerir sína bestu eftirhermu af heimsklassa káseta hoppara sem hann þetta er. Staðfest. Hann er mjög góður, mjög góður. Spike með vappan, vilja væntanlega rótita honum yfir á longið og já, svona svipaður gerðu aðeins fyrr í hálfleiknum að koma honum onni grifjun og labba meðfram. Flassi kemur hérna eins og það en rótitið er komið. Spike tekur ATHD, vappinn fallinn, Narvi tekur Dom út og 1 leikmaður eftir á A-inu til varnar, það er Tætt. Frábæra opnina hjá X-i sem að keyra núna upp longið. Við erum Flassið, hlýtur að koma núna. Bara viss. Góter mættur hérna í bak, gerir vel. Fæði sig að Rín næstan, tekur hann út líka, double kill á Góter hérna og Spike tekur svo út Tætt. Það er framlenging, mínir og herrar. Vá. Spike og Narvi heldur betur búin að stígu upp en já, maðurinn sem er búin að stígu upp flest, mest og best Stals. 4 klöts. Stals er svo skemmtilegu leikmaður með þetta. Hann er ekkert alltaf einhvern veginn. Þetta er leikmaður sem vil hafa í liðinu. Já. Hann skilar alltaf sínu, fer einhvern veginn ekkert brjálæðislega mikið fyrir honum samt sem áður, en svo á hann þessa neglur. Svona önnur til 3. stjarnan í liðinu sem getur gjörsamlega jarðað lið á sínum vegi. Gríðalega mikið svona quality of life spilar einhvern veginn. Þetta er Flass. Já. Þetta er geggjað Flass. Vilja komast út með Pandas komin á... Það er eitthvað, ekkert Flass, bara beint út miðju. Smokandi koma, er að fara mitt upp í. Rín til varnar.
M4 í hendinni upp á Sillu. Einhvern gerir það, nær hins vegar ekki öðrum. B er fallið, Tide og Dom til varnar. Dom á Vappa og það er dýrt að kaupa Vappa, Kristján, í framlengingu. Þetta, Gæti þetta haldið svo. þú þekkir þetta sem Vappari, sko. Mikið rétt. En eins og þetta nýta utility sitt ágætlega. Það vilji reyna í þetta að gera það. Narvins var hitt sínu skoti, Tide er fallinn, Dom á Vappanum. Þetta er glórulaust fyrir hann að reyna í þetta með Vappan í hendinni. Spurning hvað þessi er búinn að skjóta skoti og láta vita hann sé með hann. Annars gæti verið að hönda niður. Sem þeir að gera. Kíkja. Bara þetta hopp sem að klikka þarna. Nei, hann stoppar Narvi í stiganum. Hefði mögulega getað komist í stigan og náð, sjá í hann þarna. Sextán, 15. Talan Kristján sem við leitum eftir 19. Í fyrri framlengingu. Það er bingo. Það er bingo. Það eru stig á töflunni í Votovadeildinni og sigur í leik. Narvi hérna hlýtur að hafa reynt í pikkið á longinu og ekki koma á því. Dónendaði Vappan beinustu leið yfir á eigendans Spike. Djáti fekk heimsendingu á Vappa sín megin. Sko, með hvernig þessi leikur er búinn að spilast, þá verður að taka öll 3 rándin í terr. Já, það er eiginlega bara þannig. Og síðan einhvern veginn eftir 8 overtime þá fáum við sigurvera. Hvað er lengstu leikur sem þú spilað? 68 ránd heldur. Það er ekki neitt. Það hefur verið 48 eitthvað. Það var rosalangur. Ég var rosa þreyttur. 47 hérna. Og ég tapaði. Já, það væri rosalega leiðilegt. Alveg ákaflega leiðilegt. Rækklaður. Þetta eru 2,5 klukkutíma lífiðinu sem farið ekki. Já, þetta var líka svona að tökum einni viðbútt fyrir hátinn. Já, nei, það er hræðileg hugmynd. Á einhvern tímapunkti og segja bara nei. En hér erum við eitthvað að spila allavega. Gott að rótið eins og það er frá þossurum. Bústa líka ADHD upp með Vappan, ætla að reyna að finna eitthvað pikk, en það eru 3 leikmenn bara hinum megin við vegginn. Þetta er stöffið. Nákrossa. Spike búinn að lesa þetta. Hann las þetta bara í... Hann sá þetta einhvern veginn í fyrra bara. 1,5 sko. Fellur ekki fyrir þessu. Svar leikmenn í Gandalf vita ekki af Tide, nær þetta einum, nær 2. Og Spike, einn eftir, á móti 3 með Vappa í hendinni. Æ, Geigar þessu skoti. Geigar. Plantið er allt í lagi fyrir hann. Er þetta rándið sem að þeirra... Þetta skot. Spike tekur út Tide líka. Það var bara Rín. Einn eftir, hann er ekki byrjaður að diffjúsa. Spike hittir hann ekki þarna. En gerir það hér. Spike með 4K klötsið. Gamli refurinn. Sjá þetta skot. Græna prikinu. Nei, það var skotu undan þessu. Það tók Dom hann í hlaupinu. Já, það var gríðalega gott skot. Geigar þessu hins vegar sem ég held að væri 100% á honum. Já. Hann fær hann á tíma og klötsar þetta. Það er ekki lítið klötsin hjá Exi. Kúpling á þeim bíl, á þeim bæ. Fullt kaup á Exi og Rín fallin á B-inu. Spurning þú að setja einhverja pressu á það en sjáu þið kaupi á þossurum. Þeir eru neittir í MP9, Famasan. Ég ætla að segja að hann myndi komast upp með þetta. Ef hann ekki staðið í mollan og það komast upp með þetta. Ábyggilega. Tide hérna tekur út Stals. 2 á móti 2. Gætu labbað niður núna bara eiginlega hvar sem er og fundið eitthvað út úr því. Svo mikilvægt fyrir Þórsar að ná einu rándi í seti. Spurning hvað það er leiti á sítisbúnið. Já, gera það. Ná pikkinu þar. Hinn leikmaður á B-inu. Denos, Lár, Tide. Það róti þetta yfir á miðina. Flassi kemur þetta út og hann snýr sig undan. Plantið ætti alltaf að komast þetta niður á A-ið. Það þarf að halda niður 2 alltaf aftur að reyna að komast á sætið sem allra fyrst. Plantið kemur þetta niður og þetta er fyrir 3-0 sigur fyrir Exi í fyrri hálfleik framlengingar.
Tveir leikmenn hann bara Það að taka út beint í Enos. framan hann. En XI 18, Þór 15. XI þurfa 1 ránd í seinni hálfleiknum. Eru núna með 3 ránd til að loka þessum leik. Spurning hvort að það verður eitthvað bras fyrir það. Spurning hvort að það vilja líka svissa einhverju upp, Kristján. Mögulega double vappa. Henda einhverjum, mögulega nýju spilara. Eru reyndar að spila með 2 leikmenn inn á B-inu í stæðan fyrir að challengea miðjuna framalega. Það voru að breyta því. Þetta þeim ekki, en Rín hins vegar lári hérna snemma í rándinu. Spurning hvað það við komið fyrir þar. Spækusar í góðri stöðu til að reyna okkur að opna í þetta ránd, en allt kemur fyrir ekki. Geigar því skoti, en missir þarna 9 HP eftir, drop kannski. Dómorinn lár líka, 26 HP. Hvort hann hafi mögulega hitt í leikmannin. Þetta þarna í góðri stöðu, ekki múlaður, en Spike að leika sig við eldinu þarna. Dóm að fara að spreyja henni í gegn og reyna að hitta hann. Svona... Hvar líka bara stemmingin á Þórsurum núna? Pandast nær einum nær 2. Stals þarna tekur 2 á móti Adján, en Stals en Pandas bara ennþá á seedspuninu að eins og... Komið 3K hérna. Narvi. Tekur hann út. 1 og 2 núna, en bara 19 HP. Það alltaf að næta hann og gerir það. Klárar þetta ránd 16-18 og eins og ég segi, lykiltalan sem að við viljum lenda á hérna 19 ránd. XI þurfa 1. Þórsarar þurfa að vinna hérna út til að knýja fram aðra framlíkingu. Þeir eru öll í sínu fyrir hálfleik. Þetta leðilegt. Ákveða að bústa ekki núna. Þarna hittir hann skotinu, næra komast undan líka. Pressa ekki. Og Spike hérna, tekur Pandas. Tæt og Dóm, bara 2 eftir. Þetta endurkoman ótrúlega hjá XI. Denos tekur út Tæt. Adjátt 1 eftir á vappanum. Það hann að knýja fram hérna næsta ránd. Hann var að galdra eitthvað með þessu priki hérna. En spurning hvort hann hafi hort nýlega á Harry Potter. Þetta rosalegu galdur. Það eru allir að fylgjast með þessum hurðum. Það var að reloada vappan, ekki búin að hitta neitt í þessu rándi. Þeir eru ekki að fara að gefa honum þetta eða það. Nei. Narvi tekur hann út. XI 19, Þór 16, 39 frögg á Stals. Og þvílíkur leikur. Þetta fyrirfram þá var ég svona, XI ætla bara að taka hann leik og sópa honum að sér. Síðan byrjaði leikurinn og ég bara, ok, Þórsarar eru bara þrusu góðir. Síðan fórum við í seinni hálfleik og þar sáum við þvílíka galdra. En hvenær taka XI fyrsta leikliðið sitt? Í stöðu 8-1 eða? Lengra, alveg seinna sko. Þeir voru ekkert að hafa allt of miklar áhyggjur af... Nei, kannski bara vissuðu miklu meira við. Þetta var ekkert máli, tökum við 14 átti seinna hálfleik. Já. Já, sultuslækir þessu, Tommy, ég ætla ekki svona að spyrja þig hver MVP-in Stals var magnaður í þessum leik. Já, Stals, 100% Stals, hann var bara að bjarga þeim aftur og aftur, klöts 3 ránd í röðum, minnir 4 í heildina, geggjaði fyrir þá. 39 frögg. Já, þú veist, hann var bara að toffraka. Bara magnaður. Aðrir hérna Spike á 29, Pandas á 33. Þetta var örugglega besti leikur sem við séum Pandas spila. Já, Pandas átti bara þrusu góðan leik. Fekk líka einhvern veginn að vera svona skemmtilega viltur í því sem voru að gera saman hoppið það niður á setspúnið í andliti á Spike og Narva þarna undir restina. Já, bara skemmtileg hlutur sem að færa þarna greinilega í endri svona hlutverkunum í Dust 2 sem að við fáum ekki að sjá hann þurfa að hlaupa í gegnum bara einhvern brick wall eins og maður segir þarna í núk í gegnum höttið eða beint út í
út í útisvæði í trein eða eitthvað svoleiðis, þannig að hann fær að vera aðeins meira dynamic í Dust 2 þar sem hann fær að leita að svona skemmtilegum entryum þar sem að þetta aðeins meira svona default map væri til að sjá hvað hann væri að fara að gera í til dæmis Mirage en já, hann var bara átti þrjusugóðan leik, ADHD Semper og já, vantaði rauninni engan inn í hennar leik tætt örlítið. Góter átti ekkert rosalega góðan leik. Nei, þú veist, Góter var á 14 frökum, Tætt á 18, þú veist, ekkert frábært, en þetta var ekki þannig að það var ekki ásörðum, sko. Nei, alls ekki. Engan til að kalla út í rauninni, en þetta voru svona aðal leikmennir sem við sáum svona stjórna leiknum og eiga mestan þátt í sérunum. En það stutt í næsta leik, þannig við ætlum að taka okkur stutt öllum líka. Tommi, ertu ánægður með Dust 2? Já. Við nefnilega erum að fara að fylgjast með KR Fylki í Dust 2 hér rétt og eftir, ekki fara langt. Fríðindi, læt á frískupa bílinn minn, pikk upp nýskasta við minn sem fyrir neitt eins og bíómynd. Skrauði korfinu, slaka með strákunni, burgur með tífins klæðin des, takkandi bútur í bungu, kastandi hvernig og æsland er. Þú að skilið alltaf best að þess að það sé fóttýr, gerum eitthvað skemmtilegt í vinuhópi Ólís. Ólís, vinur við veginn. Dominos stoltur stuðningsaðili allra sem kunni ekki að sjóða hrísgrjón, allra sem þykjast ekki nota filtera og allra sem bara get ekki hægt að skrolla, allra sem ætla að spila í nótt. Já, vitið þið, bara allra. Dominos stoltur stuðningsaðili ykkar allra. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Ljón, já, konungur dýranna. Þetta kallar á Red Bull. Red Bull? Samt eru aldrei fljótar en ljón. Ég þarf ekki að vera fljótar en ljón. Bara fljótar en þú. Red Bull veitir vangi. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Já, það komið að viðreign KR og Fylkis. KR á heimavelli, Fylkir bannar Inferno, KR ekki að pikka Dust 2. Já, þeir eru búin að spila Dust 2, náttúrulega tóku minni mig Aurora í Dust 2 og gjörsamlega jörðuðu þá, þannig að þeir ætti að vera... En núna þetta liðið sem að, já, fyrirfram á að vinna, að pikka Dust 2. Já, ég ekki hrifinn að því, en... Ég samt hrifinn að fá hann að leiki í Dust 2, ég ætla að viðurkenna það. Já, vissulega, ég meina, KR-ingar eru samt alveg, þú veist, Auds, Ofvirkur, Cruiser, þeim finnst allt í lagi að spila Dust 2. Já, pottþétt. Ég ekki hrifinn að því sem map-pick, en þeim finnst allt í lagi að spila Dust 2, sem að, þú veist, já, þeir bara, þú veist, taka þetta eftir frökkunum og finnst allt í lagi að pikka Dust 2, en já... Ég meina, Auds hefði ekki pikkað þetta nema þeir væri bara sáttir með hvað það var að fara að gera. Já, fyrirfram ákveðið. 100%. Þeir eru búin að svona aðeins sjá þetta fyrir sér, hvernig þetta á eftir að fara og meina, þeir hefðu alveg getað farið með þá í bara hvert sem hvað bönnuðu... Inferno. Já, þú veist, þeir hefðu getað farið með þetta hvert sem annað. Getað farið í Overpass, Vertigo, hvert sem í rauninni. Það hárrétt. Höfðu valið, Tommi. Hefðu getað farið í... Fyrirleikurinn 16-7 KR að spila Núk heimavelli Fylkis. KR ekki bönnuð þá Vertigo og Fylkir pikkaði eins og ég segi Núk. Þannig að já, allt öðruvísi náttúrulega mapp og allt öðruvísi stíl sem við fara að spila og fylgjast með.
en Fylkir bara búin að vera á fínu rönni upp á Síðan síðkastið. Já, síðan þá það einhvern veginn kviknaði yfir fylkisliðinu og við fengum að sjá aðeins svona meira frá því liði á móti þarna svona liðinu sem eru fyrir neðan á akkurat núna. Já, vinna og róra í síðustu umferð Þórsara í umferðinu undan því. Þannig að tveir sigrar þar. Já, töpur reyndur á móti XI, unnu svo Hafið og já, svo hafði nú reyndar gengið ansi brösulega hjá þeim framan af. En Fylkir minn í toppmálum 8 stig, 4 sæti, eru í stórmeistaramótssæti akkurat núna og já, eru bara væntanlega að horfa á það að halda sig þar og Káringa kannski of stórt verkefni. Já, mögulega, þú veist, það gæti vel verið að þeir náttúrulega sjálfsögðu vilja sigur í þessum leik, en skulum taka það til hliðar. Við förum aðeins fram í tíman bara og þeir eru mögulega að fara að tapa þessum leik. Já, vissulega, þeir eru með 8 stig, það eru lið að fara að nálgast þau, en ef þeir halda bara dampinum áfram og sigla sigurinu sínum heim sem að þeir voru að gera í fyrri umferðum, þá það er aldrei að vita út að þeir séu bara að fara að halda hérna fjórðasætinu og það er ekkert ólíklegt verkefni eins og staðan er í dag. Já, ég meina eiga leik til góða á bæði Þórsar og Hafið sem eru 2 stigum eftir þeim. Það er leikurinn sem er eiga núna. Spennandi, byrjum á að kíkja á lið Fylkis og förum yfir leikmennina eins og þeir birtast okkur. Eiki 47, Hugo Snær, Viki og Birnir. Og Tommi, hver er þinn toppmaður í þessu liði? Dust 2, Viki. Hann er bara einn af þeirra betri leikmönnum. Það er einn af þessum leikmönnum sem er búin að standa upp í þeirra spila bara stíl. Dust 2, þægilegt mapp fyrir Vappara. Hann er mjög góður að finna pikk, þannig að ég býst við að þetta verður toppmaðurinn í kvöld fyrir Fylki. Dætti leik með honum helgina, Já. bara óvart og ég man ekki hvort hann bottomfraggaði fyrir leikinn eða eitthvað áleika, það var svona 2 pukk bara. Þú varst bara að rústa. Nei, alls ekki að kalla það. Ég kalla hann út fyrir það. Já. Sagði hann ætti að 36 bomba í næsta leik og hætti þessu meðmíkaskap. Skal hafa mörg frögg? 36. Hárrétt. Hann er geggjaður. Þetta er mjög góður leikmaður og einhvern veginn kom upp úr bara svona out of nowhere. Upp úr þurru einhvern veginn hvernig hann kemur inn í senuna og bara þvílíkt góður í Counter-Strike. Já, virkilega spennandi leikmaður og búinn að virkilega bara búið til nafn fyrir sig á þessu tímabili. Já, vissulega. Þessu og senast tímabili þá var hann klárlega að stimpla sig inn sem bara toppvappi á Íslandi og núna með tilkomu þessa að Fylkisliðið núna leggja aðeins meira í þetta, er komið þarna stjörnu hans hlið, fleiri leikmenn að stígu upp með honum og þeir eru bara uppskerið eins og ég sá. Fjórðasæti akkurat núna eins og við erum búin að koma inn á bara ótt og títt því að það er virkilega gaman að fylgjast með þessu liði. Þeir eru aðeins öðruvís en flest lið og einhvern veginn aldrei uppi skroppa með hugmyndir og bara virkilega góðir. Það virkar svona leikleði í sig. Þá skal við kíkja á Káringa, þeir lögðu Tindastól í síðustu umferð. Mikasómur, Krúser, Ofvirkur, Auds og Kapping og Tommi, you know the drill. Minn toppmaður í liði KRs er Mikasómur eða Midgard. Er búinn að vera þeirra besti leikmaður. Einn af þessum topp 3 leikmönnum í þessum 3 efstu liðum með Narva og Þorstein F. Hann er búinn að vera stórfenglegur fyrir Káringa á þessu tímabili og meðan aðri leikmenn hafa dalað þá hefur Mikasómur bara, it stays the same. Hann er búinn að vera að fragga aftur og aftur, meira og meira og er bara búinn að vera geggjaður á þessu tímabili þannig að hann verður minn toppmaður í kvöld Döstu. Við lýstum eftir Ofvirk upp á síðkastið. Já. Ofvirkur í Dust 2, við höfum séð það virkaður. Já, ég meina hann er með pósu skýrða eftir sér í Dust 2. Það er Ofvirkur, bíllinn í Dust 2, Cityside, þar sem hann pikkar af gauðra sem er að koma á shortið. Ég spáði því að hann verði þeirri stöðu með vappa, scout eða hvað sem er með skóp á sér og reyni að loka þeirri stöðu niður en hann er búinn að vera bara slakur undanfarið og
Það eru einhverstaðar í einhverju hverfi í Reykjavík bara wanted posters, bara hvar er ofvirkur? Ég týndi honum einhverstaðar. Ekki samt sem maður sko, með bara líkur alltaf mættur á bak við okkur og þetta er bara, sjáðu, þetta er sniðugt. Þetta er töff. Já, þetta er það. Núna er náttúrulega að leikurinn sé bara hreinlega byrjaður, en ég meina ef ofvirkur kemst í gang aftur þá er það nákvæmlega púsli sem vantar hjá Káringum. 100%. Góðu vappi er gulls í gildi og sérstaklega í Dust 2 og það er spurning hvort það sé einhver taktík bara hjá Káringum í rauninni að taka Dust 2 bara til að koma honum í gang. Reyna að koma honum bara á vappan í einhver þægileg pikk og reyna að skapa smá stemningu aftur hjá honum því að það er búið að vanta hann sárlega inn í tölum við aðeins draumadeildina. Hann er ekki búinn að skila sínum stigum þar allavega og það er náttúrulega bara byggt á KD. Ég mögulega glemdi að uppfæra draumadeildina einu sinni enn. Ég hef gert það einu sinni á tímabili. Jæja, það er bara eins og það er. Ég myndi borga fyrir service sem minnir mig á það. Bara einhvern þjónustu. Já, það er spurning. Megasomur búinn að opna hérna, búinn að dinga Hugo, búinn að dinga Snæ. Búinn að gera 300 damage næstu í þessu rándi en Viki hérna jafnar í liðum og ofvirkur fellur. Í lörkinu tekur út Megasom 4 og 3 en þeir eru ansi lágur hérna Hugo og Snær. Já, þannig að þess að íta við þeim. Þannig kemur þriðja dingið, Eiki fellur í kjölfarið og kappingarna með Snæ, Hugo 1 HP. Viki 1 og 3. Já, ég er bara farinn. Börstaðar í andlitið af Cruiser og fyrsta rándið fer í Vesturbæinn. Viki beint á skátinn, Birnir líka og Diglur Resti er hrifin að þessu. Fá skátana til að taka og þeir gera það. Ofvirkur tekinni 57 hér og Diglurnar eru væntanlega þeir sem eiga klára dæmið eins og maður segir. Degluskot á Ofvirk ætti að taka niður ansi látt núna. Birnir að sjálfsögðu líka. Cruiserna hoppar í andliti á félaga en nú er svona allt rólegt. Rólegt í Dustu. Cruiser og félagar að húsa hann inn longið. Eitt leikmaður á bílum, ekki mollaður alveg strax. Hún er lengra, ekki styttra. Skátinn er báðan hana. Það er að tiggulbíka það. Kristján, þið verða að klíra bílinn hins vegar. Það er krúsjál. Byrjinn þetta fellur fyrir Ofvirk, þannig að það er fínt að hann sé byrjaður strax í dag að hausa. Hægt ránd hjá Káringum. Verkar upp, Eiki fellur. Leikmenn hins vegar á síðspórinu eru ekki komnir framhjá smjóknum. Snær þarna gera ansi mikið. Kapping niður. Já, komur inn í 5. Vikasomur. Félaga Vika niður og Snær einn eftir fellur annar rándið til Káringa og já, þeir halda má kalla 2 ránd sigurgöngu. Ég veit ekki. Nei, og stutt. Snær taka það niður hana. Ofvirkur að henda skátnum. Rössin yfir longið, Auds komið út, Mollin kemur hérna og þetta er greinilega bara eitthvað svona default sem það ætla að brúka. Úps. Mikið svo með kapping. Já. Neyðir eins og að leikmann að koma inn á B-ið og í backupið. Leikmaður á shortinu sem að tekur kontakt sem að fær Birnir að íta svo á miðjuna. Hann ætlar að klíra hana örlítið út og 4 leikmenn að pússa longið. Eiki fær næsta kontakt og grensa eins og Mögnugrensa. Það var ákveðin. Lett í vasanum á Auds en Cruiser ekki til sem að kjafta þig. Tekur hann bara út. Eiki krækir sér í deglu og já, þetta ætti að vera vel frekar svona
hefðbundið ná eins og reynum AK hérna af Midgard sem að deyra því miðinni. Þetta er AK sem að já, þeir ættu að ná að halda. Já, þeir vilja halda honum. Hugo hins vegar gæti náð nú, nei, gerir það ekki. Ætla hins vegar ekkert að gefa honum en AK frítt. Birnir ekki að þetta er allir hann og Birnir hefði bara þurft að hlaupa lengra. Já, hann þurfti að reima á sig skóna þarna, Kristján. Þekkir þetta Nike frí. Úr og ofan, út að hlaupa. Hefur ekkert maður séð mig úr og ofan út að hlaupa? Nei. Nei, þú var að segja þekktur þetta sko. Kannski fyrir að vinna með það í sumar. Fastegna verið í hverfinu mínu myndi þetta marka, en það er raun og það. Garðabænum? Býr ekki í Garðabænum lengur, þú. Þú komið heim til mér, sko. Já, ég... Viki eins og komið smá eldur í hann. Kom með 2 byggandi miðunni, Kapping og Cruiser. En ofvirkur hinum meginn á vappanum. Spurning hvað hann ætlar að gera á móti. Mikilvægt randurna fyrir Fylki, komnir í góða yfirtölu. Ödsins var ákveður að taka Snæ út en Viki var hann tekur út Midgard. Viki á 3 hérna. Gerir þetta Ödsins liðs. Bomban eins og komið niður og enginn til að challengea alveg strax. Hugo í laungu róteti hérna. Birnir spottar hérna. Það er einum Birnir rífragar hann og Diffusi kemur inn. Fyrsta rondið fyrir Fylki. Og þeir Allir 2 vappa. Já, þeir ætla að fá frítt. Þannig að ekkert á móti því. Það er spurning hver tekur hann? Birnir finnst það svona líklegastur til að taka döbluvappan? Já, það ekki. Sýnist það. Þetta var ekki gott þegar út miðju vappin. Nei, þetta er ekki góð staða. Hann á smá forgang. Fær forgangsastur. Hægt ránd hjá Káuringum. Fóru hratt þarna út longið. Eiga það frítt. Fyrsta kontaktið er að koma á Birni upp á aðinu. Er flassaður þessar. En er spottaður af Kapping. Og hann íti sér aðeins lengra þarna út longið. Færi vantalega kontakt hérna, gerir það, nær opn á Birnir. Smókin kemur niður, báðir loka algjörlega að. Hugo hins vegar þarf að halda niður shortin hérna með sín félaga. Ödsins vegar nær einum. Þetta er ekki gott fyrir Fylki akkurat núna. Miðgasómur nær Vika, Snær, rífragar beint en þetta ef þetta endar svona. Þá er 1 káringur eftir. Og Eiki og Snær ákveða að flýja í burtu með vappa og fara nú bíð. Káringar hins vegar ekki að fara að elta alveg strax. Bjókast greinilega ekki við að kallið myndi koma svona fljótt fyrir seifið og tía sér bara í gryfjuna mögulega. KR 4, Fylkir 1. Sjö frögg og Öds. Öds búinn að vera fragghár það sem af er af dildinni. Eiki með 2 fyrir áleik. Það er til að hafa leið, hann er búinn að skemma hann að jók fyrir okkur. Hann er farin að bara eiginlega overperforma í fyrri hálfleik. Í öllum leikjum, sko. Já. Það var svona eitt uppáhaldsmímmet, sko. Já, og ég meina, Eiki kemur ekki í seinni hálfleik, eða þú veist, Eiki mætir ekki í seinni hálfleik. Það er ekki eitthvað katsi, sko. Það þarf eiginlega að vera Eiki missing í fyrri, sko. Það er ekki fyndið heldur sorglegt að mæti ekki í seinni hálfleik. Ekki komedía heldur tragedía. Káringar konum með tróð á bílófið algjörlega. Flassi kemur þetta fyrir shortið sem ætti að taka rótið þarna hjá Fylki sem að er menn komnir aftur yfir á æð, djúftin á æð í þokkabót inn á longið og meðan er teikið að koma þetta á B.
Flössin sem að keika þarna örlítið og eins og endur í franginu. Snær með 2 og Snær klárar. Snær tekin út af capping 3-3. B fallið en rótitið langt. Húkansson Cruiserina sem átt að vera leikmaður sem tók rótitin út og virkur á vappanum og capping á AK-unum hérna að spila B-setið. Það er spurning hvernig þeir leysa þetta. Eiki tekur ofvitt og capping nær fyrsta, nær öðrum, nær þriðja og bjargar þessu 5. rándi fyrir Káringa. 4K og capping en alltaf loka þessu. Elskum góð klöts, Tommy. Já. Rífrækið ástand að koma hann inn strax. En, já. Það er svo það er. Leikmaður takkaður örlítið niður þarna. Flassi kemur eins og það aftur. Þeir ætla að mæta longinu en enginn til að mæta. Nema capping fellur hérna á blágámanum og þeir segja nei, bless, við erum farin eitthvað allt annað. En í millitíðinni þá er leikmaður búinn að róta þetta yfir á seatspónið. ætla ekki að smóka fyrir hann. Mikki fellur og Hugo fellur, Eiki fellur. Eitt leikmaður inn á B-inu. Það er vantilega Snær. Og hann fellur í kjölfarið. Eitt leikmaður eftir, það er Birnir. Lár á longinu, AK í hendinni. Það er spurning hvort hann vil ekki bara blanda sér í trófi og setjast í grifina og bíða eftir að þið komi í hann. Ég er ekki viss að myndi lifa af að fá sér trópið með 3 AP. Það er spurning. Of mikið kalsíum. Já, bara þú D-vítamín. Ég ætla að myndi drekka með röri, bara allar alveg ykkur. Já. 100 P. Hann fellur. Og 17. í hús. Fekk samt nægan tíma til að taka út Cruiser á þetta. Sjáum við aftur Káringi spengur miðjuna á Mikkelson með þetta Mjög gott spray. leikkonról. Geima þessi smókur eða? Ja, skiptir ekki. Þeir eru konur út longið. Ætla sér að koma til það inn á æð. Cruiser í þessu lörk hlutverki. Þeir eru að halda þessu hóttinni frá sjortunni. Eitt leikmar eins og Gandalf gæti verið stórt hlutverk sent í nándinu. Hugo eins og það fellur hérna vappir á CT og virkur að hitta hérna Birni líka. Cruiser tekur vikka, Eiki svarar örlítið. En meira kemur ekki rægt núna. Snær komið vappa. Lítið gert með honum. 7. rándið í hús fyrir Káringa og þeir eru bara góður í siglingu. Fylkir enda beinustilega í timeout, góð tímasending á henni en lítið annað sem hefur hitt á góða tímasendingu á þeim. Já, allir á 3 eða 4 fröggum hjá Fylki. Svo Mikkelson er á 9 og 8 hjá Káringum. ADR-ið 116 á Midgard, 109 á Öds. Ekki nema 38 á Birni samt sem aður. En 11 flush hjá Ofvirk. Hann hefur reyndar alltaf verið rosalegur í flössunum. Já, það hefur eitthvað slaknað undanferðið. Hann er að koma með comeback í flussu. Birnir tekur út Ofvirkanda. Þetta er, allir hátíðstrætti sem hún kallar á hann. Það er AT að kalla hann þeim líka. Greit. Svo komur út bjöð bara, Birnir fellur og Eiki sem alltaf mætir í fyrri hálfleik núna er fallinn. Öds klárar hann 8. rándið í hús og vappar skiptast höndum hérna og virkur fær hann beinustu leið í henduna væntanlega. Gott skot hjá Birnir samt.
Cruiser klárar þetta ránd. Afsaki þetta. Já, þetta datt ekki út hjá okkur. Veiktur allavega. En við finnum bara beint í húk og spreytánina. Mikason tekur hann hins vegar tilbaka og við mistum ekki það rosalega miklu. Við farum bara í næsta rándið. Vikki hins vegar nósumar hérna. Mikason, Cruiser tekur Vikka út og Birnir einn á móti Cruiser leggar hann. Það er spurning hérna að landa þessu. Jekulbyggi ekki út en þetta er alltaf að vera fragg til. Þetta er ótrúlegt. Cruiser snildalega gert hjá honum, gott utility og gjörsamlega yfirspila Birnir þarna 9. rándið í hús fyrir Káringa. Byrjast afsökunar á þessum tæknilegu vandamálum. Við lentum satt í skemmtilegustu tæknilegu vandamálum sem við lentum í tengslu við CS í framhaldsskólaleikunum í dag. Nú? Já, mammans Lexa of services okkar ákveða að byrja að strauja, tók rafmagn á húsinu. En Lexi var með alveg geggja að skipta eftir þetta. Hann leit vel út, looking sharp. Það er bara skemmtilegt. Mikason tekur þetta Vikka út og það er ekki aldrei vinsælt að strauja valdi einhverjum skamhlaupum í Ég veit ekki hvað er vinsælt en það gerist. já, rafvirkjavaktin vinsælast svaraði þessari spurningu. Bomb has been planted. Klárar hérna ofvirkur Birni og 10. rándið í hús og já, Fylkir endi í timeout og þetta er bara þrótt. Já, við vorum svo sem líka tala um það á svipuðum tímapunkti í síðasta leik. Já, en Fylkir eru ekki einu sinni komnir í 8 frögg á mann. Við erum í 12. rándi. Nei, Fröggin er ekki að falla með. nei, það er alveg rétt. Þannig að það gæti verið að þeir séu bara missing í þessum leik. Ekki búin að sjá neina takta allavega frá þeim, en já, vissulega, það er rétt hjá þér. Það er erfitt að höndla sóknina frá káringum oft. Hvernig það er ná að díla við vörnina. Áverkur hérna fer í hægri sjókpósu í bílóbíinu. Svona ætla að bakka lúti. Það er vappið á mótunum í Vikka en hann hörvar. Er ná einhverju info þarna í bílóbíinu eitthvað? Nei, ekki aggressífur á það. Vikki með vappan. Hún er bara á þessu sinni. Vikki tekur út áverk hérna. Jafnar í liðunum. Slætur vaða, sækir vappan. Ætlar að reyna að challengea Vikka hérna. Smókar hann það. Og keyra þá upp longið. Káringar. Ekki að fela sig hérna. Hann taka aðtöklina. Vikki nær einum. Hugo nær einum en Cruiser svara. Vikki hérna búinn að koma sér niður. Með vappan. Vita báða káringana. Bomban liggur í brekkunni. Uts ennþá með vappan í höndunum. Þarf að finna eitthvað pikk hérna. Gerir það, nær Vikka út. Stórt pikk. Annar leikmaður á sítspóninu. Heyrir í honum þarna. Það er í brekkunni. Geigar skotinu. Ná núna að planta bombunni. Vitum báða. Á með þess að planta henni djúft fyrir longið.
Vappin að fara að koma góðum notum hér. Eitthvað sem fær að vera inn á sæt. Einn grensa hins vegar á Snæ. Spurning hvort hann nægir að nota hana frá shortinu. Snæ að læði búist þetta shortið komin langa leið. Eitthvað sem sýnir öxl hérna. Góð pikirna hjá Birni en Auds í rampnum. Fær hann að gera þetta frábærlega, fær fría línu. Birnir, nær þessu. Annar rándið fyrir Fylki. Og snirtilegt skot þarna. Tvö snirtileg skot frá Birni þarna á vappanum. Já, ég verði eiginlega að setja plúsið klata með Auds þegar hann píkaði Vikka hann niður. Vikki með línuna á hann en Auds næri samt sem áður. 1000 tjálansmiður, greinilega getur notað AK-in, Orkin, M4-in, Vappan, MP9-una. Sá aldrei Auds svona störblindur og Auds skokka bara aftur baka inn í lobby og nenni þess ekki. Þetta allt plat. Þeir eru konur shortið hérna. Cruiser. Svingar hann það. Lífir þetta af. Refsað. 5 á móti 5 retake á A. Eiga shortið. Og Auds í góðri stöðu til að taka einhver rotate. Rétt að Snær leikmanni. Nei, nær hún þar. Snær fellur. Eiki Lára á longinu. Við erum að koma 3 upp longið. 1 upp seedspónið. Cruiser með 2 hana. Snær hérna. Sýnum 3. leikmanni í þessu rándi. Vikki. Hann nær ekki að flýja þetta. Ofvirkur klára rándið. 11-2. Og Káringar eru bara mögulega númer of stórir í döstþörn akkurat núna fyrir Fylki. Ekki komin á skátin eins og þar. Láta hann virka áður. Takkar hann Auds. Láta þess að deglur virka hérna eru á loss bonus. Pússa hérna upp miðuna. Bara einn samt. Hvernig myndir ekki bara fann fleiri? Birnir nær einum en Cruiser rífrakar rakleiðis tilbaka. Ég bara hrifnari Kristján að bara í rauninni henda 4-5 gaurum upp miðina og sjá hvað gerist. Já, Cruiser þarna rífi í vappan. Nákvæmst geta vappað í þessu liði, það augljóst. Já, þegar line-upið var með HT, Ofvirk, Cruiser og Hundsa áraðum með 4 vappa í liðinu. Cruiser með 4K hérna Á vappanum. Jep, á móti Íko. Þetta bara svo svissneskur hernýfur. Getur gert allt. Já, vasanýfur. Hvar væri ég án mín? Þú sendur einhvers vegar að vera að reikna allt sem þú sagðir. Beautiful mind bara. Já, segjum það bara. Síðasta rándið í fyrri hálfleik komið að stað. Káringar 12, Fylkir 2. Káringar að pakka. En minnst sko stærra að biðja Fylki úr kompaki hérna. Þetta er hann X-i á það. Já, ég verð að segja. Já. En aldrei. Það er að koma náttúrulega inn í leikinn sem underdogs líka. Að verið að pakka þeim í map-pick KR í fyrra hálfleik. Erfiðar að biðja comeback. En senasta rándi í fyrri hálfleiknum og það er jaft í liðum ennþá. Örlítið lár, lögregluspóngin kemur þetta út. Sattar að hoppa beinstilega á síðan. Er treytað út en Cruiser heldur áfram. Vikki nær hérna einum tilbaka. 3-3. Ekki góðri stöðu hins vegar í rampinu.
þarf Eitthvað sem er nær ná vikka þessu. þarna út. Snær núna 1-3. Fær ofvirk hérna. Þetta er möguleiki. Eitthvað sem er lár. Niður. En það er alveg staupblindur og Kapping klárar hann. KR 13, Fylkir 2. KR ekki að pakka hérna. Kruse með 3,3 í KD. Að eiga mjög góðan leik. Heldur betur. Kruse með 20 frögg í fyrri hálfleik. Spurningu að Fylkir alltaf elda fyrir okkur hérna í fyrra hálfleik í fyrsta rándi. Carbonara. Það er spurning. Mikosóminn eins og er skell í beinustuleið í hauskót á Birni. Þú komið allar upplýsingarnar. En það sjáu þið hvert rótið er að fara. Löngu lagt stæðan á bíð, en þeir ná samt sem voru að komast inn og Hugo tekur út Kapping. Eiga bíðin en ofvirkur þetta með Mikael Fragg. Hún að koma Káring með yfirtölu sem ákveða bara að keyra hratt inn á þessum flössum. Og hvað gera þeir? Þeir pakka Fylkir saman. KR 14, Fylkir 2. Ekki mikil mótspinna hana í þessu ríteki. Vikki er allan að koma í tveggja staðtölu. Hann er fyrstu til. 12 frögg á Vikka. Sautjánda rándið að hefjast núna, 14-2. Bæði fyrstu rándið búin að fara til KR, er það ekki? Minnir það. Eða hvað? Voru þeir ígóðir í öðrband? Til að fá þessa statistík upp. Það er gaman. Þannig sjáum við ofvirk í ofvirkspósunni sinni. Svona rótita á milli CT-ramps eða A-rampsins og bílsins, einhvers staðar þar. Allt þetta svæði er ofvirkur. Dregur sér í mikið flatamál. En hann á svo sannlega skilið. Það er nú leiðilegt að hann er bara singlaður leið hann er svæpaður þarna. En Sjálf í. Eiki fellur hérna fyrir Auds. Hausaður umspil 13 sinnum að MP9. Það var Big Brain Flash fyrir eitthvað rótit eða eitthvað. Svona ofvirkur. Ekki svona slekkur í byrni hana. Hugo kominn í No Man's Land hana í miðjunni. Fær smókin eins og að fyrir mitt upp í, en þeir eiga bíl og bíð, maðurinn á B, leikmaður rótið þetta inn á CT-spónið, Kruse. Kruse er frábært, en ná ekki að fylgja þarna eftir. Vikki nær þetta einum hins vegar, en það eru maður að finna, Kapping nær hérna Hugo út, Auds ennþá flytan og tekur hann 15 dánandi í hús. Káningar. Nú og sinni Krön og Krús. Þetta klára hana leik í þessu rándi. Fylkir að leita eftir sínu þriðja rándi. Skátar, deiglur, Mach 10. Þetta er ljótt kaup hjá Fylki og svo segir leita að sínu þriðja rándi. Káringar konur á matchpoint. Nú vil ég væntanlega klára hana leik sem allra fyrst. Vikki hérna tekin út af Auds. Hugo nær að svara. Og tekur sér út ofvirkanda, en Kruse svarar 3-3. Kruse er lár. Þetta er möguleiki fyrir Fylki. En tveir skátar kannski ekki draumurinn í þessa stöðu. Alls ekki. Geta látið að virka eins og þar með Snæ á deiglunni. Og ef að ég taka út Kruse hérna sem að er lár, þá er þetta vel geralegt verkefni. Hann er hins vegar laumupúkast hérna einhvers staðar á
Sítspuninu. Mikasomur tekur út Snæ. Þá er þetta orðið ansi erfitt. Birnir nær Krúser. Mikasomur, það er bara eitt skot í hann. Eru hins vegar með fullt kontról á bombunni. Voru að molla það út og það kemur flassið út. Birnir á skátinum. Við erum að finna á hérna því að tíminn er búinn. Mikasomur tekur út Birni, Eiki nær að svara en Kapping lokar þessu. 18 ránda leikur, 16-2 fyrir Káringum. Já, Káringar að loka þessu leik. 22 frögg á Krúser, 21 á Auds, 19 á Mikasom, Kapping á mörgur í 11 hvor. Svo vorum við með Vikka hinum meginn á 14, Hugo og 10, Birni á 8, Snær og Eiki á 5 hvor og Fylkir sáu bara ekki til sólar. Nei, í því þessu. miður, þetta var bara ekki þeirra leikur. Vá, þetta var erfiður leikur Já, að horfa á. Káringar líður kannilega rosalega vel í döstu. Já, þeir líður mjög vel í döstu, þú veist, og sérstaklega á móti einhverjum liðum sem þeir geta bara out-aimað og tekið einhver basic köll í kringum sem að döstu basically eru náttúrulega með mjög gott lið til að tækla eitthvað einmitt svona, þú veist, þegar að vappiðin finnst bara ótrúlega gaman að spila þá getur þú stakkað líka bara B-ið með 2 leikmönnum, þarft ekki að pæla í B-inu, tækla longið og ert með hann á shortinu, getur líka tekið 2, þú veist, þetta var bara ógeðslega auðveldur leikur fyrir Káringa. Ekkert smá. Fylkir var bara ekki að finna inn og við töluðum Fylkislega upp hérna fyrir leikinn. Ég hallaðist alltaf að KR sigri en meira svona 16-10, 16-9, þannig 16-2 pökkun sko. Já, það er bara, það áttu ekki séns. 2-16-2 leikir í þessu umferð, bæði Aurora Hafið og KR Fylkir. Já. Greinilega eitthvað svona mikil stór skipting á efstu 2 liðunum og já, síðan Hafið náttúrulega að pakka Aurora neðsta liðinu í deildinni. Tommy, MVP? Krúser, mér finnst það bara mjög góður í þessum leik. Mjög solid í þessum leik. Já, annars þú veist, Auds var líka mjög góður og þetta var niðurdrepandi leikur að horfa. Já, ég hef verið peppari heldur en yfir þessum leik. Já, og maður var ekki að sjá comeback í einhvers stað að koma eins og var svona að byrja að malla undir hjá Exi í fyrirleiknum. Það er aðeins öðruvísi líka þegar þú veist, þegar underdoginn er komin yfir, þá er alltaf sensin á þessu comebacki. Þetta er mappbyggjað á KR. Þetta er, þú veist, þeir eru miklu betra lið heldur en Fylkir, bara því miður, þú veist, að það hefur sýnt sig og sanna þeir eru betri einstaklingarlega séð, þeir eru hærra rankaðir á Íslandi, eru með miklu meira reynslu og allt þannig að þú veist, síðan eru þeir bara gjörsamlega að pakka þeim saman. Það voru einhverju svona bitar sem við geta séð á Fylkisliðinu eitthvað. Já, þeir voru bara að spila bara, þú veist, þeir voru ekki konið með menn sem voru hátt að fragga, voru ekki að fragga þá vel. Þannig að þetta var bara svona, já, eins og ég segi, mér langaði bara að reyna að finna einhverja skemmtilega leið til að finna einhver witty comments heldur en að vera eitthvað rosalega mikið að lýsa leiknum, sko. En þú veist, það er eins og við fáum svona leiki stundum, heimavöllum greinilega taldi gríðarlega mikið fyrir Káringa þarna, þannig að bara næsti leikur áfram gakk. Fylkir eiga Tindastól í næstu umferð. Var rosalega dýr leikur fyrir þá í hérna senasta rotationi sem þið spiluðu overpass. Þar komu Tindastól heldur betur tilbaka og pökkuðum saman þar eftir bara arfaslagt koll hjá Fylki, læra þeirn leik og vonandi koma sterkir tilbaka þar. Káringar eiga Hafið. Það verður áhugavert. Fyrir náttúrulega eftir því hvort að Thomsen sé að fara að spila náttúrulega ekki leikinu móti Aurora, heldur kom instant í staðinn en Hund sé væntanlega að fara að spila á móti sínum gömlu félögum á föstudaginn og Þriðjudaginn, næstu viku. Þriðjudaginn, fyrirgefðu. Sumardags fyrsta frí. Já. Sem er samtæknilega þessi sumardaginn annar en sem er alveg pínu steikt að segja en við tökum því. Já, segjum það bara. En já, þú veist, það verður áhugavert, þú veist, hvert er Hafið á heimavelli? Já. Þannig að þeir velja mappið sitt og... Það er Miras, sannsagt. Ætli ekki? Miras. Ekki bara skemmtilegt? Já. Nú, kannski.
Nei. Nei, ólíklegt. En Fyrir já, alls. vissulega, þú veist, það svona áhugavert á blaði og mögulega eru hafið svona skjóta sig í gang núna. Það væri einhvers konar met að segja að hafið lengi í gang þegar mótið meir en hálnað og þeir loksins kveikja á. Það má alveg spyrja því. Við erum að fara næst í viðureign Dusty og Tindastóll bannar Train, Dusty pikkar Overpass, ekki fara langt. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Dominos stoltur stuðningsaðili allra sem kunni ekki að sjóða hrísgrjón, allra sem þykjast ekki nota filtera og allra sem bara get ekki hægt að skrolla, allra sem ætla að spila í nótt. Já, vitið þið, bara allra. Dominos stoltur stuðningsaðili ykkar allra. Vænandi dænaðu, væni græjaðu dæling og getur slætið í bæinn og borga helminga dæminu farið í púl. Hefniður á þig og grunna vístúð, því þú ert með aðstóð í efnum laugum og ísbú. Fríðindi, læta frískup á bílum en pekkum nýskasta vimum sem fyrir einn og svo bíómynd. Strauði kortunum, slaga með strákunum, burgurum, en ég veit hvernig þeir stakkandi púntubútur í bungu, kastandi hvernig á Icelandair. Þú átt skilið alltaf best án þess að það sé fóktýr. Gerum eitthvað skemmtilegt í vinahópi Ólís. Ef þú ert með lykil, þá ertu í vinahópnum. Ólís, vinur við veginn. Rómalús, borgin verður ekki byggð á aðeins einum degi. Full byggð? Hringleikahúsið mitt klárast aldrei í dag. Því miður, Red Bullið búið. Svo þess vegna var Róm ekki byggð á einum degi. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Já, velkomin aftur Dusty á heimavelli gegn Tindastól. Overpass mappið og Tindastól, liðið sem tók flest ránd af Dusty í fyrri hlutanum. Erum við að fara að sjá það gerast aftur í kvöld? Ég vil bara betri leik en við varum að horfa. Já, ég tek því. Þannig að, já, það getur bara vel verið. Þetta ágætt Overpass-lið. En við erum örugglega ekki að fara að sjá mikið fleiri ránd. En þetta alltaf Dusty sigur. Tindastól vann Fylki í framlengingu Overpass, náði 10 rándum móti KR í Overpass. Búin að spila Overpass alveg nokkur sinnum hérna. Já, þeir náttúrulega, já, eins og ég segi, þeir voru að sigra náttúrulega Fylki í góðum comeback-sigri sem var fyrsti sigurinn þeirra á þessu tímabili. Spiluðu náttúrulega móti KR-ingum í síðustumferð, töpuðu 16-11 í Overpass. Já, Dusty náttúrulega búin að vinna allt í Overpass. Já. Þú veist, þeir pikka Overpass á móti bestu liðunum og vinna það þannig. Þannig að þetta eldskýrt bara. Þetta bara þægilegt mapp fyrir á. Þeim ég lífi vel í Overpass. Þetta langt mapp, dálítið öðruvísi heldur en kannski meta CS, heldur en venjulegt CS mapp. Þetta öðruvísi CS mapp. Þetta langt mapp og mikið snýst mikið að ná bara fullt af stöðum í mappinu og vinna út frá því. En ég ekkert að fara að sjá rosalega mikið af því Dusty var að gera það eins og var að gera móti KR-ingum fyrir að það myndi mögulega lenda í einhverju vesinni. Þá ok, Bjarni fer í Rassason og ok, gerum þetta bara. Þú veist, á meðan eru við bara að fara að runna eitthvað default. Ég ekki að fara að sjá mikið meira. Skulum kíkja á Dusty, liðið Dusty á toppnum með fullt hús stiga. Edison, Þorsteinn F, Stebbi, Kókó, Bjarni og LeFluff. Og Tómi, þetta lið ekki búið að tapa mappi á tímabilinu, búið að vinna alla sína leiki.
meistarar, við segjum þetta í hvert einasta skipti, þetta bara liðið til að vinna. Já, þeir eru bara með þá ári í kringu sig. Þetta eru görðir sem að er erfitt að sigra, sem að engum hefur henni tekist nema káringum náttúrulega í sjómatsinu, en náttúrulega alls ekki deildinu og er ekki búin að tapa lengi. Já, töpur ekki einu leik á síðast tímabili á móti KR. Já. Dusty í síðustu umferð unnu XI 16-6. Þetta er það heitlið. Bara, þú veist, þeir tóku það í Núk, var það ekki? Rétt. Tommy, toppmaður í Ópass. Tósnef. Mér finnst þú vera að fara auðveldulegin hérna í kvöld, sko. Viltu að ég fari taka heitustu menn í öllum liðum, sem er náttúrulega á toppmaðurinn, já, algjörlega. Mér finnst þú vera að fara auðveldulegina. Bara kalla það. Ok, ég skal fara á þriðjudaginn næstu viku þegar allir eru búin með annan í sumar fríið sitt, þá skal ég taka erfiðuleiðina. Já, ég vil fá eitthvað svona... Fjallabaksleiðina. Ég vil fá eitthvað svona, en Þorstnef, sko, sjáum við þarna 2,2 KT, 1,59... Hvernig á ég að horfa fram hjá þessu? Það er ekki hægt. Þetta er bara geggjaður gaur, hann er búin að vera bestur í deildinni. Hann er aldrei verið betri. Já, bara 100%. Þetta var svona þriðji gaurinn sem poppaði inn hérna, þú veist, á senasta tímabili og það senasta. Nú er hann bara Þorstnef er eini maðurinn sem toppaði í 4. COVID-bylgjunni. Ok. Nei, bara segir svona skil. Já, veist. Já. Það er svona... Er þetta svona sagan sem þú segir barnaböndunum? Bara... Nei, líklegast ekki. Nei. Ég er alveg potið ekki. Það væri saga. Já. Hvort það væri góð þessi, hann bara önnur spurning. Það er spurning út í kíkjum þá ekki yfir lið Tindastóls. Það var náttúrulega orðið liðsbreytingar og nei, færiski tæknimaðurinn okkar er ekki búin að skipta því út. Mórall ekki lengur í liðinu. Triple G kemur inn í staðinn. Þrefaldur G, eins og sumulega kallan. Þrefaldur G. Hósið er Chris, Keli Turbo og Jón Mórall sestur á bekkinn. Ingi Mórall samt. Þrefaldur G. Já. Já. Mórall hann alltaf kalla fyrir þá. Þannig að þeir unnu þarna Fylki, komu nokkrar bold calls sem að tryggðum sigur mögulega, var með þessa líkil þátturinn í þessu stóra rándi sem þeir köstuðu frá sér. Triple G kom ágætlega sterkur inn í fyrsta leikinn með Tindastól, þannig að það er gott að sjá. Þeir unnu leikinn en Triple G kom ekki mjög sterkur inn í hann. Ágætur. Já. En undir meðalagi. Dómi, hver er þinn toppmaður? Chris. Já. Ég ætla ekki að kalla út fyrir neitt. Hvað, viltu að ég fari bara, þú veist, á ég að byggja einhverjar sögur, orðróma, einhverjar róusögur í kringum leikmina þessi fyrir að allt í hennu vera 3 sinni betri og... Nei, þú bara gera svo vilt. Ég er að gera það. Segja okkur frá Chris. Chris, hann er góður að hausa. Það er hárrétt. Já. Það þarf ekki að vera flókið. Nei. Þetta er, já, eins og þér. Það þarf ekki að vera flókið. Retake-kóngurinn. Það er búið að lifa ansi lengi, retake-kóngurinn. Ætla að sé efstur ennþá eða? Það var eiginlega bara að byrja að tala um það löngu áður en að koma inn í deildina. Eiginlega, hann var bara einn og retake. Síðan komur svona 9 leikmenn, sáu svona íslenskan server, fór hann að retake. Chris bara bombaði út á serverinum. Já, sko það sem er skemmt það er að strákuna sem að Chris er að spila með í dag, þetta Tindastólslið, er liðið sem dreifur inn í CS. Já, það? Já. Það vissi ég ekki. Nei. Þetta hefur vitað og farið í bakarið og sögur ekki. Við verðum að fara þarna. 100%. Já. Sumardaginn á hann. Ég er búinn að kalla það. Keyrið þú? Já. Fyrrverandi atvinnu. Ég myndi leyfa þér að keyra. Af hverju ekki? Þetta er ekki podcast, við erum ekki tíma til að ræða. En sko, núna er náttúrulega bara mómenti. Ef að Triple G ætlar að stimpla sig inn með bombu, þá þarf hann bara að vinna Dusty. Í fyrsta lagi það er ekki að fara að gerast. Í öðru lagi, ég væri alveg til í að sjá það horfa að gerast. Ég meina, þú veist, ástæðan fyrir við köllum út eins og Triple G náðan fyrir ég eins og með síðasta leik, það þetta er leikmaður sem getur sýnt rosalega stóru hluti, hann er frábær í utility-nótkunninni sinni, hann kallar vel, hann er yfirvegar og svona, er bara ekkert búinn að vera skilin, ég meina, steintið hans hjá Aurora í byrjunars tímabils hafði voða lítið þetta að segja. Já, það er bara rosa lítið búið að sjást frá honum
mögulega var hann bara ekki í góðu standi þarna hjá Aurora eða eitthvað svoleiðis, ekki með rétt lið í kringu sig, en hann komið með, eigum að tala sanna gauðra í kringu sig, sem eru búin að landa sigurum í mótvodeildinni, búin að standa sig mjög vel. Það efst á blaði sjálfsögðu Chris og Jón. Mér finnst mjög göfugt að er þetta byrjað? Þú verður að segja mér, ég sé ekki neitt á mig. Mér finnst mjög göfugt að tala með þá sem sanna að þeir eru búin að vinna 2 leiki í mótvodeildinni. En við erum búin að sjá Chris og Jón standa sig gríðarlega vel á móti og stemmingin er góð góðum leikjum. En nú er komin tíminn fyrir það var sann að segja Dusty gegn Tindastól, skiptum við í overpass. Fyrsta rándið að fara beint á stað og þeir virðast vera að góða bara beinustu leið á 5-una. Ég er að gera það svo sannanlega skilja 1 leikmann eftir í Bloons og restinn að góða beinustu leið í 5-una. 2 leikmenn til varnar inn á A-inu og þeir þurfa að taka heldur betur á stóra sínum. Triple G með flassið, alveg blindir, en engin fellur. Þorsteinn F hins vegar með fyrsta, Triple G tekur 1, Bjarni tekur Triple G á móti og hlutinir er að falla með Dusty. Ákveða að planta líka bara í fjésinu á Tindastól, en allt kemur fyrir ekki. Þeir komast svo sannarlega upp með þetta. Þeir ítekið að komast að CZ, engin Kit hins vegar sem að getur komið með falli. Kili Turbo með örlítið spreytan hana, Chris tekur 1, Bjarni fyrir til hins vegar, Kili klárar Bjarna, Chris lár hins vegar, Þorsteinn F og LeFluff 1-2 eftir. Þorsteinn F hins vegar falli núna á LeFluff í klötsinu, tekur út Chris, engin Kit, tíminn er búinn og náttúrulega komið Kitið en allt kemur ekki, LeFluff klárar þetta ránd. Og 1-0 fyrir Dusty. Hér sjáum við LeFluff einmitt klötsa þetta ránd, ákveða fjárfesta ekki hátt í þessu rándi. Triple G með flass hins vegar, geti komið 1 flassina yfir limgerðið, svo kallaða, sem að það og gerir. Hosendir hins vegar gleypir það flass og er hvítur. Og Þorsteinn F með Triple G og Hosendir komið 2, Kili Turbo 1 eftir með P250 og þetta er dálítið mikið af því sama hérna. Þeir eru ekki einu svona komnir fram hjá Fountain og eru búin að tryggja rándið. Dusty, eins og vorum að tala Kristján, þetta er liðið sem er búið að sigra alla leikina í deildinni, búin að vera samfærandi, tapað mest 12 rándum, þá á móti Tindastól að sjálfsögðu. Já, það er ekki mikið sem að sér stoppað á í augnablikinu. Spurning hversu erfitt að sé að mótivera sig í svoleiðis leiki. Hvernig var þetta þegar að þú varst í... Eitthvað mitt besta að ég sé? Nei, atvinnunni í kappastunum. Varst að keppa hérna heima og bara rústa öllu? Nei, stundum. Stundum? Já. Ég man það ekki að svo langt síðan. Já. Maður getur samt... Maður getur samt alveg ímyndið sér að það sé erfitt að halda tempóinu. Það sem náttúrulega Dusty hefur er útlandadraumurinn. Já, vissulega. Þeir náttúrulega halda í hann og hann er náttúrulega bara 100% eitthvað sem það getur orðið að veruleika, en það er dálítið erfitt að gíra sig upp í fyrirhandi major winner á móti þér eða 7. besta lið á Íslandi. Bara aðeins öðruvísi, en virðast verið að tækla það áskorun ágætlega, er að spila þrjusu vel og flassa fyrir hvort annan. Hér er konum með bombuna niður hérna á A-inu og
Já, Tindastóll ætlar að skella sér hérna í eitt spar. Hins vegar einn leikmaður að halda því. LeFluff nær þetta 2, nær mögulega 3. Nei, gerir það ekki. Keli Turbo hins vegar. Það er verið að taka hann niður. 3. randi komið í höfn. Engar byssur haldið hjá Tindastól og þeir eru á leiðinni rakleiðis í spar. Gætu fjárfestið hérna í einhverjum deglum þess að eru búin að eiga ágætar rispur á deglunum. Og já, Dusty að sjálfsögðu útlandadraumurinn frægi stutt í hann. Ég er svo stutt frá því að ná sínum draumum og það verður ákveðlega gaman að fylgjast með því. Þeir eru að leggja Tindastól af velli til að halda sínum draumum taplausa deild. Byrjar ágætlega. 3-0 og eru manni yfir í því 4. Triple G er eins og að taka Þorstein F. Topmann Tomma út í tenginu með sinni frægu triple deglu. Sésetu AK á Kela Turbo sem er full AP og armor. En leiðinni virðist vera haldið, já, það er spurning, ætlar að fara yfir fountainu núna? Nei, virðist vera að bakka á B-ið. Það er að fara hann gennum spónið og LeFluff þar fremstur í broddi fylkingar. Oftast ekki fremstur í broddi fylkingar eins og leikmenn sem er svona að taka rótið inn og maður sem tekur skítaverkin að sér. Þetta er svona húsvörðurinn í Dusty. In-game þar að segja, ekki bókstaflega. Lagar pípunum. Hendir upp ljósaperunum en LeFluff og Kókó með sikkert headshotið. Opna inn á B-sætið Chris með degluna. Einn eftir retake kóngurinn topp með Tomma. Toppgaur. Það að skella sér á topp listan yfir sturluðustu klötsin ef hann á að lenda þessu. Gerir heiðalega Tyrannisar. Reynir að ná hauskoti á LeFluff þarna en allt kemur fyrir ekki. Tíu sekúndur eftir að bombunni og Bjarni klárar þetta ránd fyrir hann. 4-0 fyrir Dusty. Já, Dusty að byrja þennan leika krafti. Hleyptu Tindastól náttúrulega rosalega langt inn í síðustu viðureign og vilja ekkert bara leyfa þeim að komast upp með aftur. Já, síðan ef við tölum líka ef við tölum aðeins meira náttúrulega það sem vorum að tala í hálfleiks þættinum okkar, það er round-differencein sem við vorum að fara inn á. Það spurning hvort að Dusty sé að reyna bara nulla það út með því að gjörsamlega busta sínar eigin viðureignir. Já, reyndar svo það var svo leiðrétt þá voru innbyrðisveginn að tekna fram fyrir á síðsunið. En roundið náttúrulega skipta máli. En þannig að innbyrðisveginn mikilvægast þar og því eiga Kárakendur ennþá ágætið séns og að ná Dusty og við sigra síðasta leikinn. En Dusty eins og verið að gera allt rétt fram á því hingað til. En nefnilega svolítið vandamáli með þetta Dusty-lið, það er svo lítið að tala. Þeir eru bara það góðir, þeir eru ekki að gera mistök, þeir svara einhvern veginn öllu, sama þegar leikinni séu tætt þá samt einhvern veginn vinna þær á með 7-8 rándum. Þetta lið er bara alveg ótrúlega drillað og sterkt. Þegar við segjum það þá er Bjarni að falla frítt á B-inu. En já, vissulega, virkilega sterkt. Af Kókó. Snirtilegt skot á LeFluff hana. Og Flussin dynja þetta yfir á æð. En engin sókn alveg strax 20 sekúndur eftir rándinu. Og þeir ekkert að íta fastar á vaff-takkan. 12. Smókurinn kemur þetta yfir og honum er bara hent. Þetta er sem eins og nær hósið þeirra ná. Þetta er sem nær Jón líka.
bomban fer þetta niður og já, fer hún í taka tíð. Já, gerir það. Naumlega. 2 á móti 2. Retake. Og það er bara beint í sparið. Já, efnahagurinn ekki sterkur hjá Tindastól, en einhver er nú loss bónusinn. Já. Það eru 5 núna. Ætti að geta keypt og já, það er spurning hvort það er vilja að kaupa. Reyna ekki að hönda eftir byssum þrátt fyrir að eiga töluverðan pening í bankanum til að refsa Tindastól. Það er spurning hvort að það hafi verið einhver mistök eða ég hafa einfallega ekki. Þetta í Hólset er eftir 5 ránd ekki komin á blað. Búin að vera nokkuð öflugur í síðustu leikjum. Er hann leikmaður sem tók við IGL hlutverkinu? Ég er bara ekki með á hreinu. Hver tók? Var það ekki bara triple sem að kemur inn sem IGL í staðinn fyrir IGL? Það er alveg spurning því að, já, var ekki Rafle in-game líturinn hjá Aurora? Jú. Það er eitthvað. Já, við köllum eftir Skúbbi og Bakaríun og Sögurkróki. Já, það er spurning. Ætli hann sé til snúðu með hörðu súkkulaði? Tómi. Hvað? Hvað er það eitthvað villimannslegt? Við gætum farið saman á krókinn. Hvað ert að meina? Það er bara mjög gott. Nýbakaði snúðu með hörðu súkkulaði. Þetta er alveg bomba, maður. Mæta Döfti inn á B, Keli til varnar en Þorsteinn F tekur hann út, Keli náði Bjarnaðan niður fyrst. Eins og heyri Þorsteinn að drepa þessu umræði því að þetta er bara guðlast. Hvað meinar? Já, ég tek ekki þátt svona rauðin. Henderson hérna búinn að taka bleikur, takk. Já, síðan tekur bleika í, þetta er alveg sko. Ég bara ákvað að vera trúr sjálfum mér og viðurkenna. Að hvað? Ég tek í bleikan, snúð. Það er bara mitt. Já, og síðan ertu að segja að ég sé eitthvað slæmur að vilja með hörðu. Þetta gengur ekki, sko. Næja, ok. Það er svo það er 7. rándið að sigla hérna inn fyrir fyrir Dusty á móti Tindastól. Og já, þeir eru ekki búin að koma vörnum við hér. Ná eins og að halda 2 byssum inn í næsta ránd og við hættum vantilega að fá droppina frá 2 leikmönnum. Og hér sjáum við play leiksins, play roundsins. Ætla að snúa sig upp í örlítið aggression, fara þarna 2 hún í tengið og sjá hvað ég geta gert. Þetta eru nákvæmlega sumi smókar að voru að kasta móti káeringum. Það fyrir klósitið að vantar eins og það er inn í fjarkan. Steppi Kókó eins og kom með grensu á Jón. Opnun á B-inu, Triple G fellur, Bjarni nær honum. Leikmaður ennþá í tenginu, það er Chris, hann er lár. Hann er spammaður í gegna Bjarna. Og já, það er 2 á móti 5. Keri Turbo tekur Bjarni en LeFluff ekki hættur á B-inu. Gal opnar það, Hósið er inn á klósitum og já, það er spurning hvort hann ætla að halda þessu. Er með byssu, hann er með kick, hann er með flass, hann er með grensu, hann er með kevlar og hjálm. En hann er ekki með viljan til að reyna í þetta ránd. 4 Dusty leikmenn. Ennþá ekki eitthvað rosalega aggressífur að reyna að leita á honum allavega. Minnst þess að öll rándin sé alveg eins. Þetta eru bara Dusty að labba á niður og fragga á. Þetta er sen
nær þessu killi. Hósendir fellur 7-0 og það er 0-0-7 á Hósendir, nei, það er 0-1-7. Þetta er alveg. Já, hann er með 1 assist, þetta bjargar honum. Tindastóll í sínu öðru timeouti í þessum leik. Hósendir í 0-1-7. Þetta eina bjargar honum alveg svakalega frá hakavélinni. Það er bara hannig. Það er bara hannig. Sexy Káti og Steppa Kókó sem að, er ekki flókið út með 6 kilo búin þetta einu sinni. Smókarnir dynja yfir á aðeð. Þorsteinn væntanlega leikmaðurinn sem á að halda rótitinu þarna ásamt Bjarna. 3 leikmenn að finna. Smókarnir koma niður. Og Þorsteinn heldur inn í Másson. Tekur þarna 2 niður, býst það með 3. Já, hann er þar. Tekur Þorsteinn út og fellur í kjölfarið. 8. rándið fyrir Dusty. Og já, Kristján, eru að fara að sjá annað 16-2? Já, svo staðan núna getur 16-0 með þessu áframhaldi. En maður veit ekki, Vappi komin á Jón. Þetta er rándið sem að Tindastóll þarf að... Já, hann er svo sannarlega leikmæður sem þarf að stíga upp hérna og landa einhverjum opnunum. Skemmtilegt spamanna frá Fluff, heiti Chris, ágætlega. Já. Fast kemur hérna yfir á shortið. Hósendir örlítið aggressiv en bakkar úr þeirri stöðu í sér. Kili eins og að næra þetta einum. Bjarni fellur. Edison er að tryggja eitthvað map control á A-inu. Eitt síns liðs gæti labbað í einhverja mótspyrnu þarna í formi Jóns á appanum. Hann er með línu þarna í Matrixi þar sem hann er að horfa. Bomban pikku upp af Steppa Kókó sem er ennþá ekki á terrappinu. 40 sekundir búnar. Þessi eini smók kallar að molla. Ennþá 3 leikmenn á B-inu. Ekkert info komið hjá Tindastól. Og þeir sita sem fastast bara inn á site, búið að íta þeim þangað. Smókandi fljúa yfir á aðeð, flössin koma. Og hér koma fætandir. Edison fremstur. Jón hins vegar finnur Edison. 3 á móti 5. Jón nósumar Þorsteinn F í hausinn. Hósendir nærli Fluff og Steppi Kókó 1 á mappanum. Þetta lítur út fyrir að vera fyrsta rándið fyrir Tindastól. Nema Kókó gerir eitthvað magnað. Nær einum, nær ekki Triple G og þar með fyrsta ránd Tindastóls komið á blað. Já, Tindastól 1, Dusty 8. Dusty hins vegar... það er engin krísa. Hjá Dusty? Nei. Nei. Kókó 8K eftir að hafa keypt Vappa á Armor. Mjög aggressívan í fántinin, ákveður að bakka út frá því. Keli nærða Þorsteini niður í 83. Græsinn að fljúa yfir en ger ekkert allt of mikið. Og já, nú er aftur bara hæga lappið. Spurningu til þess að fara að henda í B-smókara núna. Kókó með pick-off. Nær hann öðrum. Nei, hæpur á því. Nær hins vegar Kristina Kókó tilbaka. Örlítið sofna á verðinu núna. Þetta er hins vegar með smókjarna yfir á aðeð og þeir eru ekki búin að íta þeim aftur á aðeinu, þannig að þetta er infóið sem þið þurftu. Eru ennþá með 2 leikmenn á B-inu. Og þetta er eins og það er örlítið og framalega. Þessi smókur hefur greinilega gert eitthvað fyrir þá.
og labba hérna í gegnum monsterinn. Chris fær info örlítið á undan. Fluff fríflaggar, Þorsteinn tekur Triple G og B-ið fallið. 3-2, rótiðið hægt. Bomban ætti að fara niður núna hvað og hverju Fluff með hann á bakinu en það spurning, hann að gera sér grein fyrir því? Hlýtur að hafa verið með eitthvað hlutverk hérna. Grensan gæti verið eins og góð. Nei, Fluff niður í 70 núna. Vappi og AK í ítekinu. Fluff með góða línu hérna. Nær fyrsta og Edison klárar þetta ránd, 9. rándið og þeir koma beint tilbaka. Já, Dusty í 9, Tindastól 1. Tómi vantar allar móralita Tindastóls lið. See what you did there. Já, það getur bara vel verið. En ég meina, nýtt line-up og alltaf, þú veist, einn leikmaður til og frá getur breytt svo ótrúlega miklu. En eins og segir, þú veist, hverju eigum að búast við þegar að þeir eru komnir í sitt, eigum að segja uppáhaldsmapp. Þeim lífið bara ótrúlega vel hérna. Tómi, ég voru að fá mikilvæg skilabóð frá mótastjórn. Nú? 75% þjóðarinnar kýs Glassur. Samkvæmt formlegri könnun. Ok. Nei, bara, þetta fakt. Já, mér alveg sama. Það er ekkert lítið líður yfir því. Mér drull. Já, mér heyrist nú vera eitthvað lítið líður yfir þessu. Ok. Þetta er breytt bak, það þýttur að geta tekið. Bjarni hérna kemur inn á sætið. Tekur bæði Chris og Kjell-Turbo og þetta er bara allt og auðveldur í Dusty. Já, þetta er það. En ég meina, af hverju ætti ég að breyta skoðunum minni þó að einhverju fleiri vilja það? Tómi, við erum að tala Counter-Strike, ekki snúða. Þú komst aftur inn í þetta? Ha? Blandaði mótastjórn inn í þetta og eitthvað? Þetta eru bara skilabóð sem ég var að fá. Já. Já, ég verð bara að segja frá þeim. Þú veist, þetta er mikilvægt. Við þurfum ekki að ræða þetta meira. Það er rátt fyrir þér, það er rétt fyrir mér. Edison kom í gegnum tengið. Triple G nær einum, treð tilbaka, 10-11, 10-1 minna ég, fyrirgefðu. Þetta er bara sláma út á læginu hérna. Já, sko líka, ég fór alltaf að spá ef við farum saman í bakarísverðina, nú ert þú stórmaður, við vitum það, þú gætir slátra nokkur snúðum, sko. Já, ef að tippa á hversu marga eða? Nei, ég bara er svona átt að með á hvað ég er fegin að við séum það ekki á sömu blaðsíðu ef við skildum fara saman í bakarí, því ef þú er undan mér í röðinni þá fengi ég ekki neitt. Skulum róa okkur á því. alveg beinustu leið. Beinustu leið. Ég er ekki mikill bakarísmaður en ég byrja á rúnstykkinu, sko. Er það málega? Já. Þessi mýtaðan að fá eitthvað holt á undan og svo farið þið bara rúnstykki. Það finnst bara ekki gott að byrja á einhverjum sætindum, sko. Það er svona... Sko, ég man bara svo auðveldi tími þegar maður labbaði heim úr skólanum, náði sér í kókumjólk og snúð. Geggjaf. Fór svo að spilaði CS. Já, þegar ég var í unglingauninni þá... Gætur ímyndaði betri dag. Bara búinn að háti, labba út í búð, kókumjólk og snúður, heim og spila CS. Þetta var bara dásamlegt, þetta var góðu tími. Þegar ég var í unglingauninni þá gerði ég þetta. Þú veist, ég vaknaði stemma, 7 á nýbakaður snúður. Ágóð. Chris, haus, tekur út með Fluff. Þetta var stikkorðalýsing. Minimalisk lýsing. En eins og margir vita, þá er Fluff maður sem heldur bíinu, þannig að það er rakleiðis inn á AF með restina af Dusty. Minimalisk lýsing er svona svipað og þetta er lýsa vörðinni á Tindastólana hérna, minimalisk vörð. Því að hún er ekki að halda neinu, Dusty að valta yfir á. Ég veit ekki hvað Triple G var að gera þarna. Hann var að flikka. Triple G hins vegar er ekki að flikka sér leið út úr þessu. Já, hann er komið með ansi mörg crosshair að leita af sér. Þetta er sem snirtilegt spreytan hann á Chris og Kjell-Turbo. Triple G þrækjarna næri botnið en Steppi Kókó leifir það ekki. Dusty að valta yfir Tindastólina. Tómi, þetta snúðatal, ég held að ég er með hugmynd fyrir þig. Nú? Ég vil byrja með podcast Counter-Strike sem á sest niður með viðmannliðinum með snúð og fyrir ræðum CS. Já, það er
Það er í bígerð. Sem er samt vont við þetta að það var meiri hiti í umræðinu okkar hartsúkulega glassúr heldur nýri í þessum leik núna. Chris ætlar að breyta því. Það er að leggja Þorstein, tekur Þorstein eftir aðeins í gegn en er refsað. Jón hérna tekur út til fluff eins og þetta því að Tindastóll er í yfirtölu. Klassi kemur út og Þorstein leitar einhverju að gera en Þorstein ennþá í aggressífri vörðan á A-inu. Spurning hvað það ná eitthvað info í tengið, vill reynilega ekki challengea rosalega mikið að það. En enn og aftur, þeir eru ekkert að flýta sér. Það geta bara rólega, Kókó hérna. Hins vegar klírar ekki út þetta engul. Holstead tekur hérna Kókó út og skilur eftir 2 Dusty leikmenn á móti 4. Jón gerir þetta 1 á móti 4. Þorstein F. Já, þetta þarf að vera eitthvað. Holstein eins og í góðri stöðu til að ná infónu mjög fljótt, saman hvort hann deyr eða Þorstein F nær honum. Vappan komið líka á hann en hann gerir þetta létt. 2 round komin til stólana. Þetta er svo gott reference. Ólöf bústið. Þannig, þetta skiltið. Já, skiltið. Yndislegt. Já, þetta er rosa gaman af, mættu ég bara vera, nei, með ykkur dullur að setja svona inn í leikinn. Það er ástæðan fyrir þetta geggjaf. Já, þetta er bara þessi risastól. Ætli Katie fór svona fyrir daginn? Nei. Vá, það var alveg dæmi. Sturlað. Take your time, son. You're the player of life. Þetta er íkonist, sko. Já, þetta er alveg rosalegt, sko. Fyrir hnífinn, ætlaði bara að ná peninginu, klárar þetta. Algjörlega sturlað. Ég held að hann alltaf ætlaði að klára þetta. Hæ? Ég held að hann alltaf ætlaði að klára þetta. Já, ég meina, hann fer alltaf inn í að klára en hnífurinn var augljóslega merkið að hann vildi ná allavega peninginum fyrir hnífinn til að fá vappan í seinna í randinu. Nei, seinna í leiknum þar að segja. Jafnleikur. En jafnleikur, þetta er ekki jafnleikur. Flassi kemur niður fyrir shortið og þeir ná shortkontrólinu. Maður er í bústinu. Svo að bakka beinastu leið úr því. Spreyja hans í gegn en Chris eins og hann næri þetta Henderson og Chris með 3K. 3K á Chris að galopna þetta round. Kill Turbo tekur svo eitt Bjarna. Steppi Kókó, 1 á 4. Hann er ágætur með priggið. Tekur hann út. Kill Turbo alveg stöður en Jón heldur þessari línu og klára þetta. Chris með 3K fyrir Tindastól. Og kemur stólunum í 3 round. Dusty 11, Tindastól 3. Hvað finnst mér sem sé búin að sjá þess að stöðu eftir mann árið kvöld? Í X-leiknum þá? Já, því að hinn fór bara í 2 og það ekki? Já. Það er spurning hvort að Tindastóll ná að krækja sig eitthvað comeback hérna. En síðasta rándið í fyrri hálfleik að fara á stað. 11 ránd á Dusty og á Tindastól. Nefnum peningur eins og það á Dusty til að kaupa vel inn í þetta senasta ránd þrátt fyrir að hafa tapast þessu 2. En óvörn að koma þetta upp. Já, Tindastólina í senstu 2 rándum. Gott einstaklingsframtak í þeim báðum. Man heldur alltaf að grensuna gerir meira. En síðan takaði bara 8 af Bjarna. En þá, já, þeir eru búin að lörka núna að fountaininu. Eiga shortkontrólið algjörlega. Nýta tíman svo sannarlega. Já, Dusty, góð molli sem kemur þetta út á hárréttum tíma. Sem að aftrar sókninni. Eins og með Kókó þarna á A-inu og klárar það pús. Öll pressan búin að vera á B-inu allan tíman en nú skipta þeir alveg við í A-ið. Hústur á Chrisina. Tindastóll að gera sér líklega til þess að tengja saman 2 ránd. Og hérna
tekur út Þorstein. Þetta virkaði gæruleysistlegt hjá Þorsteini. 3K hjá Jóni. Tindastól 4, Dusty 11. Og Steppi Kókó og Bjarni á 12 fröggum hjá Dusty. Sjá eitthvað áhugavert þarna. Hinum megin það Chris að toppfragga með 10. Dómi, ég með nafn fyrir þig. Já. Á milli 2 snúða. Ég held að það sé geggja nafn á podcastið þitt. Ég bara segja það, veist. Ok. Menn halda þessi að fara inn í eitthvað bakara podcast og hérna eru þið sorely mistaken, en það beinustilega á B og það hratt. Kókó eins og ratar ekki út hurðina. Það eitthvað við sem opna hurðina, en það kemur ekki að sög, tekur út Triple G, Fluff hérna nær svo að taka út Jón og hér falla hver á fætur öðrum Chris. Chris þarna samt sem maður með þetta skemmtilega doppul og nú Steppi Kókó einn eftir. Doppul, trippul og Chris þarna. Vitan hann mann, Chris situr á 3. Væntanlega 4. Búinn að laumupúka sér út shortið. Og enn Kelly Turbo með 3 HP klárar þetta. Þetta var skemmtilegt hjá Chris hérna upp á bombukassanum. Kóstaða horfir yfir smókin. 2 létt á Bjarna og Fluff. Tindastól 5, Dusty 11. Eitthvað kæruleysi komið í Dusty hérna? Já, það er svona laumupúkar á sér, en ég meina 5 round á móti sér. Fluff með hana flassið og það kemur ekkert út frá þessu. Væntanlega eitthvað til að villa fyrir, hægja á sókninni. 2 í tenginu, 2 búin að pússa hérna út í playgroundið. Eru menn að halda því. Bjarni nærða Chris út, það er AK. Bomba pikkuð upp, allt infoið komið til Dusty. Væntanlega rótið það að koma yfir á B eða ekki satt. Og svo er þarna sér Edison sem komið AK-inn. Það er smók fyrir 4 leikmenn bak við hann. Og þeir snúa beinustu leið á B-ið aftur. 50 sekúndur á klukkunni, nægur tími, en ekki ef þið þurfa að rótita af sætinu. Enginn á B-sætinu akkurat núna að halda því. Maður er að koma núna í gennum shortið. Smóka fyrir og keyra hérna inn á 2, 3 mættir. Og maður í bak. Jón hérna með fyrsta. Kill Turbo tekur svo út Edison, Jón og Kelly samt báðir lágir. Bjarni inn í bak og nær að losa Triple G. Þetta gerir þetta virkilega erfitt fyrir Tindastól. Með baki opið og hósið er núna bara 1 eftir. Gegn Bjarna og Þorsteini. 15 sekúndur á klukkunni. Hann hefur ekki tíman í þetta. Dusty getur spilað upp á klukkunni hérna. Hann fara samt í píkið. Þorstein tekur út hósið er Dusty 12, Tindastól 5. Það var mjög góð tímasending í rauninni að taka flassið. Píka ekki á því, lefa tímanum örlítið að renna niður og hann þarf að hreyfa plantið, ná honum síðan í baki. Þetta var snyrtilega gert þarna hjá Dusty að koma með allt infóið í heiminum á að bregðast við. Skotin fjall ekki öll með þeim, en samt sem áður landa rándinu 12-5. Kókó með Rían Fama sérna, en ekki frí frögg. Nær einum, treyta beint tilbaka, en þeir eru að falla allir í kringum hann. Þorstein tekur hérna Jón út og Chris 1 eftir með M4. Nei, Famas, fyrirgeðu. En 2 glæsileg headshot. Leikmaður í tenginu í bakinu, en hann er ekki búinn að pússa upp. Leikmaður hérna ofan í Edison, vantarlega næsti leikmaður sem að hann mætir og fellur þar. 13-5 fyrir Dusty. Hér sjáum við 2 snirtileg. 1 2. Flott skot frá Rítek-konginum.
Tindastóll hendir í væntanlega sitt seinasta timeout sem þeir geta í þessum leik. Chris að toppfragi á Tindastól með 15 frögg. Það er eins og 16 á Bjarna, 15 á Kókó. Og Hósti með 1 flasa, Jón með ekkert utility damage, Eddi sem með 6 utility damage. Það er ekki verið svo mikið utility bara í kvöld yfir höfuð. Nei, ekki þetta eitthvað rosalegt. Molly og allir bara í gegn eitthvað. Nema þarna kannski, þarna slatið damage. Það er ákveða leirið þetta fyrir konir og Bjarni hérna með 2. Langar í fleiri. Og með 3 á. Kókó tekur svo bara hinn að 2. Félagarnir hérna saman í lautaferð á leiksvæðinu. Fyrsta randið, þetta á Glock-spar, þannig að þeir væntanlega AK, já. Er það bara ég Tindastólsmerki að færa eftir nær miðjunni? Verða miðjusett? Það gæti, það verði aldrei að vita. Það gæti alveg verið. Lexiluna malla heldur betur. Lítla undirhandið hana. Og þetta var bara grensu mission hjá Dusty. Flushing koma þetta yfir fyrir short controlið. Og þeir eru harðir að á monsterinum. Edison að halda shortinu frá monster. Dusty að leita af randinu sem kemur í matchpoint en stólarnir að stoppa það. Fluff hérna hins vegar kom með 3K-ið. Það er Ás til að loka þessu randi, Tommy. Ég á bombuna, fara beinustu leið upp á AF. Jón þarna komin í hlaupaskona. Fluff ekki alltaf að fara að reyna í þetta? Jú. Það finnst mér ekki ólíklegt með peninginn og það er unnu spar og... Jú, byrjar að hlaupa leið og bomba fór niður. Þú ert líka á 3 killum. Getur, þú klötsað full armor stöf, en Jón er þetta nálagt. Hóseter er, ennþá betur staðsettur. Vissu hvað hann kemi og kláruð hann. Tindastóll 6, Dusty 14. 21. rándið að fara af stað. Kaup, Kókó og Vappa. Gaman að sjá hvort hann reynir í eitthvað aggressíft hérna. Bjarni fellur en Hóster tekir hann að látt niður en spraydownið frá Þorstinni. 3K á hann. En síðan treyta út beinustu leið. En þá hérna fyrir framan Bloons. Ég er að spila þetta smókin. Spurninga allan að lurka ekki. Nei, pýður inn í smóknum þá tala feitar eller Fluff tegur Jón og skilur Chris einan eftir. Heyrir hann í Kókó. Nýfa þetta drengur. Það er 2, 1 á móti 1. Edison á móti Chris. 3K á Chris. Á molla, 2 flush, stóran armor. Edison svona hægt og rúlega bara að koma sér fyrir á A-inu. Reikna með því. Þetta verður silent yfir á B-ið. Er það eitthvað? Nei. Það verður að gefa aðeins í. Þetta er í middeltíðinni ennþá bara fastur á A-inu. Ekkert róteitt komið yfir á B-ið. Ekki með kit til að vinna með, en ætti að liggja þarna eitthvað í kringum hann. Bomba fyrir niður. Á molla til að vinna með. Smókur hinum einn og Edison til að vinna með. Og heyrir væntanlega í honum þarna. Er í heaven. Og droppið komin inn á side. Chris er búið stöð til að taka mótunum og klárar þetta 7. rándið fyrir Tindastól. Og snirtir eitt klötsina frá Chris. Góð staðsning. Þetta hefði vanalega verið unni ránd fyrir Dusty en... Já, Chris var ekki sammála. Chris var alls ekki sammála.
Dusty konur í spar. Já. Allir með grensu. Ætla að negla annarkvæmt monsterið á shortið ef einhver mætir. Engin alveg strax allavega, bomban ennþá passív aðna fyrir ofan monsterið en monster einnann að halda playgroundinu ennþá rólegir á A-inu. Nú hljóta grensnar að koma yfir. Gera það, gera lítið damage hins vegar. LeFluff nær einum, Chris tekur LeFluff tilbaka. Og Full spenntur þarna, Chris. já, örlítið. Bomban er lögð af stað upp á A-ið. Kill Turbo liggur eins og tilbaka. Hann eins og sleppir Edison upp í rótitið. Og Steppi Kókó tekur hann. Þetta er AK. Kili býður með plantið. Þannig að það er komið 2 manna rotate. Loks er að bomba fyrir niður. Þetta sem vantilega að fara að beita fyrir Kókó með AK-in í hendinni. Og þetta er úr bankanum. Það var að skoða breytilega vexti. En sér svo Edison út undan sér. Breytilega vexti, já. Ennþá ekki... jú, seint kaup. Aðeins og seint kaup. Kókó ekki að vappa. Famas og Bjarna. Ná Smoke og Fluss. Til að vinna með í staðinn. Spurninga. Þetta er svona Fluff Aggro hérna í Monstead. Og Kili kemst þetta inn og þetta er alveg staur. Edison og LeFluff hérna með Mankor, Þorsteinn bænsur Chris við. Jón er einn eftir hérna og Edison með 3K til að loka þessu rándi og koma Dusty í match point. Spóluðu svona örlítið fram úr sér þarna. Tindastóll. Ætla að hitta bíða þarna hratt. Það var ekkert vesen fyrir Dusty að tækla. Kilinsar var komin í ágæta stöðu. Góð flush sem komu þarna með og geta gert alveglega skada þarna en tímasendingin á monsterpúsinu ekki rétt. LeFluff eins og opnar með frakkja á Jón. Og þetta svaraður Edison tekur kill út, Bjarni tekur Triple G, Mollin, flassið og hann er bara farin niður í gegnum Mollan og klárar 16-8 fyrir Dusty. Já, Dusty halda uppteknum hætti og sigra þennan leik eins og alla aðra leiki sína í deildinni hingað til. Chris að toppfraganum leik, 23 frag í tafliðinu. Tóma. Hinum meginn var að Bjarni leikstjórnandinn á 21, LeFluff á 20, Steppi Kókó og Þorsteinn á 19 og Edison á 15. Kill Turbo var næst efstur í liði Tindastóls með 15 frögg, Jón með 12, Hósti 9 og Triple G með 7. Þetta var bara rosalega erfiður leikur fyrir Tindastól. Sýndu fína takt á köflum í seinni hálfleik en allt í allt bara Dusty miklu sterkari. Já, vissulega. Þeir bara voru í rauninni búin að sigla þessum sigri heim þannig séð í fyrri hálfleik. Áttu bara gríðarlega sterkt sjóðum þar. 11-4 eða 12-3 og bara unnu á því. Tommi, þinn MVP í þessu leik? Úff. Það er góð spurning. Það er góð spurning. Dusty liðið. Já, það. Sá leikmaður. Já. Ég held að við erum eins og Bjarnar, toffrakar, Ingilítar. Það var bara solid í því sem var að gera, mest Fluff líka góður. Já. Jú, þá ætla ég að láta á Þorsteinn F. Þá ætla ég að láta á Þorsteinn F. Já, ok. Þú mátt það. Ég hef ekkert um þetta að segja. Nei, bara út af því að þú valdir hinn á 2. Já, menna það. Já. Ok. Já, ég veit ekki hvað ég var að segja hérna. Það spurning út í kíkjum ekki bara á stöðuna í deildinni eins og hún er núna 9 umferðir búnar. Dusty á toppnum með 9 sigra, 18 stig, Káringar þar á eftir með 16. Exi í 3. sætinu með 12 stig eftir að fara í framlengingu hér fyrr í kvöld. Fylkir með 8, Þór með 6.
Hafið 6, Tindastóll 4 og Aurora 2. Þetta er búið að kvöld leikja sem voru mjög einhliða en skemmtilegt hvernig fyrsti leikur kvöldsins Þór og Exi var fyrst einhliða Þórapakka og svo Exi-pakka. Þetta er búið að vera, það er ekkert búið að close einhvern veginn fyrir bara í framlengingu einhvern veginn. Já, það var búið að vera skríti kvöld. Já. Segjum það. Er það ekki? Jú, vissulega. Ég er ekki frá því. Spennum við kíkjum á næstu umferð og eins og ég talaði á hann og Tommi er búinn að nefna marga oft, þá er annar í sumri á föstudaginn. Já. En nei, sérst út af sumardaginu fyrsta næsta fimmtudag, þá erum við þá hlé í Vodafone-deildinni. Við verðum eins og að mættir aftur á þriðjudaginn. Á mánudaginn mætast Þór og Dusty og síðan í beinni útsendingu hjá okkur á þriðjudaginn Fylkir Tindastóll, Hafið KR og Exi og Aurora. Nú á fimmtudag og föstudag í næstu viku þá á fimmtudeginum fer fram leikur Aurora og Hafsins og við erum svo með í beinni útsendingu föstudaginn 30. Þór Exi, KR Fylki og Dusty Tindastól. Tommi, bara raun og veru búið að vera skríti kvöld. Já, virkilega. Skrítnast fannst mér samt sem að með snúðuna þína sko. Ég vikina. Hvernig getur, þú veist, snúðavali mitt verið áhugaverðast? Hvað annað á að sitja í mér eftir þetta kvöld? Stals? Hann var reynda geggja, wow, hvað Stals var góður. Þú veist, hann var sturlaður í... Það situr ekkert í mér, ég er bara ánægð með það. Já, það bara situr í mér. Mér er slétt saman. Hann bjóð til bara 10 minna fragmovie í þessum leik. Já, hann var geggjaður. Klöts eftir klöts eftir klöts eftir klöts. Þannig sáum við svona af hverju ég vildi benda á hann í byrjun deildar að þetta væri rosalega underrated stjarna í deildinni. Að hann getur komið svona performance þegar að þeir þurfa virkilega á því að halda. Mjög rólegu leikmaður og hann fer rosalega lítið fyrir honum en þau vílíkt góður á svo raun. Það er rétt. Tommi, sumir hluti breytast aldrei. Ég gleyma að breyta draumadeildarliðinu mínu. Ég má sjá hvernig staðan er í draumadeildinni. Nei, ég held að ég hefði ekki átt góðan dag. Ég held að það var betri dag en ég. Ég auto-kapteinaði mann sem að var í liði sem vann 2 ránd. Já, ok. Já. Þú ert að vinna með einu stigi. Dóa. Já, hvað leif ykkur strákun og Breiðut í þetta árið. Já. Það er búið að vera svona. Vá, Þorsteinn bjargaði mér þarna. Vá, hvað hann bjargaði mér. Já. Arfi á 0. Æjæjæjæjæj. Jæja, Dói. Nú sigra ég þig. Já, ok, það er komið keppnisskap í Tóman. Já. Það er skilaboð frá útsendingarstjórn. Það er ekki séns. Jæja, ok. Já, þetta er búið að vera, það er alltaf jafn gaman að færa eitthvað síðan. Alltaf jafn gaman að sitja með þér, Tommi. Jafnvel þóttu sért með skrítna preferensa þegar kemur að snúðum. Sömuleiðis. En það var eitthvað sem við komumst að allavega í kvöld. Við verum mætt aftur eins og áður sagði á þriðjudaginn í næstu viku. Frí á föstudaginn. Við mælum með að þið nýti föstudaginn vel og þessa góðu helgi. En 10. umferðin hefst á þriðjudaginn og ég og Tommi verum mættið þá til að færa ykkur allt sem gerist í næstu viku. Takk í kvöld. Sunnudag á Stöð 2. Hérna ætla ég að búa til bocciavöll. Hróður Dóra er farin að berast víða og sveppi sér fram að geta sparað sér nokkra krónur með því að fá hann í heimsókn til að laga nokkra hluti sem setið hafa á hakanum. Hættu að fylgjast með mér. Þú gerir mig ógeðslega stressaðan. Skítamix, sunnudag á Stöð 2. Það er húsasmiðjan sem færir þér Skítamix. Hvers vegna er svona erfitt að spá fyrir framtíðina? Á 20. öld hélt fólk að framtíðin myndi færa okkur fljúgandi bíla og nýlendur í geimnum. Hvers vegna hætti mannkynið að horfa sameiginlega til stjarnanna og fór að horfa inn á við í staðinn? Að sjá heiminn svona úr geimnum var bara nýtt sjónarhorn á plánetuna okkar. Fylgist með í næsta og síðasta þætti Stofuhita, þar sem Bergur Ebbi fer með okkur í hugmyndaferðalag tækni og samfélag. Á Stöð 2+. Það er geggjuð dagskrá framundan á Stöð 2 Sport. Deild þeirra bestu NBA er á sínum stað.
FA Cup. Hvaða lið vinnur enska bikarinn? Úrslitin ráðast í meistaradeildinni og stærsti íþróttaviðburður ársins, EM 2020. Sportpakkinn aðeins 7.990 krónur. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Byrjar hratt. Droppa út í gegnum hotdog. Hann var hann spamma hann í gegn. Steppi Kókó finnur fyrsta fraggið og Þorsteinn F fylgir því svo eftir. Thomsen hins vegar nær að svara fyrir Troppa og þeir eru komin inn á saman í áttina Ivy. Einn maður hann upp í Heaven. Henderson nær fraggi og Hundsi tekinn út hérna í endan. Fylkir 1, Troppa 0 í þessum úrslitaleik. Það er eitthvað vitlaust í grafíkinn hann uppi. Fylkir er komið í 2 möpp, rétt eins og Troppa. Og við minnum á logoið góða. Meina sjálfsögðu þurfti samt úrslitamappið að vera í train. Ja, sagan. Já, algjörlega. Mikið stöffaðin í termiðin að þeir eru potrúlegirinn í húsinu kaupa ekki neitt inn í þetta. Thomsen eins og með endar 1 tígul. Ekki meira. Það er greinilega eiga nægan pening. Bomban kom ekki niður í förstandri. Bjarni með ADHD eru 2 hérna inni. Bjarni með annan. Bjarni með 3. Frábælega gert hérna á Bjarna, kom með 3. Steppi Kókó sem mættur í bak og hann er svo æstur að hann meira þess að skýtur á liðsfélagann en það er Ronin sem tekur síðan ofvirkan sem ætlar hann að lauma plantinu á A. Skemmtileg tilraun þarna hjá ofvirka að reyna á plantinu. Smá auka pening en það gerir ekki til. Það klálega að fara að fá kaup hérna. Búnusondið á Fylki. Stöffa yfirmiðina. En eins og við vitum þá er búið að breyta aðeins train núna í seinasta uppfærslu. Smóka núna yfir hjá longinu. Virkuð með opnun á Bjarna. Hann er innispilari. Og ADHD með Edison. Þeir eru gráður í þessu bónusondi og eru að reyna að koma sér að. Þorsteinn finnst að komin í pósu en það ADHD hreyfir sig ekki, fellur hérna fyrir Þorsteini. Smókar hún djúft í terkumpuna. Thomsen hérna með sterkt 2K. Steppi Kókó 1 eftir og hann er í einskilsmanns landi akkurat núna. Eða hvað? Krúser er lörkandi hérna. Samfærandi rándina fyrir Troppa. Krúser klárar hann og Troppa kemur sér á blað. Fylkir náði ekki bónusrúndinni. Nei, sem að setja peningin í örlítið uppnám, en hins vegar alveg klálega peningu til að kaupa inn í þetta. Sem að vilja hafa fjárhæðin í lagi fyrir hvert einasta kaup og ákveða fjárfesta ekki of mikið. Diglur, hinsur, smókur. Hrattkonur út, Hundsi með Ronin. Steppi Kókó hana með flottan haus á Hundsa og jafnt í liðum deglurnar hjá Fylki. En Bjarni þarf að snúa sér undan hann akkurat þegar Flassi kemur og það er nóg fyrir ADHD til að taka hann út. Stöff upp í 5-una, vita ekki hvort að einhver sé að laumi púkast þar. Thomsen. Fellur Kókó, Edison 1 eftir með deglu. Þetta klálega af þessum leikmanni á fjarkanum. Skítur haus á Thomsen. Setur ofvirk í 1-on-1 á móti Edison. Sprengjan ætti að fara að springa hvað á hverju. Og ránd nummer 2 farið til Troppa 2-2. Troppa jafna leikinn hérna. Fylkir ætti að komast í fullt kaup núna. Samt ekki mikill peningur fyrir Vappan. Fyrir lítinn armor og Vappa
nánast ekkert stöð, 1 flass. Steppi Kókó. Ábyrgur eins og að komin á vappan hinum megin. Staðan fyrir ATHT. Já. Slóka Thompson út hérna í rauða. Edson hins vegar með línuna. Á vona þessu píki hérna. Nær ekki að klára en Edson hins vegar nær að taka Thompson sem var komin út rauða. Þessi molli svo nálægt í að drepa ATHT sem var komin á vappan og Vörkur hefur væntanlega bara verið í betri stöðu til að taka early skot. Já, klálega. Fylgir hérna með manni fleiri en ATHT alveg gríðarlega lágur. Skiptir kannski öllu þegar maður á vappanum samt sem áður. Það er bara fljótari að finna manninn. Við erum taka mjög rólega núna. Hálfur ATHT að liðast í sundur. Ekki búið að snerta Fylki. Eftir einhverju gefins. Það er ekki að fara að koma fljótlega. 30 sekúndur eftir. Þorsteinn F hérna með ATHT. Þá eru bara 3 eftir í liði Troppa. Og Hundsi hérna nær að taka niður Ronin. 2 pússa þarna Ivy. Og Edison að taka niður Krúsin. Edison með frábært skot til að taka út ofvirk. Þorsteinn F lokar svo með að taka niður Hundsa og Fylkir komnir yfir 3-2. Játn í játn hérna í úrslitaleiknum. Spurning hvað vilja gera lár peningur, diglur. Troppa lágir, þetta er bara spar, þetta er ekkert flókið. Thompson aftur á diglunni, Krúsin þessar P250, restur af blokk. Leggja leið sína klórlega af Ivy. Glóriur þar. Rensa. Þessi greina gerði svo mikið. Ronin 1. Komast hann framhjá, en bomban liggur, verða að sækja hana. Ronin kom með annan. Nær ekki síðasta. Hundsi hins vegar búinn að ná að smygla sér þarna framhjá og nær Bjarna á spónni. En hérna koma Steppi Kókó og Þorsteinn F og loka þessu rándi. Tala sem við viljum sjá hjá Troppa væri þá svona 5-6 ránd í terr. Ég væri líklegast ánægð með það. Eru konir með full AK-kaup núna, hins vegar aftur sleppa vappanum í þetta skiptið. Líklegast ekki pening fyrir. Hrattflassinni, Krúser, Steppi Kókó, mollaður. Það er skotinu vita á honum að inni. Bjarni honum til aðstoðar. Eru komni með inni. Komni með kontrólið hana. 2 fylkismenn að halda inni en virðist vera að þeir sé að fara í Kókó með ATHT. Krúser tilbaka og Bjarni fellir bombuna. Krúser að leita af. Thompson náði hins vegar að jafna í liðum hana. Krúser viffaði þessu bara alveg svakalega. Bjarni nær að láta það ganga. Thompson hins vegar nær að taka niður Bjarna og Thompson lár. Það var eins og að peka upp vappan hana. Hérna mæta fylkismenn. Þorsteinn F nær ekki að taka hann út. Þá er það Ronin 1-2 og þeir komast í ansi sterka stöðu þarna. Smókuta farið til fjúsið. Thompson tekur hann síðan út. Ronnana reyndi að fara í diffjúsið. Og já, það er ein leiðin. Það er pása á Fylki. Taktísk pása. Og Tommi, við eigum verk að vinna hérna sem er fínt kannski að nýta sér á meðan.
Það var að draga eitt nafnina. Við ætlum að gefa kassa Pringles hérna á útsendingin klára svo eftir að draga dökk í lyklaborðið. Byrjum á Pringles, lest upp nafnið. Hákon Dagur. Hákon Dagur, kassi af Pringles. Ætlar að taka lyklaborðið í leiðin, eða? Já, lyklaborðið. Lítum tíman. Dökk í lyklaborð frá Tölvutek. Arngrímur. Arngrímur. Það er ekki fagnað fyrir því. Nei. Jú, það er einn sem klappaði fyrir því. Já. Það er væntanlega Arngrímur. Effa. Þökkum styrktaralum fyrir að taka þátt í þessu með okkur hérna. Við áttum bara ekki vona að þetta myndi draga svona langt. Ekki með eitthvað ekstra overtimes og dót, þannig að þetta fimm-upping kemur lítið greina. Það er bara þannig. Jafnvel svona, já, þetta voru eiginlega 6 möp þegar þetta klárast. Já. Pásan búinn núna og hérna er keyrt af stað. Það er, kaupáðu megin þótt að sé nú ekki gott hjá Fylki. Þorsteinn F ekki með byssu. Gríðarlega mikilvægt ám fyrir Fylki núna. Mögulega reyna að taka eitthvað skemmtilegt play. Reyna að jafna þetta aðeins út. Búin að vera ekki til fyrirmyndir eins og þú segir. Tóku hins vegar komin á vappan og þú veist þetta frá 5-7 segir kannski ýmislegt. Allt mjög stóískt í mappinu núna. 2 inn í pop. Eiga baklana að eiga byrjast alveg. Finni Bjarni hérna í áhugaverði stöðu. Hann er búinn að spotta að þetta sé fake. Bjarni er ekki búinn að taka, í raun og veru eru við búin að róta þetta af aðeinu. Bjarni tekur út Thomsen og þá vítar við af þeim hérna en Adi Hátti er snöggur í píki hérna. Hann er að taka niður Ronin og að hæja á þeim. Það er einn maður sem smiklar sér þarna yfir á sittisbónið Hundsi. Mætir Bjarna bara hérna en Bjarni býst við honum og tekur hann út. 4 á 3 Fylkir. Edison hérna kemur í þröngastöðu en Adi Hátti hérna stökkva frá honum. Allar hann að býða þeirra smókurinn feiti eða hvað er hann að gera? Happy kick hjá Fylki, þannig að þeir þurfa að gera þetta hratt. Þeir eru að gera það og ná þessu rándi. Fylkir 5, Troppa 3. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. 5-3, Heiningur ekki góður. Hann á að gera þetta með aðeins minni vopnum, en þetta er hefðbundið Diglur P250s. Sparið hjá Troppa. Þeir reyna að Fylkir, Steppi Kókó, hann var kominn framalega í 5, alltaf að taka línu. Gerði það nær Thomsen út. Þá vita þér að það er vappi henni Bjarni hins vegar mættur hérna í hjálpavörðina. Smóka fjarkan út. Edison hann nær að taka út ofvirk. Ronin tekur sér út Cruiser. Þorsteinn F kom með 1 eftir hann. Edison klárar hann og Fylkir kemst í 6-3. Tommi, eru Troppa fyrir hann að spara eða? Já. Jú, Force. Semikaup. Já, semikaup. Kaupa inn alltaf að segja ekki Force. En það er ansi létt.
fyrir bótt. Þorsteinn F að spila sem second vappi í liði Fylkis. Vel særður þarna. Edison hins vegar nær síðan að taka niður tvo. Þorsteinn felldur, Edison kom með 3. Bjarni kemur svo og reyna niður Krúser sem hefði nú klárað Edison, þannig að myndi maður halda. Það var bara ATHT eftir á skjátnum. Bjarni klárar hann. 10 ránd kominn í leiknum. 7 til Fylkis, 3 til Troppa. Nú hefur peningur fyrir Troppa fyrir að nýta þetta tækifæri. Eru búin að spara núna í 2 ránd eftir þessu. Spurning hvað ATHT er að fara að gera með hennar vappa. Vítum vappan núna á ATHT sem framalega á. Íkomið það niður hins vegar. Spreyja þetta niður. Spreyja húsið. Ég er ennþá ekki búin að snerta á Fylki. Smá damage komið á Troppa. Er alveg staurblindur og Steppi Kókó tekur ofvirk út. Það er stemming í Fylkisliðinu akkurat núna, eitthvað sem að Troppa þurfa að reyna að drepa ef þeir ætla að halda að komast almennilega inn í þennan leik, eins og talar áðan samt sem áður 6 ránd væru fín fyrir þá, en þeir meðan þó ekki tapa mikið fleiri. Nei, þeir eru hólnaðir í þetta núna en Þorsteinn F nær manni en Krúser eins og á sama tíma tekur út Þorsteinn F bjarga sér, var orðinn ansi tæpur eftir að klikkaði á þessu vappaskoti. Núna bara Thomsen einn eftir og Þorsteinn F lokar því með 3K-i. Tómi, Troppaði með pásu og við höfum eftir að gefa 5 kassa Pringles. Við glemdum okkur aðeins í þessu útsendingu. Við höfum ekki að gera það bara núna þá? Já. Hérna. Þú ert maðurinn með Pringlesið. Pringlesið? Þetta er líka ansi merkilegt Pringles, sko. Þetta er útlenskt og eitthvað svona sem ekki selt hérna, sko. Já, það? Þetta er eitthvað leynibröð. Já. Friðfinnur. Þetta er allavega einn yfirbót núna. Ánum fyrir aftur einn. Arnór Breki. Já, hendi einn yfirbót. Einn yfirbót. Frá botninn. Já. Þetta eru 2 hérna. Já. Já, ok. Það er ekkert á þessum. Hugi. Ekkert meira? Nei. Nei. Bara eins og maður gerir. Þá skiptum við aftur inn í leikinn því að pásan er að klárast. Troppa voru þarna með taktíska pásu. Skiljanlega staðan 8-3 og þeir sem að unnu geta sótt á Pringles básinn hérna fyrir framann. Leikurinn kominn aftur í gang og eru með Dignum stöff. Við erum gengið ágætlega með þessu stöffi. Þeir eru bara ekki að finna hennar glufur. Eina sem hefur virkað er að fara inn. Þeir eru með sterka vörðan úti. Þeir eru að falla. Hríðfalla núna. Ronin og Steppi Kókó hérna saman. Kippa út Krúser og ATHT. Ronin bætur betur, tekur ofvirk líka. Edison tekur síðan hundsa til þess að loka þessu rándi. Og Tommy, ég er ekki að sjá Troppa eiga nein svör við þessari Fylkisvörð. Það er ekkert, eina sem það náði í rauninni er að fara inn og það er alveg lokað. Út ennþá erfiðara. Ég myndi reyna einhverja tempóbreytingu. Talandi tempóbreytingu. Komaður hérna aðeins í framalega en það er spurning hvort þeir stoppi svo. Ronin
komin hérna í 5-una. Stebbi Kókó með fjarkan. Flass niður fjarkan en Ronin sá engan þegar hann fór í píkið. Hætti sér ekki lengra Gæti hins vegar píka núna og þá myndi að sjá mann en það er sannlega betra að vera bara agaður. Það er vappið að halda því Enguli akkurat núna. AK að sækja á hann. Hvað gerir Ronin? Thomsen tekur hann út og missir ekki lífið það. En núna erum við væntanlega að fá einhvers konar A-entry hérna. Þessi smókur stoppaði mollan, blúmaði hérna akkurat. Og ATHT hérna kominn með kill á Stebba Kókó. Ofvirkur veit af ATHT í rauða. Gefur samt sem að rauða frá sér. Þorstnef ætlar ekki bara að halda þessu. Jú, það lítur allt út fyrir að það verður með vappa og sem er... Já, það er ekkert annað. Þeir reyndu í þetta og fjallu. Spurning hvort Edson reynir þá að finna einhvern vappa til að taka út. Nær einum, nær tveimur. Mjög nálægt til að ná þriðja þarna. Það er allir farnir út. Eddi bætir við þannig með að taka 2 út en troppa aftur á blað. Staðan 9-4, 2 ránd eftir í fyrri hálfleiknum. Nákvæmlega sem þeir þurftu, náðu þessum entryum og fóru inn. Það virkar ekki. En náðu þeir rándi. Fullt af stöfi úti og núna ætlar troppa bara að keyra hratt. Sjáum við hvernig Cruiser ætla bara að þvinga sér alla leiðina inn að æfi. En Stebbi Kókó hins vegar með þá línu búinn að taka hann út. Núna eru bara 3 liðsmenn troppa eftir. Hundsi ofvirkur ATHT hérna allir eiginlega fastir í Ólaf. En eru með línu hann í allar áttir. ATHT fyrstur til að finna mann. Tekur út Edison. Og Hundsi hérna reynir að fá spottið. Ná að bakka hann út úr þessu. Spurning hvað alltaf að gera. Ég er að róa þetta aðeins niður og sjá hvort þeir hafa komið einhverjum út úr pósum. Og frí pick. Virðist ekki vera. Þorstnef tekur niður ATHT. Og náttúrulega Hundsi ofvirkur að lörka þetta saman. Vantar 1 pick fyrir entry. En Þorstnef var fyrir til, fann ofvirk. Þá er Hundsi 1 á 4. Fann manninn, lætur sig falla. Bjarni klárar Hundsa. Og Fylkir komnir í 10 ránd. Síðansta rándið í þessum hálfleik þegar að sjálfsögðu kaupa inn í þetta. ATHT fær vappa. Hefur ekki verið atkvæðamikill í terrahálfleikinum. Það er spurning. Það er ekki að koma honum í þær stöður sem hann vill. Þvílíkur úrslitaleikur sem við erum að fá hérna. Við erum í 5. mappi. Þetta eru svona championship round eins og maður segir. Þorstnef hérna fer í aggressive peak upp á 5-una og það skilar sér. Þessi grein er að fara að lenda beint á manni eða ekki. Já, ger ekki mikið. 14. Þorstnef að tengja einu sinni enn, tekur út Cruiser. Þorstnef hérna með sterka línu, sjáum við svo að það er 1 mann að bakka. Þorstnef tekur út ATHT, þá er það bara Hundsi og ofvirkur eftir og ofvirkur var búinn að bakka ansi langt. Komin hérna inn í termiðuna og þar eru 3 menn í þeim. Edison ekki lengi að slökkva honum, Hundsi 1 eftir gegn öllu liði Fylkis.
Þeir eru ekki búin að missa HP í þessu rándi. Gera það hérna, hins vegar. En Ronin lokar þessu og Fylkir vinnur fyrri hálfleik í úrslitamappinu 11-4. Flott pikana hjá Þorsteini. Hvernig eru statsarnir á Þorsteini? Þeir eru hana. Hann er með 18 frögg, atkvæðamestur í liðinu, atkvæðamestur á servernum í augnablikinu. Utility damage á Ronin. 18 ætla að segja. Edison með 17. Hvað Segir utility á Ronin. Ronin. Hann er að stöffa. Já. Kann átta stöff. Allt undir núna seinni hálfleikur að hefjast í þessum úrslitaleik. CT-sætið map, ofvirkur á einu frakki eins og Jojo bendir á. Þetta ránd núna er svo stórt, það er svo mikilvægt því að það munar svo miklu að Fylkir vinnur pistól, það voruð komin á svo ótrúlega þægilegan stað. Ef að Troppa tekst að tengja saman fyrstu 3 rándin þá er það galopið aftur. Algjörlega. Krús er að pússa hérna, Steppi eins og gera hann ráð fyrir. Skítug staða hérna á Steppi Kókó. Hann býst við þessu, tekur út Krúser og virkilega vel gert þarna hjá Fylki að lesa það að pússi myndi koma. Bjarni hérna halda 5-unni, Þorsteinn halda fjarkanum. Bomban ennþá terspunni. Þeir eru allir að halda þarna virkilega agað. Spurning hvort að hreyfingin fari ekki að koma núna. Thomason að reyna að píka. Ofvirkur heldur sinni stöðu. 40 sekúndur á klukkunni. Nú væntanlega fáið einhvers konar execute. Ronin með 2 fluss og smoke. Mikið af flussum. Spottu upp bombuna hann að ADHD ofvirkur ná að taka á niður. Þetta gæti orðið dýrt fyrir þá. Núna þurfa þeir að koma plattinu niður strax. En náðu ekki plantinu og Troppa vinna rándi. Þarna varð Þorsteinn F að stikka þetta í byrjun. Algjörlega sýnist Ronin hafa dáið eftir hérna rándi klárast. $100. Þetta er gott. Troppa koma sér í sterka stöðu þarna. Þetta rándi eiginlega fór á vestaveg fyrir Fylki. Voru rosalega lengi að þessu. Já, hefði alveg ekki byrjað 10 sekúndur fyrr sko. Easy. Hérna kemur lestin, Fylkis lestin. Þessi grensa. Gerir þvílíka skaða. Hundsi síðan Fylkirinn eftir ADHD er búinn að taka út einn. Hundsi bæti við, kom með 3, kom með 4. En kom með 3. ADHD og Krúser síðan sitt gott. Flott hjá Krúser að ná þarna planturinnum. Ekki gefa þeim neitt frýtt. Getum við fengið utility damage á þessu? Það er eitthvað. Ef okkar maður á kamerunni hendur í utility damageið, eldsnögt. Það er endar stórt ránd núna. 231 á Hundsa. Já. Hann var í 100. Þessi grensa gerir eitthvað mikið líka. Kaup hins vegar hjá Fylki. Þeir vilja ná þessu bónusrándi af Troppa. ADHD nær þetta bakið þessu. Hundsi nær fyrsta en Þorsteinn F dettur bara ofan á hann og kremur hann. ADHD er búinn að bæta við. 3 á 4. Steppi Kókó með Ronin með næsta. Edison með 2 risastór frögg hérna. Þetta var verðmætt ránd. Þetta heyrir maður í Fylkismönnum. (12-6) staðan núna fyrir Fylki. Fylkir þarf 4 ránd í viðbót og Troppa kaupa inn í þetta. Ekki eins
verðmætt og heyrðist kannski. Það var bónusson hjá Troppa, þannig að sem kom með hotdog kontról, þetta bolna sjálf sér smá. Spóka hana út línuna Hermann í ævi. Edison hérna nær ekki að taka út manninn, tekur hins vegar út Kruse síðan ATHT fylgir eftir ofvirkur með honum og Ronin núna 1 á 3. Það var Ronin sem kólaði öll playin hérna í þessu rándi eins og í flestum rándum svo sem og spurning hvort hann geti fyllt þessu eitthvað hérna eftir og klárað rándi fyrir Troppa, fyrir fylki, það væri svakalegu klöts og skellur fyrir Troppa ef svo færi. Ég er með bombuna hins vegar, það er mjög passífur inni, gæti fengið eitthvað þar. Enginn ætti að sanda droppið þarna heldur. Ronin reynir að finna einhverja leið til að ná þessu planti allavega. Það er svo verðmætt. Sjáum það, þeir eru bara svo gott sem búin að gefa B-setið Troppamenn. Leita rondinu, ekki plantinu. Vita á honum, Ronin fer í plantið, nær því, þannig að það er peningur í bankan. Það geta allir saman þetta. Þetta er að vona mannum í sig, nær einum, nær tveimur, en ATHT kemur svo að klára rándið fyrir Troppa. Já, úr því sem komið var þá geta fylki verið sáttir með þetta. Já. Þeir þarna Ronin handa með 3K, heldur peningurum í algjöru lágmarki fyrir Troppa. Ekki góður peningur, Troppa megin, ekki fylgismenn heldur svo sem með nokkuð. Ronin ætti sem eiga nóg. Með þessu planti hins vegar. Það er fín. Ronin getur alltaf að droppað, fer bara í AK-in, ætlar að spila hann. Bjarni með deglu, Þorsteinn F með deglu og Eddi með deglu líka. Skítakaup hjá Troppa, samt sem áður. Gæti verið eitthvað hraðara. Það vappa samt. Edison kominn inn á út rauða. Molla aðal felustæðin þar á bakvið. Það er að bakka aftur inn. Gerði þetta áfram og Þorsteinn F reynir að koma fyrir hotni og taka hann út en Hundsi er þar klár. Molla bombuna og nær að taka sér niður Edison. Stórt ránd hjá Hundsa hérna, kom með 2 kills. Bomban ekki farin niður, liggur þarna. Kruse nær Steppa Kókó og Bjarni bakkar inn í mollan. 12-8. Fylkir 12, Troppa 8. Þeir eru komnir aðeins meira inn í leikinn en já, peningurinn ennþá svona dálítið dúbjus. Þeir geta keypt núna full inn í þetta. Fylki með pásu. Stórt ránd. Heldur betur. Ef við að klára Pringles. Já. Ekki 2 eftir. Það ekki búin að draga 4 annars. Jú, 4. Keypti 2 hérna upp úr og já, bjóðum einhverjum 2 hérna upp á kassa. Tommi alltaf að gefa. Róbert Fannar. Sigur Geir Guðbrandsson. Já, þetta er fólki heima ekki að ná. Já. Tommi, momentumið er klárlega Troppa megin í augnablikinu. Algjörlega og hérna, þetta er í rauninni nákvæmlega sama og þeir voru að gera við Troppa í fyrrháleik. Þetta er rosalega fljótt að breytast ef að þetta er svona seat-setted og eins og það er í rauninni. Edison orðinn atkvæðamestur í leiknum með 20 frögg fyrir Fylki. Þorsteinn F þar á eftir með 19. ATHT efstur hjá Troppa með 17. Förum aftur inn í leikinn. Tíminn að, já, pásan búinn. Nú eru bara 4 ránd sem skilja sér liðið af. Algjörlega, þetta
þetta rosalega fljótt að breytast. Þetta ekkert það mikill munur. Tekur first roundið og landir eftir það. Edison kom með prikinn út, að leita einhverju piki. Hér í Olof. Spurning hvort það vita á honum. Thomsen nær að taka út Edison við þurfum að losna við logo upp á hægra horninu og Hundsi fylgir líka á eftir, tekur út Bjarna. 3 fylkismenn gegn 5 liðsmönnum Troppa. Thomsen í góðri stellingu þarna, halda þessu bara mjög passíft. Þetta gerir svo rosalega fljótt. Það restin af leikmönnum þarna á longinu. Sjáum hvernig hann lörkar þarna í áttina að honum. Klirur þetta horninu eða ekki? Nei. Sleppa með að ná Thomsen út án þess að missa líf. 3 á 4 ADHD með vapparana. Þeir eru allir. Þorsteinn F búinn að ná þessu að jafna í liðunum. Það að bakka þarna inn á skilur bombuna eftir. Fer í stórt rotate. 3 mólar komnir þarna. Cruiser lörkar þarna til að taka út Steppa Kókó. 2. Nei. Þorsteinn F tekinn út. Rónin, 1 eftir, bomba. 1-3. 20 sekundur. Vitum hann, ADHD tekur hann út og Troppa minnka munin í 3 round. Þetta þeir eru með full loss bonus sem skjáttast ekki. Dugir ekki til að fara í kaup núna. Alls ekki, þeir þurfa plant fyrir að fór sæni í þetta. Diglur, 2 flöss. Spurning hvort það gerir eitthvað hratt. ADHD hann að koma með stöðunum sína. Þessar þarna mikið HP, mögulega á grensu eitthvað svoleiðis. Edison kominn í 5-una. Ég að leita einhverju skemmtilegu ekki. Ég geta vísað Hundsa hana. Hann að ögra honum. Það verður komin að hjálpa honum. Sjá líka Hundsa en Lár. Já. Líklegast hausar í gegn. Kókó og Edison missa þarna HP á móti. Sjáum samt hvað það er búið að ná að saxa á allt liði á fylki. Þeir eru flestir bara one shot með M4-num. Ólján Bjarna íðir hann út. Þegar sig. Bjarni hitti hann en þurfti sinna að fara reloadið. Ronin nær ekki að fylgja þessu eftir. En Hundsi og Thomsen eru báðir lágir. Steppi Kókó, Edison og Þorsteinn F 3 eftir hérna. Hann gegn 3. Sjáum svo sem að hvað Hundsi og Thomsen eru báðir lágir. Það er bara ADHD sem eru á fullu lífi og núna er komin AK á Þorsteinn F. Getur fylkið snúið þessu randi. Sér í hag. Þetta var spar til að byrja með. Voru allir á Deagles. Bomban komin niður. Þannig að þetta er að vera retake. Thomsen hérna nær frábæru 2K-i, svo verðmætt. Edison á Deagle, 1 eftir. Hvað mörg skot í byssuna með 5. ADHD tekur hann út og Troppa minnka munin í 2 round. Þvílíkt 2K á Thomsen. Gerði þetta retake bara. Fáum að sjá það hérna. Getur bara haldið sprayinu áfram. Og Edison með línuna það lætur vita að sér. Þurfti ekki svona leita á honum, ekkert vesen. Peningurinn eins og kominn til fylkis, náðu plantið þarna, voru með full loss bonus, náðu mörgum leikmönnum niður, komum vappið á Steppa Kókó. Og ofvirkur ADHD kom með double up setup sem var svo rosalega stórt fyrir þá í Dust 2. Steppi Kókó búinn að ná fyrsta pikkinu. Baksupúr þessu ofvirkur hins var náttúrulega vappið líka komin inn í stöðu, en Bjarni nær Cruiser. Cruiser þarna inn í Hotdog fellur. Þeir eru að fara að taka einhverja sensa. Þeir stakki annarkvort sætið Troppamenn. Ekki hrifin að því að rosa lengi að þessu.
Steppi Kókó nær hundsa út, Ofvirkur ADHD, 2 eftir, Vapparnir í liði Troppa og gegn 4 leikmönnum Fylkis. ADHD búinn að finna Edison, þannig að núna er það 3 á 2, ADHD hins vegar Lár og bombunni plantað úti. Báði með Vappa, þeir ættu ekki að reyna í þetta, fyrir að halda. Nei, leita líklegasta exits. Svo spurning líka núna, þetta heldur betur og spurning bara úttal leikmanna, við erum búin að vera að síðan í hádeginu, klukkan að vera 8. Algjörlega. Setja hana saman, Fylkismenn koma leiknum í 13-10. Við erum að sjá hérna samt að Ofvirkur, hann er ekki að fragga. Það er ekki ganga nógu vel hjá honum. Nei, 3 frögg í 23 rondum. Já. 0,18 í KD og rosalega lítið af ADR. Hann er búinn með Vappanna í smá. Krúser, erfiðan leik líka. Sem menn þurfa að kveikja á sér. Leitum að því að þeir fara að gera eitthvað. Svo með Vappa. Keyptu fúlinn í þetta. Fylkir. Koma út miðuna núna, Fylkismenn. Jú. En eru svolítið splittaðir hérna. Fáum að sjá úti, það er alltaf að gerast núna. ADHD er búinn að taka Þorstein F niður. Hann reyndi að ná hann öðrum. Komur inn hérna, Hundsi var uppi í 5-munni samt sem aðeins vissu á því, biðu eftir honum og ná honum út, bomban að fara niður inni og þetta er bara hart retake hérna hjá Troppa. ADHD eins og er hérna búinn að finna fyrsta mannin. Edison og Bjarni eru inn á sætinu, Ronin heldur bakinu, Edison nær Krúser. Ronin nær Thomsen, Ofvirkur ADHD eru Vappandi 2 aftur í retakeið og hérna fellur Annera, Bjarni tekur út ADHD og Ofvirkur, hann heldur bara Fylkir að komast í 14-10, ná að tengja saman 2 rándirna og eru, að henda þeim í spari það ekki? Ofvirkur hann að hitti þessu skoti ekki, hversu oft gerist það? Þeir vilja ná honum, en þetta geti verið dýrt á Ofvirkur hann að nær bæði Bjarna og Ronin og spurning hvort að Mari mæti að gera það, tekur niður Ofvirk og þetta er eftir að bomba springur. Hann landa ekki í þessu skoti. Algjörlega í mólum fyrir Troppa. Verða fórsinn í þetta, 2 Vappar, ADHD og Ofvirkur. Ofvirkur er ekki búinn að vera að hitta fyrir í þessi 2 leikmenn sem voru á höndan. Verða að gera sér mat úr þessu. Vilja alls ekki skilja það eftir í map og matchpoint. Agað hjá Fylki hérna framan af, gefa sér tíma, koma sér stöður og núna kemur pússið. Edison með fyrsta, Bjarni með annan, Ronin með 3. og Hundsi fellur núna fyrir Bjarna, Ofvirkur 1 eftir á Vappanum. Hittir ekki þessu skoti, bomban hlýtur að fara niður bara núna hjá Fylki og þetta ránd orðið ansi líklegt. Steppi Kókó klára það, Fylkir 15, Troppa 10, matchpoint Fylkir eftir 7 klukkutíma á Counter-Strike. Troppa forsuðu inn í síðasta rándið þannig að efnahagurinn hjá þeim ansi lár og núna fara þeir væntanlega í einhvers konar spar. Það er taktikal pása, spurning hvor megin hún er. Troppa með taktiska pásu. Eins og við vorum að búast kannski. Já, þetta er senasti sjansinn þeirra
Búin að spila síðan í hádeginu. Þessi lið algjörlega hetjur, búin að gefa okkur frábæra leiki, fjórfalt overtime í Dust 2. Fyrir síðan í Inferno, Nuke, Vertigo og endum þetta núna í Train. Já. Heldur betur búið að leggja á þetta og á þessi lið. Frístæmina klárast núna. Nú þurfa Troppa að gera eitthvað. Það er spurning. Það er verið að gera ADHD á skátunum, restin á SMGs og Deglum. Stórt ránd hérna, Fylkir í match point. Og Troppa vilja ekki gefa þetta frá sér núna, byrja að setja hálfleikinn svo vel. Fylkir náttúrulega spilaði frábæran setja helming og lagði grunninn að þessu, að vera komnir í þessa stöðu. En núna er allt undir. Kruse múlar á stöðu. Hérna koma Fylkir, þeir mætu út, ná fyrsta killinu, Edison tekur niður Krúser, Ronnen er búinn að taka niður Ofir og núna eru bara 3 Droppandi lítmenn eftir. Þetta er dagurinn, þetta er keppnin undir, geta Hundsi, ADHD og Thompson svara, allavega ekki Thompson, hann er dottin út hérna, ADHD nær að taka niður Edison, en Bjarni svarar, Hundsi, Bjarni klárar hann, Fylkir vinna Reykjavíkurleikana 2020, fyrsti bikarinn í húsi á Fylki. Og þetta unga lið sem búið að byggja allt upp núna hérna síðasta árið, næra sigla svo heim, en hvað Troppa gáði leik. Hrikalega góðan leik og bara fara með á alla leið í 5. mappið. Áttu mjög erfiðan leik náttúrulega í Dust 2, þurfti að náðu honum í fjórföldum overtime eins og höfum komið inn á. En já, þetta var bara góð sería, frábær sería. Frábær sería, heldur betur. Fylkismenn að landa fyrsta titli rafíþróttadeildarinnar þeirra og fyrsta bikarnum, við vorum náttúrulega deildarmeistarar. Já. En það er bara ansi stórt. Leifum klippunum að rúlla hérna bestu bitunum úr þessum leik á meðan við bíðum eftir velunafendingu. Það er gleðin við völd Fylkismenn, ég trúi vel að leikmenn Troppa séu svektir því að þeir gáðu þeim heldur betur leik. Tommi, MVP seríunar. Allra seríunar? Já, ég á mjög erfitt með þetta. Ég er svolítið að setja á Þorstein F eða Edison. Ég er að setja þetta á Þorstein F út á seinustu 2 möppin. Það voru svo risastór Vertigo og Train, hann var gríðarlega góður í CT-áleikinum. Bæði með M4-num og vappanum og Vertigo náttúrulega var gjörsamlega læst. En ég ætla að setja MVP-in á Þorstein F. Við erum sammálað þar, Þorstein F, MVP dagsins og spurning hvort hann fá að lyfta bikarnum að launum. Já, vonandi. Stór dagur fyrir Fylki, súrsætt, bara súrt fyrir Troppa. Súrt. Við ætlum að fá leikmenn Troppa hérna til að taka á móti velunum fyrir annarsætið. Það er Pál Bartosek sem er mættur hérna aftur, okkar maður á vettvangi. Fyrsti maður til að mæta í ákveðlisins og 6 sviðið alltaf, sem ætlar að veita velunin. Menn í vesinni hérna. Mér sánaði með þetta grannlega. Já, það er bara eins og gengur ekki veist. En við erum búin að fá þvílíkan dag og þvílíka leiki. Ég meina, þetta eru, þessi lið, þau eru svo jöfn. Algjörlega, og eins og við töluðum á í byrjun, mappúlið var svo shared að þetta hefði ekki getið verið jafnara. Vertigo reyndar var freka vonsætið, en restin af 4 möppunum var alveg hrikalega góð. Herru, færi ykkur aðeins lengra hérna, stokkar. Þannig við fáum ykkur hérna inn í ljósið.
Drop Elite, lið í öðru sæti á Reykjavíkurleikunum 2020. Það voru yfir 120 manns sem voru skráðir til leiks í Counter-Strike keppnina. Þannig að það nú ekki alls slæmt að vera í topp 10 allir. Já, það ömurlegt, en... Frábær sería, gefum Drop Elite gott klapp. Það var ekki eftir neinu að bíða, fáum fylkismennina hérna framfyrir. Þeir eru sigurvegarar dagsins. Til hamingju strákar. Vel gert. Þetta hafðist hjá Fylki þegar hafa komið sér í úrslit ansi oft, en í dag þá lyfta þeir stóra bikarnum hérna á Grill 66 sviðinu og já, heldur betur sýnir hvað uppbyggingin í Árbænum búin að vera mikil. Þetta fyllilega skilið hrikalega góð rimma hérna á milli Drop Elite og Fylkis. Fórum með þetta í 5-mappa seríu. Og þá ekki eftir neinu að bíða en að fá stóra bikarinn á loft. Ég ætla að gera það saman. Fylkir, sigurvegarar Reykjavíkurleikana 2020. Já, virkilega vel gert hjá fylkismönnum. Það þarf að mynda á svona áður en við fáum menn í viðtal hérna. Tommi, lána honum headset eldsveitt. Hittir hérna niðri. Við þurfum að fara að fá betri viðtals. Við þurfum að viðtalssett hérna. Strákar, til hamingju með hennan sigur. Leo, ég fekk þig til að koma hérna. Þú veist að þjálfarið er að þannig séð. Meiri peppbói heldur en þjálfarið eitthvað er bara að halda haus. Já, það var meira þannig. Ég er ekki búinn að vera rosalega involveraður endilega í coach-dæmir þeirra. Þetta er búið að vera allt gunni með það. Ég er bara svona, ef ég sé eitthvað, þá reyni ég að hjálpa inn og bendi á eitthvað sem að bæta. Það er að passa ekki að Thompson er að lurka sjálft. Já, hann er... En aðalmálið er bara að klefinn haldi haus og maður er bara svolítið að fylgjast með því meira frekar en eitthvað annað. Já, ég meina, þið gerðu það í dag. Og þetta verður umtalað, þetta verður vandamál fylkisliðsins, hæfileikarnir eru til staðar, getan er til staðar, en á crucial crunch momentum þá var það að klikka. Í dag gerðu það ekki og þið höfðu fullt að tækifærum til þess. Ég meina, að fara í overtime í byrjun í leik sem að leit vel út fyrir ykkur framan af, tapa svo, mappi 2 og 3. Það var fullt af punktum til að missa hausinn, en þetta er náttúrulega fyrsta mótið þitt með Fylki og þetta kom með ákveðna róin í liði bara. Sko, ég þekki þessa strákar rosalega vel. Ég spilaði með þeim bara fáránlega mikið, sko. Þannig að ég vissi eiginlega að einmitt þetta væri það fyrsta sem við ættum að vinna í, sko. Þú veist, taktikli, þessi strákar kunna alveg á CS. Það er mjög lítil vinna sem það þarf að gera þar í rauninni til þess að fá þá á hátt level. Við eiginlega vorum bara eittum eiginlega öllum okkur tíma í að vinna í the mental game, sko. Því að við vissum allir, þetta er vandamálið okkur, sko. Ég meina þið unnu leikina sem að ekkert var undir raunur, þú unnuðu alla, en núna vinnið það sem er undir. Leo, ég meina þessi strákar hafa náttúrulega verið að leggja ótrúlega mikið í þetta allt starfi sem er búið að byggja þarna upp frá sem að þú og Aron og allir hinni sem koma aðeins eru búin að gera. Ég meina þetta er hans flott. Þetta er góð tilfinning fyrir okkur að allt þetta skildi borga sig, sko. En líka bara props fyrir Drop Elite. Þetta er lið sem er mjög sterkt á LAN-i og það sést alltaf. Þeir eru kannski búin að on-off season online meira, en á LAN-i eru þeir alltaf erfiðir. Þetta eru toppgæjar, hafa verið í toppnum í 15 ár. ATHT með huge presence í leiknum, þú veist, það voru constantly með vappalínurnar og tilbúin að endrja.
Þannig að bara frábært að hafa hann á stíi yfir Neglect. Hvað var það svona sem þú myndi segja hefði unnið þetta fyrir ykkur í dag? Sko... Við hendum MVP-num á Þorstein, varstu sammála því? Já, alveg. Rosalegur. Hann var ógeðslegur í þessum entryum, dagur sem ég sé í honum, sko. Já, hann var rosalegur, sko. En í rauninni held ég að við höfum unnið þetta bara að því að þetta best of 5 í rauninni. Þú veist, vídeóið fór eiginlega þeim í hag, sko. Þú veist, við endum að fyrstu 3 möppin eru bestu möppin þeirra. Og þú veist, þeir eiginlega slátruðu þessu vídeóið, það er eftir að segja það þannig, sko. Svo bara út hinn möppin, við erum með stærra mappúl, við erum betur æfðir og þá getum við tekið á í vertigo og treinana og klárum þetta, þú veist. Sem geggjað. Virkilega vel gert, frábær sigur hjá okkur strákar, til hamingju aftur, takk fyrir komuna og bara njótið það sem eftir af deginu. Yes sir, takk fyrir bara viljunum störf. Takk fyrir þessu. Tómi, ef þú kemur til minn og við slúttum þessu saman. Þetta vægast sagt búið að vera marathon. Já, algjörlega. Menn eru misþreyttir en það skiptir náttúrulega mest máli að fá geðveikan leik sem við fengum og 5 mappa seríu og það er ekki oft sem að við fáum það á Íslandi og 2 topplið sem að áttust við hérna og já, Fylkir unnu. Fylkir unnu, það er nákvæmlega málið, Troppa gáði frábæran leik og áttu eitt sinn besta dag sem ég hef séð þá lengi, voru magnaðir hann á köflum en það dugði ekki til því að Fylkismenn náðu að loka þessu í endan. Nú, við segjum þetta gott hérna af Grill 66 sviðinu í Háskólabíó og við endum Reykjavíkur leika, rafíþróttahluta Reykjavíkur leikana hérna og núna. Það búið að vera virkilega gaman að fylgjast með þessu, búin að fá frábæra keppni hérna, allt frá FIFA, League of Legends og núna yfir í lengsta marathona Counter-Strike sem ég hef fundið. Tómi, ég ætla að fara að setjast niður. Já, ég líka. Takk fyrir okkur. Spænska úrvalsdeildin í öllu sínu veldi á Stöð 2 Sport og það eru toppleikir í beinni hjá okkur helgina. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Það er Subway sem færir þér spænska boltan á Stöð 2 Sport. NBA-deildin verður í öllu sínu veldi á Stöð 2 Sport helgina og við bjóðum upp á 3 úrvalsleiki í beinni. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Spænska úrvalsdeildin rúlar áfram á Stöð 2 Sport og við verðum með hörkuleik í beinni á miðvikudag. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Það er Subway sem færir þér spænska boltan á Stöð 2 Sport. Já, góða kvöldið og verið velkomin í þáttinn. Ólafur Hrafn Steinarsson heiti ég og það er komin tími til að tala tölvuleiki. Gestir kvöldsins ekki að verja endanum. Annar þeirra spilar með Fylki í Pepsi Max-deildinni og hefur skrifað umhugsunarverða pistla sorgina og allt mögulegt. Hinn hefur átt puttana í öllum lögum, íslenskum lögum sem þú hefur jammað við síðustu 10 árin. Þetta er Ásgeir Orri Ásgeirsson og Arnar Sveinn Geirsson. Verið velkomin. Takk fyrir. Takk fyrir það. Hvað segir þið gott í dag? Bara mjög gott. Gott að vera hér. Bara geggjaðir og bara heiminn lifandi með þessa kynningu. Þetta var bara stórkostlegt. Komið vel dressaðir? Já. Eina treyjan sem skiptir máli. Það kom ekkert annað til greina. Þú mættir ekki Fylkistreyjunni? Þú kynnti minn sem einhvern Pepsi Max leikmann. Ég bara lít fyrst og fremst á mig sem trúðarlegsta leikmann. Já, fjórðudeildar spilar í Vodafone-deildinni, ekki Pepsi Max-deildar leikmann. Það er alltaf það sem kemur undan, sko. Já, ég fíla það. Byrjum bara í fótboltanum. Hvernig er þetta sumar búið að vera með COVID og allt í rugli? Já, þetta er náttúrulega bara búið að vera ógeðslega skrítið og svo sem ég held að flestir hafa alveg fundið fyrir því að eitthvað er búið að vera skrítið hjá öllum og fótboltinn þar náttúrulega kannski svona sérstaklega að, þetta er svona
þetta einhverju leyti vinnamanns og samt einhvern veginn líka áhugamáli manns og svo einhvern veginn svolítið mikil snerting í fótbolta þannig að það svona kannski var ekkit alveg að hjálpa okkur að við gátum ekki hólfað okkur niður á vellinu með hana þannig að þetta hefur verið bara mjög skrítið en þetta er að rúla núna og þó það sé án áhorfenda hefði samt verið geggjað ef það hefði bara verið, 5 á hvorum vallarhelming sko og máttir ekki fara yfir miðju eitthvað svona sparka á milli marka bara algjörlega, bara eitthvað svona old school sparka á milli marka dæmi sko en já, það er alltaf að rúla og bara hefur gengið bara fínt sko þannig að það er bara Var þetta ekkert eitthvað, nú ertu vantilega búin að æfa fótbolta frá því þú varst lítill og búið að vera bara svona fastur partur í þínu lífi, var ekki óslega skrítið allt í þetta væri bara eitthvað kippt í burtu bara? Jú, það var það sko, þetta er náttúrulega búið að vera, einmitt eins og segir, búið að vera partur af lífið mínu síðan ég var, bara síðan ég mann eftir mér og verið að spila á svona þessu hæsta levelin á Íslandi í einhver ár núna og allt í einhvern veginn að maður mátti bara hlaupa einn í 2 mánuði. Það var bara mjög skrítið og maður svona fann þá virkilega hvað fótbolti gefur manni og ég held að margir finni þetta bara með áhugamálin sín þegar þau einhvern veginn dett út og þá allt í einu finnur bara að það vantar eitthvað og þá þarfst að fylla upp í það með einhverju sem var mjög erfitt í COVID þannig að það var frekar mikið tómarúm sem myndaðist Og hjá þér Geiri, þú ert náttúrulega búin að vera í toppnum á tónlistinni á Íslandi það er örugglega komin 10 ár síðan þið fóruð af stað 10 ár, já 10 ár síðan að þetta byrjaði svona að rúlla fyrir alvöru sko. Algjörlega. Og hvernig, þú ert nú aðeins búin að kúpla út úr því og þú ert í námi eða ekki? Já, ég einhvern veginn bara fekk það flug í hausinn fyrir svona 2 árum að kýla á atvinnuflugnám. Já. Skráði mig í það bara síðasta sumar og byrjaði þá og er að ljúka því núna, bara klára tímasöfnun og svona. Ok. Bara, en mikið að gera í tónlistin líka og náttúrulega háskólagjöldana í flugskólanum sem það borgaði einhvern veginn. Já, hvað, er ekki nýjasta lagi sem þú varst að vinna, var ekki Stjörnundan með Herra Hnetsmjör? Jú, mikið rétt. Það er geggjalag, bæði. Já, takk fyrir það. Búið að vera að gera geðveikar hluti. Já. Er eitthvað meira á leiðinni eða? Það er bara, náttúrulega, þegar artistar geta ekki verið að gigga, þá bara vilja vera í stúdíónu, sko. Það er bara búið að vera mikið að gera, sko, síðan að COVID skall á, sko, þannig að það er bara mikið í pípunum sko. Já, ok. Bara mjög spennandi. En hvað er búið að vera, sko, við erum alltaf búin að sjá þarna heima með Helga tónleikana og eitthvað svona dót, sko, en ég er ekki búin að sjá mikið af, íslenskum artistum að fara inn á einhverja streymissíður eða svona gera eitthvað af sínu eigin frumkvæði þar. Hefur verið eitthvað það sem ég hef kannski bara mistað af eða? Ég held að það er alveg eitthvað verið að stríma einhverjum svona viðburðum, sko, ég held að það sé að fara í gang núna með þess að í haust eitthvað svona dæmi en ég held bara að svona viðhorfið hafi almennt verið bara nú fer þetta klárast, ég ætla bara að hólka mig niður, gera nýtt efni og vera bara tilbúinn í ráslínunni bara um leið og ég get fara að kikka aftur sko. Já, og svo er verslunum að helginan hólkast og það er allt blósið af aftur. Já, einmitt, þú veist, það er náttúrulega alveg skellur sko. Já. Þannig ég held að núna séu kannski hugmyndir að koma upp bara þetta er kannski að fara að vera í smá tíma, þú veist, aðeins lengur en við byggumst við, þannig að, þú veist, vinnum með það, skiljum við. Er eitthvað svona, nú spyr ég bara sem ekki veit, er eitthvað leið fyrir bara hinn almenna tónlistarunnanda á Íslandi til þess að styðja við íslenskt tónlistarfólki gegnum COVID? Þú veist, eru til betri staðir til að hlusta á tónlistina heldur en Spotify þar sem að greiðslan per streymi er ekki há? Nei, þú veist, í rauninni er samt Spotify það besta sem við höfum sko. Þú veist, og ástandið í dag er orðið miklu betur en það var svona frá 2010 til 2015 þar sem þetta adjustment frá sko CD tímabilinu yfir í streymis internet tímabilið það er bara svona smá kaos og þú veist, það er bara peningur sem hverfur á þessu tímabili sem, þú veist, það hefði átt að vera greiddur en það bara, þú veist, var engin leið einhvern veginn, það var bara verið að finna út úr svona mörgum hlutum, sko. Þú veist, við kynntum þess alveg mjög vel, þú veist, við vorum að gera plötur 2012 fyrir skilur stærstu listamenn á Íslandi, en þú veist, plötur voru hættar að seljast, en það var samt engin streymisveita komin til þess að streyma tónlistinni og þú veist, aðgengið var lélegt og þú veist, YouTube var bara eitthvað svona aðalstaðurinn til að hlusta á tónlist. Já, það voru allir bara mjög skrítið, sko, þú veist. Bara eitthvað, ég ætla að fara á YouTube til að hlusta á tónlist sem ég langar að hlusta á. Það var þá sem að Vivo var að byrja þarna og var allt gefið út þarna á Vivo. Ég man eftir akkurat þessu tímabili. Akkurat. Já,
mjög áhugavert allan svona hvernig þetta hefur breyst, en það allan hefur riðlast mjög mikið, en ég ætla ekki að fá þessum gest hérna sama ár og Fire Saga kemur út og ekki tala Eurovision. En mér langar bara hvernig, þú veist, núna hefur þú farið í gegnum þetta Eurovision-ævintýri og allt það og þú veist, heldur að Daði hefði unnið, þú veist, hvernig gerðist mikið í kringu Eurovision sem svona Eurovision veteran, hvernig var þetta? Sko, í rauninni mitt viðhorf á Eurovision og verður alltaf bara, það getur allt gerst, þú veist, þeir sem kalla sig Eurovision spekulant og, þú veist, segja að þeir geti spáð fyrir einhver úrslit, þú veist, það getur svo margt gerst, bæði á sviðinu og utan sviðsins sem hefur áhrif á úrslitin að, þú veist, það ekkert hægt að segja til hana, en ég held samt að Daði hefði 100% á topp 5, sko. Alveg bara klárt mál, sko. Þetta svo mikið skellur, sko. Þetta í alvörunni svo mikið skellur, sko. Þú veist, þetta ár, allt einhvern veginn með okkur, sko. En ég samt, sko, nú hlýtur að prísa þið svolítið sælan að hafa farið og keppt fyrir Íslandsföndu Eurovision áður en að Jaja Ding Dong var þeng. Þú veist, verður það ekki bara algjör pláa fyrir alla nefndir frá Íslandi hérna næstu? Já, nákvæmlega. Þú veist, ég hugsaði alveg þegar ég horfði á myndina bara hvernig verður fjallað Ísland, skilur, næstur við tökum þátt. Þú veist, munum þetta hafa áhrif á atkvæðin eða, þú veist, munum við bara vinna næsta ári sama hvaða drulla verður sendt út, skilur. Það verður þessu geggjað, sko. Eitthvað sem bannar Will Ferrell að taka þátt fyrir okkar hönd? Nei, ég veit það ekki, kannski einhver íslenskur ríkisborgararéttur sem þarf að vera með, ég veit það ekki. Það verður bara hægt að græja það, sko. En þú veist, ég gæti alveg séð fyrir mig bara að heimsbyggðin myndi bara ákveða trolla bara og bara kjósa Ísland sama hvort þeir hefðu heyrt lagið eða ekki, sko. Já, það væri að þessu geggjað, fá Eurovision líka. En það er greinlegt að fjall náttúrulega slatti niður hjá okkur báðum einna í sumar og allt það, en þá er það tölvuleikirnir. Þið eruð í treyjunum frá trúðalestinni og það er hópur sem þið eruð að spila og keppa með Counter-Strike og er svona mjög virkur hópur af fólki sem er að spila saman. Hvernig er það búið að vera og hafa tölvuleikinni náð svona að fylla þessi skarðið sem að hitt skild eftir þessi? Já, ég held að það og ég held að séum allir sammála það, sko, að það bjargaði alveg svolítið þessu COVID-dæmi að hafa, þú veist, að hafa Counter-Strike. Þetta mjög dramatist að segja þetta. Já, þú veist, það bara, ég kinka bara kolli hérna graf alveg. Já, þú veist það, við höfðum Counter-Strike sem, þú veist, ekkert kannski allir aðrir höfðu og höfðu ekki eitthvað áhugamál sem að, þú veist, sumir hafa bara golf eða, þú veist, whatever, skilur, en það var bara svolítið allt lokað. En við höfðum tölvun okkar heima hjá okkur og meira svo þegar við gáttum kannski ekki verið að spila náðum ekki 5 manna liðið eitthvað þá var hægt að horfa á þetta daginn út og inn á erlendu senuna og í innlendu senuna náttúrulega hjá ykkur og þú veist, Vodafone-deildin í gangi í þessu öllu saman þannig að þú veist, klárlega alltaf fyrir mitt leyti það var bara, það bjargaði geðel sem minni þetta sko, fyrir utan sko social partinn, félagslega partinn að vera á Discord-rásinni með einhverjum 10 trúðum það nefnilega málið sko, þú veist, ég held að það séu flestir vinhópar landinu með messenger-grúpur og við erum með stóra messenger-grúpu þar sem við erum að tala stanslaust allan daginn eiginlega bara Counter-Strike og hitt og þetta sem kemur upp skilur í lífinu bara en svo bætist við þetta bara tala saman þú veist, í gegnum tölvuna þessi félagslegi þáttur að vera saman inn á spjallrás þú veist, að tala saman í gegnum mikrofón og spila tölvuleik saman sem er ógeðslega kooperativ en samt í leiðinni, þú veist, bara að eyða tíma saman, þú veist, svona í rauninni bara eyðir maður tíma saman þegar maður er með, þú veist, skildur í lífinu, þú veist, vinnur og fjölskyldur og, þú veist, kúpla maður þarna út bara í nokkra tíma, skilur á kvöldin, þú veist. Fyrir utan ég fekk geggjaða útrás fyrir keppniskapinu mínu í Já, er það ekki? Sem að menn hafa alveg fengið aðeins að finna fyrir, sko. Já, ég heyrti að þú sést að skjóta liðsfélagina mikið eitthvað svoleiðis hlaupi ykkur mollum og eitthvað ég sem hef verið skotin á liðsfélaginu Já, við þrífumst náttúrulega á banderi og gerum mikið grín á hverjum öðrum og svo náttúrulega líka, þú veist, verið að keppast þú veist, hver er bestur og sína sig og spila vel og svona, þú veist, og við erum meira þess að þar að, þú veist, þegar það eru kannski 5 að spila og aðrir sem vilja spila en geta það ekki, þú veist, þá erum við að stríma fyrir þá, þannig að þeir eru að horfa á, þú veist, þetta er bara það mikill social faktor fyrir vinahópinn, þú veist, og svo erum við að taka þátt í Vodafone-deildinni og erum með 2 lið, vonandi bara 3 núna, þú veist,
og það skapaðist mikil stemning í kringum það þegar þú veist, við mættumst innbyrðis í fyrra sko, eða fyrra síðasta sísoni síðasta sísoni, já. Það var náttúrulega rosalega